Êsai, kdrêč 1, găp djuê soh, êlan 1. Klei Êsai anak êkei Amôt bi ƀuh djŏ kơ čar Yuđa leh anăn kơ ƀuôn Yêrusalem hlăm ênuk Usia, Jôtham, Ahas, leh anăn Hêsêkia, phung mtao Yuđa. Êlan 2. Ơ phung adiê, dôk hmư̆ bĕ, Ơ lăn ala, mđing bĕ knga, kyuadah Yêhôwa blŭ leh. Kâo čiêm leh anăn rông leh phung anak êkei, ƀiădah diñu bi kdơ̆ng hŏng kâo leh. 3. Êmô thâo kral pô ñu, aseh dliê thâo kral hip rơ̆k khua ñu, ƀiădah phung Israel amâo thâo ôh, phung ƀuôn sang kâo amâo mâo klei thâo săng ôh. 4. Ơ găp djuê soh jhat, sa phung ƀuôn sang ktrŏ hŏng klei wê, anak čô phung ƀai, phung anak dôk ngă klei čhŏ mrŏ, diñu lui wir leh Yêhôwa. Diñu bi êmut leh kơ Pô Doh Jăk Israel, diñu klah đuĕ leh. 5. Si ngă ăt diih čiăng arăng čăm diih kyua klei diih bi kdơ̆ng nanao ruă kluôm boh kŏ, leh anăn jih ai tiê jing êdu êmăn leh? 6. Mơ̆ng plă jơ̆ng truh ti boh kŏ amâo mâo sa anôk suaih ôh, mâo knŏng anôk brăm jŭ leh anăn ruih, leh anăn êka ƀlĕ êrah, arăng amâo tuôm djiêt ênah ôh. Kăn tuôm păn rei, kăn tuôm mia hŏng êa boh ôliwơ rei. 7. Čar diih jing ênguôl leh, ih ƀuôn prŏng diih arăng čuh hŏng pui. Phung tue plah mă čar diih ti anăp ală diih. Ñu jing ênguôl msĕ si phung tue bi rai ñu leh. 8. Leh anăn arăng lui anak mniê Siôn ăt dôk, msĕ si sa boh pưk hlăm war boh kriăk ƀâo, msĕ si sa boh pưk hlăm đang war arăng pla kmŭn, msĕ si sa boh ƀuôn prŏng wang leh. 9. Tơdah Yêhôwa kơ phung kahan amâo lui kơ drei sa phung ƀiă ăt dôk, drei jing leh msĕ si ƀuôn Sôdôm, msĕ si ƀuôn Gômôrơ. Klei iêu kơ klei kmhal sĭt. Êlan 10. Dôk hmư̆ bĕ klei Yêhôwa blŭ, Ơ phung khua kiă kriê ƀuôn Sôdôm, mđing knga kơ klei bhiăn Aê Diê drei, diih phung ƀuôn sang Gômôrơ. 11. Yêhôwa lač: Ya yuôm kơ kâo lu mnơ̆ng diih ngă yang? Kâo hrăp leh hŏng mnơ̆ng myơr čuh, biăp knô, leh anăn prăi hlô mnơ̆ng rông. Kâo amâo mơak ôh hŏng êrah êmô knô, êđai biăp amâodah bê knô. 12. Tơdah diih hriê bi êdah ti anăp kâo, hlei tuôm akâo brei diih hriê juă hĕ wăl kâo? 13. Đăm lŏ ba mnơ̆ng myơr amâo yuôm ôh. Kâo bi êmut kơ mnơ̆ng ƀâo mngưi, kơ klei huă mnăm ti mlan mrâo ƀlĕ, kơ hruê sabat, leh anăn kơ klei iêu bi kƀĭn. Kâo amâo dưi tŭ ôh klei wê leh anăn klei bi kƀĭn mpŭ. 14. Mngăt kâo bi êmut kơ jih hruê mlan mrâo, leh anăn kơ jih hruê knăm tui si bi kčah leh. Diñu bi ktrŏ kâo, kâo êmăn klam diñu. 15. Tơdah diih yơr kngan diih, kâo srăng mdăp ală kâo kơ diih. Wăt tơdah diih wah lač lu, kâo amâo srăng hmư̆ ôh. Kngan diih bŏ hŏng êrah. 16. Rao bĕ diih pô, bi doh bĕ diih pô, mă hĕ klei jhat hlăm klei diih ngă mơ̆ng ti anăp ală kâo. Mdei bĕ ngă klei jhat. 17. Brei diih hriăm ngă klei jăk, tui duah klei kpă, mgang brei mnuih arăng ktư̆ juă, ngă klei djŏ kơ anak êrĭt ama, blŭ mgang brei kơ mniê djiê ung. 18. Yêhôwa lač: Hriê bĕ, brei drei ksiêm mđrăm mbĭt. Wăt tơdah klei soh diih jing hrah huč, diñu srăng jing kô̆ msĕ si pliêr. Wăt tơdah diñu jing hrah jŭ, diñu srăng jing msĕ si mlâo biăp. 19. Tơdah diih čiăng leh anăn gưt asăp, diih srăng ƀơ̆ng boh jăk hĭn hlăm čar. 20. Ƀiădah tơdah diih hngah leh anăn bi kdơ̆ng, đao gưm srăng bi rai diih, kyuadah ƀăng êgei Yêhôwa blŭ leh. Klei phat kđi leh anăn klei bi tui ƀuôn Siôn. Êlan 21. Hƀơih, ƀuôn sĭt suôr jing hĕ leh knhông, mphŭn dô ñu bŏ hŏng klei kpă. Klei kpă dôk hlăm ñu, ƀiădah ară anei mâo phung bi mdjiê mnuih. 22. Prăk ih bi mlih jing djah, êa boh kriăk ƀâo ih bi lŭk leh hŏng êa. 23. Phung khua kiă kriê ih jing phung bi kdơ̆ng găp hŏng phung knĕ, grăp čô khăp kơ ngăn sun, leh anăn tui tiŏ klei mưn. Diñu amâo mgang phung anak êrĭt ôh, kăn diñu uêñ rei kơ klei kpă mniê djiê ung. 24. Kyuanăn Khua Yang, Yêhôwa kơ phung kahan, Pô Myang Israel lač: Ơ, kâo srăng bi truh klei kâo ngêñ kơ phung roh kâo, kâo srăng rŭ ênua kơ phung roh kâo. 25. Kâo srăng wir ngă kơ ih, kâo srăng bi lik hĕ jih djah ih, leh anăn mă jih ƀruih kmrak ih. 26. Kâo srăng lŏ mdơ̆ng phung khua phat kđi ih msĕ si hlăk êlâo, leh anăn phung khua bi kčĕ ih msĕ si hlăm mphŭn dơ̆ng. Leh klei anăn arăng srăng pia kơ ih ƀuôn klei kpă ênô, ƀuôn dôk sĭt suôr. 27. Arăng srăng bi tui ƀuôn Siôn hŏng klei kpă, leh anăn bi tui mơh phung kmhal kơ klei soh hlăm ñu hŏng klei kpă ênô. 28. Ƀiădah phung bi kdơ̆ng leh anăn phung soh srăng rai luč, leh anăn phung lui wir Yêhôwa srăng rai tuč. 29. Kyuadah ih srăng hêñ kyua kyâo têrêbin diih khăp, leh anăn diih srăng hrah ƀô̆ mta kyua war mnga diih ruah leh. 30. Kyuadah diih srăng jing msĕ si sa ƀĕ ana kyâo têrêbin hla dliu, msĕ si war mnga amâo mâo êa ôh. 31. Mnuih ktang srăng jing msĕ si djah brang arăng ngă mrai, leh anăn bruă ñu msĕ si mnga pui. Jih dua diñu pui srăng ƀơ̆ng mđrăm mbĭt, leh anăn amâo mâo pô bi ram diñu ôh. Kdrêč 2. Klei Yêhôwa kiă kriê tar anôk hŏng klei êđăp ênang. Mika kdrêč 4, êlan 1 truh kơ êlan 3. Êlan 1. Klei Êsai anak êkei Amôt ƀuh djŏ kơ čar Yuđa leh anăn ƀuôn Yêrusalem. 2. Hlăm ênuk knhal tuč, čư̆ sang Yêhôwa arăng srăng mđĭ brei jing čŏng čư̆ dlông hĭn, leh anăn bi mđĭ ñu ti dlông jih jang kbuôn, leh anăn jih jang găp djuê mnuih srăng kluh nao kơ ñu. 3. Lu phung ƀuôn sang srăng hriê leh anăn lač: Bơ bĕ, brei drei đĭ nao kơ čư̆ Yêhôwa, kơ sang Aê Diê phung Yakôp, čiăng kơ ñu bi hriăm êlan ñu kơ drei, leh anăn čiăng kơ drei dưi êbat hlăm êlan ñu. Kyuadah klei bhiăn srăng kbiă mơ̆ng ƀuôn Siôn, leh anăn klei Yêhôwa blŭ srăng kbiă mơ̆ng ƀuôn Yêrusalem. Êlan 4. Ñu srăng phat kđi phung găp djuê mnuih, leh anăn ñu srăng blŭ kđi kơ lu phung ƀuôn sang. Digơ̆ srăng tia đao gưm digơ̆ mjing kơ wăng kai, leh anăn kju digơ̆ mjing kơ mniă. Sa găp djuê mnuih amâo srăng lŏ suê̆ đao gưm ngă kơ găp djuê mkăn ôh, kăn digơ̆ srăng lŏ hriăm bi blah rei. Klei Yêhôwa phat kđi kơ phung mgao. Êlan 5. Ơ sang phung Yakôp, hriê bĕ, brei drei êbat hlăm klei mngač Yêhôwa. 6. Kyuadah ih hngah leh phung ƀuôn sang ih, sang phung Yakôp, kyuadah diih bŏ hŏng phung mdian mơ̆ng čar Ngŏ, leh anăn ngă msĕ si phung mjâo phung Philistin, leh anăn diñu djă kngan hŏng phung tue amâo đăo ôh. 7. Čar diñu bŏ hŏng prăk leh anăn mah, amâo mâo knhal ôh kơ klei mdrŏng diñu. Čar diñu bŏ hŏng aseh leh anăn êdeh aseh. 8. Čar diñu bŏ hŏng rup yang, diñu buôn kkuh kơ bruă kngan diñu pô ngă, mnơ̆ng kđiêng diñu pô mkra. 9. Phung điêt arăng srăng bi luč, phung prŏng arăng srăng mdlưh, đăm pap brei kơ diñu ôh. 10. Mŭt bĕ hlăm boh tâo, leh anăn đuĕ dăp bĕ hlăm ƀruih lăn mơ̆ng anăp Yêhôwa bi huĭ, leh anăn mơ̆ng klei ktlă klei guh kơang ñu. 11. Ƀô̆ mta mnuih krưh arăng srăng mdlưh, leh anăn arăng srăng bi luă gŭ phung mgao. Knŏng hjăn Yêhôwa srăng mâo klei bi mđĭ hlăm hruê anăn. 12. Kyuadah Yêhôwa kơ phung kahan bi kčah leh sa hruê, ñu srăng ngă kơ jih phung mgao, kơ phung krưh, leh anăn kơ jih phung bi mđĭ diñu pô. 13. Ngă kơ jih jang kyâo sidar mgao čar Liƀan, leh anăn kơ jih jang kyâo têrêbin ti čar Basan, 14. Kơ jih jang čư̆ leh anăn kbuôn dlông. 15. Kơ jih jang sang tum dlông, kơ jih jang mnư̆ mgang. 16. Kơ jih jang kŭmpăn Tarsis leh anăn kơ jih jang mnơ̆ng bi mơak kơ ală. 17. Ñu srăng bi luă gŭ phung krưh, leh anăn srăng mtrŭn phung mgao. Knŏng hjăn Yêhôwa srăng mâo klei bi mđĭ hlăm hruê anăn. 18. Rup yang srăng êgao tuč. 19. Phung mnuih srăng mŭt hlăm ƀăng čư̆ boh tâo, leh anăn hlăm ƀăng ƀruih lăn mơ̆ng ti anăp klei Yêhôwa bi huĭ, leh anăn klei ktlă klei guh kơang ñu, tơdah ñu kgŭ čiăng bi huĭ lăn ala. 20. Hlăm hruê anăn phung mnuih srăng hwiê hĕ kơ kkuih leh anăn kơ knhuăr, rup yang prăk leh anăn rup yang mah diñu, diñu ngă leh pioh kkuh mpŭ. 21. Diñu srăng mŭt hlăm ƀăng kđang boh tâo, leh anăn hlăm anôk ƀlŭng hlăm boh tâo, mơ̆ng ti anăp klei Yêhôwa bi huĭ, leh anăn mơ̆ng klei ktlă klei guh kơang ñu, tơdah ñu kgŭ čiăng bi huĭ lăn ala. 22. Đăm lŏ knang kơ mnuih thâo bi êwa, kyuadah ya klei ñu yuôm? Kdrêč 3. Klei Yêhôwa phat kđi kơ čar Yuđa leh anăn ƀuôn Yêrusalem. Êlan 1. Kyuadah nĕ anei, Khua Yang Yêhôwa kơ phung kahan srăng mă mđuĕ hĕ mơ̆ng ƀuôn Yêrusalem leh anăn čar Yuđa jih mnơ̆ng arăng knang, jih mnơ̆ng ƀơ̆ng huă leh anăn jih êa. 2. Pô jhŏng ktang leh anăn kahan, khua phat kđi leh anăn khua pô hưn êlâo, pô mdian leh anăn khua mduôn. 3. Khua kơ 50 čô kahan leh anăn khua prŏng, khua kčĕ, pô thâo mbruă leh anăn mjâo. 4. Kâo srăng brei phung hlăk ai jing khua kiă kriê diñu, leh anăn phung hđeh srăng kiă kriê diñu. 5. Phung ƀuôn sang srăng ktư̆ juă hdơ̆ng diñu, grăp čô ngă kơ găp ñu, leh anăn grăp čô ngă kơ pô riêng gah ñu. Hđeh srăng dlao wač kơ pô mduôn, leh anăn mnuih hơăi mang srăng ngă kơ pô arăng mpŭ. 6. Tơdah sa čô mnuih srăng djă kơ̆ng ayŏng adei ñu hlăm sang ama ñu, lač, Ih mâo čhiăm ao, brei ih jing khua hmei, brei ih kiă kriê anôk rai leh anei. 7. Hlăm hruê anăn ñu srăng lŏ wĭt lač, Kâo amâo srăng jing pô bi hlao ôh. Hlăm sang kâo amâo mâo mnơ̆ng ƀơ̆ng huă, kăn mâo čhiăm ao rei. Đăm brei kâo jing khua kơ phung ƀuôn sang ôh. 8. Kyuadah ƀuôn Yêrusalem tĭng ring leh, leh anăn čar Yuđa êbuh leh, kyuadah klei diñu blŭ leh anăn ngă bi kdơ̆ng hŏng Yêhôwa, amâo uêñ ôh kơ klei guh kơang gơ̆ dôk mbĭt. 9. Klei ƀô̆ mta diñu bi êdah hưn bi kdơ̆ng hŏng diñu. Diñu yăl dliê klei soh diñu msĕ si ƀuôn Sôdôm amâo mdăp ôh. Knap mñai yơh kơ mngăt diñu, kyuadah diñu bi truh klei jhat leh kơ diñu pô. 10. Lač bĕ kơ phung kpă, jăk mơak yơh kơ digơ̆, kyuadah digơ̆ srăng ƀơ̆ng boh mơ̆ng bruă digơ̆. 11. Knap mñai yơh kơ pô ƀai, srăng jing jhat kơ ñu, kyuadah arăng srăng ngă kơ ñu ya klei kngan ñu ngă leh. 12. Bi phung ƀuôn sang kâo, phung hđeh ktư̆ juă diñu, leh anăn phung mniê kiă kriê diñu. Ơ phung ƀuôn sang kâo, phung atăt gai diih bi wơr dliê diih, leh anăn bi čhuai êlan diih. 13. Yêhôwa kgŭ dơ̆ng čiăng bi tăng, ñu dôk dơ̆ng čiăng phat kđi phung ƀuôn sang ñu. 14. Yêhôwa srăng phat kđi phung khua mduôn leh anăn phung khua phung ƀuôn sang ñu. Diih yơh ƀơ̆ng hĕ leh war boh kriăk ƀâo, ngăn dŏ tlĕ mơ̆ng phung ƀun ƀin dôk hlăm sang diih. 15. Ya klei diih juă hĕ phung ƀuôn sang kâo, leh anăn juă mñir hĕ ƀô̆ mta phung ƀun ƀin? Khua Yang Yêhôwa kơ phung kahan lač. Klei phat kđi kơ phung anak mniê ƀuôn Siôn. Êlan 16. Yêhôwa lač: Kyuadah phung anak mniê ƀuôn Siôn jing krưh, êbat ksuă kkuê, leh anăn ală dlăng hŏng klei tluh. Diñu êbat knhuang đơ đŭt, leh anăn bi ênai kông jơ̆ng diñu. 17. Kyuanăn Khua Yang srăng bi kla čŏng kŏ phung mniê ƀuôn Siôn. Yêhôwa srăng brei ruih keh kơ boh kŏ diñu. 18. Hlăm hruê anăn Khua Yang srăng mă hĕ kdrăp kông jơ̆ng diñu êjai ƀŭk leh anăn kông ti kkuê. 19. Buê ti knga, kông ti kngan, leh anăn čhiăm ti kkuê. 20. Đuôn mtao điêt, klei săng đai ti jơ̆ng, hdrăng kơiêng, giêt êa ƀâo mngưi, leh anăn drao yang jhat. 21. Krah kđăm, leh anăn kông ti êdŭng. 22. Čhiăm ao pioh huă mnăm, leh anăn ao jhung, ao kpal, leh anăn kdô kdŭng. 23. Mnal čhiăm, ao kbuă, čhiăm păn kŏ, leh anăn čhiăm guôm ƀô̆ mta. 24. Mnâo ƀâo brŭ srăng hrô kơ mnơ̆ng ƀâo mngưi, sa aruăt klei kuĭ hrô kơ kdrăng kơiêng, kŏ kla hrô kơ ƀŭk kprêñ, kdô klŭng hrô kơ ao kpal, klei hêñ hrô kơ klei siam. 25. Phung êkei ih srăng êbuh hŏng đao gưm, phung jhŏng ktang ih srăng djiê hlăm klei bi blah. 26. Phung dôk ti ƀăng jang ƀuôn srăng čŏk hia leh anăn ŭ kyăm, arăng srăng plah mă leh anăn bi rai ƀuôn anăn. Kdrêč 4, êlan 1. Hlăm hruê anăn kjuh čô mniê srăng djă kơ̆ng sa čô êkei, lač: Hmei srăng ƀơ̆ng mnơ̆ng ƀơ̆ng huă hmei pô, leh anăn hơô čhiăm ao hmei pô. Knŏng brei arăng pia hmei hŏng anăn ih, brei ih mă hĕ klei hêñ hmei. Klei guh kơang ƀuôn Yêrusalem hruê êdei. Êlan 2. Hlăm hruê anăn kƀiêng Yêhôwa srăng jing siam leh anăn guh kơang. Phung Israel tlaih leh srăng hơ̆k mơak leh anăn mđĭ ai kyua boh hlăm čar. 3. Leh anăn arăng srăng pia phung ăt dôk hlăm ƀuôn Siôn leh anăn phung ăt dôk hlăm ƀuôn Yêrusalem phung doh jăk, grăp čô hlei pô arăng čih pioh leh kơ klei hdĭp hlăm ƀuôn Yêrusalem. 4. Khua Yang srăng rao hĕ klei čhŏ mrŏ phung anak mniê ƀuôn Siôn, leh anăn bi doh hĕ êrah mơ̆ng ti krah ƀuôn Yêrusalem hŏng mngăt myang klei phat kđi leh anăn mngăt myang klei čuh. 5. Ti dlông anôk čư̆ Siôn dôk leh anăn ti dlông phung ƀuôn sang bi kƀĭn, Yêhôwa srăng hrih knam êjai hruê, leh anăn asăp pui leh anăn klei mngač êlah pui trơ̆ng êjai mlam, kyuadah srăng mâo mnơ̆ng guôm ti dlông jih jang mnơ̆ng guh kơang. 6. Mnơ̆ng guôm anăn srăng brei êyui mgang kơ mđiă êjai hruê, leh anăn jing anôk đuĕ dăp, leh anăn anôk hơĭt kơ angĭn êbŭ leh anăn kơ hjan. Kdrêč 5. Klei bi hriêng kơ war boh kriăk ƀâo. Êlan 1. Brei kâo mmuñ kơ pô kâo khăp sa klei mmuñ djŏ kơ đang boh kriăk ƀâo ñu. Pô kâo khăp mâo sa boh đang boh kriăk ƀâo ti kbuôn jing snăk. 2. Ñu klei lăn mă hĕ boh tâo, leh anăn pla ana boh kriăk ƀâo jăk hĭn. Ñu mdơ̆ng sa boh sang tum ti krah gơ̆, leh anăn klei ƀăng djiêt boh. Ñu čang hmăng kơ gơ̆ srăng mâo boh jăk, ƀiădah ñu mâo knŏng boh jhat. 3. Snăn ară anei, Ơ phung dôk hlăm ƀuôn Yêrusalem, leh anăn phung êkei čar Yuđa, phat kđi bĕ kâo hŏng đang boh kriăk ƀâo kâo. 4. Ya klei yuôm ăt dôk hlăm đang boh kriăk ƀâo kâo? Kâo ka ngă brei kơ ñu ôh. Êjai kâo čang hmăng kơ ñu srăng mâo boh jăk, si ñu mâo hĕ boh jhat lĕ? 5. Snăn ară anei kâo srăng hưn kơ diih klei kâo srăng ngă kơ đang boh kriăk ƀâo kâo. Kâo srăng buč hĕ mnư̆ ñu, leh anăn hlô mnơ̆ng srăng ƀơ̆ng hĕ ñu jih. Kâo srăng bi klưh hĕ mnư̆ ñu, leh anăn arăng srăng juă hĕ ñu. 6. Kâo srăng brei ñu rai, arăng amâo srăng lŏ mkra adhan ñu, amâo lŏ mbŭ phŭn ñu ôh. Êruê hruê leh anăn êruê ana srăng čăt tinăn, leh anăn kâo srăng mtă kơ knam amâo lŏ brei êa hjan kơ ñu ôh. 7. Đang boh kriăk ƀâo Yêhôwa kơ phung kahan jing sang Israel, leh anăn phung êkei Yuđa jing mnơ̆ng jăk ñu pla. Ñu čang hmăng mâo klei kpă, ƀiădah nĕ anei, arăng tuh êrah leh, leh anăn ñu čang hmăng kơ klei kpă ênô, ƀiădah nĕ anei, mâo klei ur krao. Klei knap mñai hưn leh kơ phung ƀai. Êlan 8. Knap mñai yơh kơ phung mdrŏng sang giăm hŏng sang mkăn, leh anăn ngă hma giăm hŏng sa boh hma mkăn, tơl amâo lŏ mâo anôk ôh, leh anăn arăng brei diih dôk hjăn ti krah čar. 9. Yêhôwa kơ phung kahan kat asei leh kơ knga kâo. Sĭt nik lu boh sang srăng jing ênguôl, sang prŏng leh anăn siam amâo lŏ mâo mnuih dôk ôh. 10. 10 hektar đang boh kriăk ƀâo srăng mâo sa ƀat, leh anăn sa ômer mjeh srăng mâo knŏng sa êpha. 11. Knap mñai yơh kơ phung mdih ưm čiăng tui duah kpiê dôk mnăm tơl mlam, tơl êa boh kriăk ƀâo čuih diñu. 12. Diñu mâo đĭng buôt, leh anăn brô̆ gông, leh anăn đĭng kliă, leh anăn êa boh kriăk ƀâo hlăm klei diñu huă mnăm, ƀiădah diñu amâo uêñ kơ bruă Yêhôwa ôh, kăn ƀuh rei bruă kngan gơ̆ ngă. 13. Kyua kƀah klei thâo mĭn, phung ƀuôn sang kâo srăng nao jing mnă. Phung arăng mpŭ hlăm diñu djiê êwiêt, leh anăn phung lu diñu khuôt đŏk hŏng klei mhao. 14. Kyuadah ƀuôn phung djiê kăp ƀơ̆ng diñu, leh anăn ha bi prŏng leh ƀăng êgei ñu êgao hnơ̆ng. Phung khua leh anăn phung ƀuôn sang ƀuôn Siôn trŭn nao tinăn. Jih jang phung lu wăt phung mgao lĕ hlăm anăn. 15. Phung ƀuôn sang điêt wăt prŏng srăng êdu ai, ală phung mgao arăng bi luă gŭ. 16. Ƀiădah Yêhôwa kơ phung kahan mâo klei mđĭ hlăm klei kpă, leh anăn Aê Diê doh jăk srăng bi êdah ñu pô doh jăk hlăm klei kpă ênô. 17. Hlăk anăn êđai biăp srăng ƀơ̆ng rơ̆k msĕ si ti kdrăn rơ̆k diñu pô, leh anăn phung tue srăng ƀơ̆ng ti krah anôk rai phung mdrŏng. 18. Knap mñai yơh kơ phung ktŭng klei wê hŏng klei kuĭ klei luar, leh anăn ktŭng klei soh hŏng klei bră đoh êdeh aseh. 19. Phung lač: Brei Yêhôwa ruăt ngă, brei ñu bi jêč bruă ñu, čiăng kơ drei dưi ƀuh. Brei klei Pô Doh Jăk Israel čiăng srăng truh, čiăng kơ drei dưi thâo klei anăn. 20. Knap mñai yơh kơ phung pia klei jhat jing jăk, leh anăn klei jăk jing jhat, phung yap klei mmăt hrô kơ klei mngač, leh anăn klei mngač hrô kơ klei mmăt, phung brei klei phĭ hrô kơ klei mmih, leh anăn klei mmih hrô kơ klei phĭ. 21. Knap mñai yơh kơ phung yap mă diñu pô jing phung thâo mĭn, leh anăn yap mă diñu pô thâo săng. 22. Knap mñai yơh kơ phung kreh mnăm êa boh kriăk ƀâo, leh anăn phung kreh mnăm kpiê. 23. Phung yap kpă pô ƀai kyua ngăn sun, leh anăn hngah ngă klei djŏ kơ phung kpă. 24. Kyuanăn msĕ si êlah pui ƀơ̆ng adrăng, leh anăn msĕ si êlah pui čuh rơ̆k krô, msĕ snăn mơh agha diñu srăng jing msĕ si mnơ̆ng brŭ rai, leh anăn mnga diñu srăng đung msĕ si ƀruih lăn. Kyuadah diñu hngah leh klei bhiăn Yêhôwa kơ phung kahan, leh anăn bi êmut klei Pô Doh Jăk Israel blŭ. 25. Kyuanăn klei Yêhôwa ngêñ trơ̆ng hŏng phung ƀuôn sang ñu, ñu yơr leh kngan bi kdơ̆ng hŏng diñu leh anăn čăm diñu. Čư̆ ktư̆ mgei, leh anăn asei mlei djiê diñu jing msĕ si djah ti krah êlan. Wăt jih klei anăn dưn, ăt klei ñu ngêñ ka weh ôh, ƀiădah kngan ñu ăt dôk yơr ngă đao. 26. Ñu srăng mđĭ čhiăm gru kơ phung găp djuê dôk kbưi, leh anăn ñu hôč iêu digơ̆ mơ̆ng knhal lăn ala. Leh anăn nĕ anei, digơ̆ hriê hŏng klei ruăt pral snăk. 27. Amâo mâo sa čô diñu srăng êmăn, kăn mâo sa čô têč hnêč rei, amâo mâo pô srăng đih pĭt ôh. Hdrăng kơiêng diñu amâo srăng tlaih ôh, klei hdruôm jơ̆ng diñu kăn tloh rei. 28. Ƀrăm diñu knur, leh anăn jih jang hna diñu ƀêč leh. Kčuôp jơ̆ng aseh diñu jing msĕ si boh tâo, leh anăn pông êdeh diñu jing msĕ si angĭn đrŭng. 29. Klei diñu ur driâo jing msĕ si êmông gu ana gruh. Diñu ur msĕ si êđai êmông gu, diñu gruh leh anăn mă hlô diñu. Diñu djă ba mnơ̆ng diñu mă leh, amâo mâo pô dưi bi mtlaih ôh. 30. Hlăm hruê anăn diñu srăng gruh kyua digơ̆, msĕ si ênai êa ksĭ. Tơdah arăng dlăng kơ lăn čar, nĕ anei, klei mmăt leh anăn klei rŭng răng, leh anăn knam guôm hĕ klei mngač ñu. Kdrêč 6. Klei Êsai bi ƀuh tơdah Aê Diê iêu ñu. Êlan 1. Thŭn mtao Usia djiê, kâo ƀuh Khua Yang dôk gŭ ti sa boh jhưng mtao, mđĭ dlông snăk leh anăn arăng mpŭ, leh anăn kdrŭn ao jhung ñu bi bŏ sang yang Yuđa. 2. Phung sêraphim dôk ti dlông ñu, grăp čô digơ̆ mâo năm pŏk siap, dua pŏk guôm ƀô̆, dua pŏk guôm jơ̆ng, leh anăn dua pŏk pioh phiơr. 3. Digơ̆ ur hdơ̆ng digơ̆ lač: Doh jăk, doh jăk, doh jăk yơh Yêhôwa kơ phung kahan. Jih lăn ala bŏ hŏng klei guh kơang ñu. 4. Tur ƀăng bhă ktư̆ mgei kyua asăp phung ur, leh anăn sang yang bŏ hŏng asăp pui. 5. Kâo lač: Knap mñai yơh kơ kâo, kâo luč leh, kyuadah kâo jing mnuih mâo êlah čhŏ mrŏ. Kâo dôk hdĭp ti krah sa phung ƀuôn sang mâo êlah čhŏ mrŏ, kyuadah ală kâo ƀuh leh Mtao, Yêhôwa kơ phung kahan. 6. Hlăk anăn sa čô hlăm phung sêraphim phiơr hriê kơ kâo, djă hdăng ngur ñu mă mơ̆ng knưl hŏng knaih điêt. 7. Ñu bi sô̆ ƀăng êgei kâo hŏng dŏ anăn leh anăn lač: Dŏ anei sô̆ leh kƀông ih, arăng mă hĕ leh klei wê ih, leh anăn klei soh ih pap brei leh. 8. Leh anăn kâo hmư̆ asăp Khua Yang lač: Hlei pô kâo srăng tiŏ nao? Hlei pô srăng nao brei kơ drei? Hlăk anăn kâo lač: Tinei kâo, tiŏ nao kâo bĕ. 9. Ñu lač: Nao bĕ, lač kơ phung ƀuôn sang anei: Hmư̆ bĕ diih, ƀiădah amâo thâo săng ôh. Dlăng bĕ diih, ƀiădah amâo thâo ƀuh ôh. 10. Brei ih bi khăng hĕ ai tiê phung ƀuôn sang anei, bi ktrŏ hĕ ƀăng knga diñu, leh anăn bi pĭt hĕ ală diñu. Huĭdah diñu ƀuh hŏng ală diñu, hmư̆ hŏng knga diñu, leh anăn ai tiê diñu thâo săng, leh anăn diñu lŏ wĭt, leh anăn arăng bi hlao. 11. Hlăk anăn kâo lač: Ơ Khua Yang, dŭm boh sui? Ñu lŏ wĭt lač: Tơl lu ƀuôn prŏng rai leh, amâo mâo mnuih dôk ôh, leh anăn amâo mâo sa čô dôk hlăm sang ôh, leh anăn jih lăn čar jing ênguôl. 12. Leh anăn Yêhôwa suôt kbưi phung mnuih, leh anăn anôk ênguôl srăng jing lu ti krah lăn čar. 13. Wăt tơdah ăt dôk tinăn sa kdrêč hlăm 10 diñu, arăng srăng lŏ bi rai ñu, ƀiădah msĕ si ana kyâo têrêbin leh anăn ana kyâo sen ăt dôk knŏng kpơ̆ng tơdah leh arăng druôm ana digơ̆. Găp djuê doh jăk jing kpơ̆ng ñu. Kdrêč 7. Klei Êsai hưn tal êlâo kơ mtao Ahas. Êlan 1. Hlăm ênuk Ahas anak êkei Jôtham, čô Usia mtao čar Yuđa, mâo Rêsin mtao čar Siri mbĭt hŏng Pêka anak êkei Rêmalia mtao čar Israel đĭ nao kơ ƀuôn Yêrusalem čiăng bi blah, ƀiădah diñu amâo dưi hŏng ƀuôn anăn ôh. 2. Tơdah arăng hriê hưn kơ sang Y-Đawit lač, Phung Siri bi mguôp leh hŏng phung Êphraim, ai tiê ñu wăt ai tiê phung ƀuôn sang ñu ktư̆ yơ̆ng msĕ si kyâo hlăm kmrơ̆ng mgei hŏng angĭn. 3. Yêhôwa lač kơ Êsai, Brei ih nao bi tuôm hŏng Ahas, ih leh anăn Sêar-Jasup anak êkei ih, ti knhal mnuôr ti kŏ êa kdơ̆ng ti êlan hma phung bi doh čhiăm. 4. Leh anăn lač kơ ñu, Răng bĕ, dôk êđăp ênang bĕ, đăm huĭ ôh, đăm brei ih êdu ai tiê ôh kyua dua kpơ̆ng ƀlĕ asăp pui anăn, kyua klei ngêñ ktang Rêsin leh anăn čar Siri, leh anăn anak êkei Rêmalia. 5. Kyuadah phung Siri mbĭt hŏng phung Êphraim leh anăn anak êkei Rêmalia mĭn čiăng ngă jhat kơ ih, lač, 6. Brei drei đĭ nao ngă kơ čar Yuđa, bi huĭ ñu, leh anăn mă bha čar anăn kơ drei pô, leh anăn mjing anak êkei Tabel mtao ti krah ñu. 7. Snei Khua Yang Yêhôwa lač: Klei anăn amâo srăng jing, leh anăn amâo srăng truh ôh. 8. Kyuadah boh kŏ kơ čar Siri jing ƀuôn Đamas, leh anăn boh kŏ ƀuôn Đamas jing Rêsin. Hlăm 65 thŭn phung Êphraim srăng rai tơl diñu amâo srăng lŏ jing sa phung ƀuôn sang ôh. 9. Boh kŏ kơ čar Êphraim jing ƀuôn Samari, leh anăn boh kŏ kơ Samari jing anak êkei Rêmalia. Tơdah ih amâo đăo ôh, sĭt nik ih amâo srăng jing kjăp ôh. Klei êsai hưn kơ klei Êmanuel. Êlan 10. Yêhôwa lŏ blŭ kơ Ahas lač: 11. Akâo bĕ sa klei bi knăl mơ̆ng Yêhôwa Aê Diê ih. Akâo klei êlam msĕ si ƀuôn phung djiê, amâodah dlông msĕ si adiê. 12. Ƀiădah Ahas lač: Kâo amâo srăng akâo ôh, kăn kâo srăng lông dlăng Yêhôwa rei. 13. Yêhôwa lač: Snăn Ơ sang Y-Đawit, hmư̆ bĕ, jing sa klei điêt đei mơ̆ kơ diih tơdah diih bi êmăn phung mnuih tơl diih lŏ bi êmăn Aê Diê kâo msĕ mơh? 14. Kyuanăn Khua Yang pô srăng brei sa klei bi knăl kơ diih: nĕ anei, sa čô mniê êra hrông srăng ba tian leh anăn kkiêng kơ sa čô anak êkei. Ñu srăng bi anăn gơ̆ Êmanuel. 15. Gơ̆ srăng ƀơ̆ng klŏ êa ksâo êmô leh anăn êa hnuê, tơdah gơ̆ thâo hngah klei jhat leh anăn ruah klei jăk. 16. Kyuadah êlâo kơ anak anăn thâo hngah klei jhat leh anăn ruah klei jăk, lăn čar dua čô mtao ih huĭ anăn srăng jing ênguôl. 17. Yêhôwa srăng brei truh kơ ih, kơ phung ƀuôn sang ih, leh anăn kơ sang ama ih sa ênuk ka tuôm truh ôh dơ̆ng mơ̆ng hruê phung Êphraim bi ktlah hŏng phung Yuđa, si tô hmô mtao čar Asiri. 18. Hlăm hruê anăn Yêhôwa srăng hôč iêu ruê dôk ti kŏ êa krông čar Êjip, leh anăn hnuê mơ̆ng čar Asiri. 19. Jih jang diñu srăng hriê leh anăn dôk hlăm troh, hlăm ƀăng kđang boh tâo, ti jih jang pum êruê, leh anăn ti jih jang kdrăn rơ̆k. 20. Hlăm hruê anăn Khua Yang srăng kuêh hŏng dhŏng kuêh ñu mưn tĭng nah dih êa krông, si tô hmô hŏng mtao čar Asiri, boh kŏ leh anăn mlâo jơ̆ng diih, ñu srăng kuêh wăt mlâo kang diih mơh. 21. Hlăm hruê anăn arăng srăng rông sa drei êmô ana leh anăn dua drei biăp ana. 22. Leh anăn kyua digơ̆ srăng brei lu snăk êa ksâo, ñu srăng ƀơ̆ng klŏ êa ksâo, kyuadah jih jang phung ăt dôk hlăm čar srăng ƀơ̆ng klŏ êa ksâo leh anăn êa hnuê. 23. Hlăm hruê anăn ti grăp bĭt anôk mâo 1000 ana boh kriăk ƀâo, ênoh kăm 1000 sêkel prăk arăng čăt bŏ hŏng êruê hruĕ leh anăn êruê ana. 24. Arăng srăng hriê tinăn hŏng ƀrăm leh anăn hna, kyuadah jih čar mâo knŏng êruê hruĕ leh anăn êruê ana. 25. Leh anăn jih jang kbuôn arăng klei hŏng kdroh mphŭn dô, arăng amâo srăng nao tinăn ôh, huĭ kơ êruê hruĕ leh anăn êruê ana. Ƀiădah arăng srăng pioh phưi êmô tinăn leh anăn brei biăp juă anôk anăn. Kdrêč 8. Anăn anak êkei khua pô hưn êlâo. Êlan 1. Yêhôwa lač kơ kâo, Mă bĕ sa pŏk mdhă prŏng leh anăn čih tinăn klei čih mnuih dưi thâo săng: Maher-Salal-Has-Bas. Si tô hmô ruăt plah mă, djăl mă bha. 2. Leh anăn kâo mă phung hưn sĭt suôr, khua ngă yang Uri leh anăn Sakari anak êkei Yêbêrêkia, čiăng jing phung hưn bi sĭt. 3. Leh anăn kâo nao dôk hŏng khua pô hưn êlâo mniê, gơ̆ ba tian leh anăn kkiêng kơ sa čô anak êkei. Yêhôwa lač kơ kâo, Bi anăn ñu Maher-Salal-Has-Bas. 4. Kyuadah êlâo kơ hđeh anăn thâo lač, Ama kâo, amâodah amĭ kâo, arăng srăng mă ba kơ mtao Asiri klei mdrŏng ƀuôn Đamas leh anăn dŏ sua mă mơ̆ng ƀuôn Samari. 5. Yêhôwa lŏ lač kơ kâo, 6. Kyuadah phung ƀuôn sang anei hngah kơ êa Silôê doh êđăp ênang, leh anăn hơ̆k mơak kyua Rêsin leh anăn anak êkei Rêmalia. 7. Kyuanăn ară anei Khua Yang bi mđĭ êa lip mơ̆ng êa krông ktang leh anăn lu bi kdơ̆ng hŏng diñu. Si tô hmô mtao čar Asiri mbĭt hŏng jih klei guh kơang ñu, êa krông anăn srăng đĭ ling tar ƀar mơ̆ng tur ñu leh anăn dlai jih jang hang ñu. 8. Ñu srăng hlŏng đoh mŭt hlăm čar Yuđa. Ñu srăng dlai hang leh anăn lip truh ti kkuê, leh anăn srăng bi bŏ jih lăn čar ih, Ơ Êmanuel. 9. Ơ phung ƀuôn sang, brei diih ênguôt leh anăn êdu ai. Ơ jih jang čar kbưi, mđing bĕ knga. Hyuă bĕ kdrăng iêng leh anăn mâo klei ênguôt. Hyuă bĕ kdrăng iêng leh anăn mâo klei êdu ai. 10. Bi trông čhai bĕ hdơ̆ng diih, ƀiădah klei anăn srăng jing hơăi mang. Mkra hdră ngă, ƀiădah klei anăn amâo srăng dôk kjăp ôh, kyuadah Aê Diê dôk mbĭt hŏng hmei. Brei Yêhôwa jing pô diih huĭ. Êlan 11. Yêhôwa blŭ snăn leh anăn ênă kngan ktang ti kâo, leh anăn mtă leh kơ kâo đăm êbat ôh hlăm êlan phung ƀuôn sang anei lač. 12. Đăm pia ôh klei bi kdơ̆ng kơ jih jang klei phung ƀuôn sang anei srăng pia klei bi kdơ̆ng, leh anăn đăm huĭ ôh klei diñu huĭ, kăn ktư̆ yơ̆ng rei. 13. Ƀiădah brei diih yap Yêhôwa kơ phung kahan doh jăk, brei ñu jing pô diih huĭ, leh anăn pô diih ktư̆ yơ̆ng. 14. Ñu srăng jing sa anôk doh jăk, sa boh tâo bi têč hnêč arăng, leh anăn boh tâo prŏng bi lĕ buh kơ jih dua găp djuê Israel, đrư̆ leh anăn kđông ƀêč kơ phung dôk hlăm ƀuôn Yêrusalem. 15. Leh anăn lu mnuih srăng têč hnêč tinăn, digơ̆ srăng lĕ buh leh anăn mčah, digơ̆ srăng djŏ kđông leh anăn arăng srăng mă. 16. Klĭt hĕ klei hưn, kđăm hĕ klei mtô ti krah phung ƀĭng kna kâo. 17. Kâo srăng dôk guôn kơ Yêhôwa, pô mdăp ƀô̆ mta ñu mơ̆ng sang Yakôp, leh anăn kâo srăng čang hmăng kơ ñu. 18. Nĕ anei, kâo leh anăn phung anak Yêhôwa brei leh kơ kâo jing klei bi knăl leh anăn klei bi hmô hlăm čar Israel, mơ̆ng Yêhôwa kơ phung kahan, pô dôk ti čư̆ Siôn. 19. Leh anăn tơdah diñu srăng lač kơ diih, brei diih ksiêm êmuh kơ phung blŭ hŏng phung djiê leh anăn kơ phung mdian, phung blŭ msĕ si čĭm mñê leh anăn blŭ amâo mngač ôh, wĭt lač bĕ, amâo djŏ hĕ phung ƀuôn sang srăng êmuh kơ Aê Diê diñu? Djŏ mơ̆ arăng srăng duah êmuh phung djiê leh čiăng thâo klei djŏ kơ phung hdĭp? 20. Ksiêm bĕ klei mtô leh anăn klei hưn, tơdah diñu amâo blŭ djŏ si klei blŭ anei, diñu amâo mâo klei mngač ôh. 21. Diñu srăng găn hiu hlăm čar rŭng răng snăk leh anăn êpa. Tơdah diñu êpa, diñu srăng ngêñ leh anăn angưi dlăng kơ dlông leh anăn tăm pah kơ mtao diñu leh anăn kơ Aê Diê diñu. 22. Leh anăn diñu srăng dlăng kơ lăn ala, ƀiădah nĕ anei, mâo knŏng klei rŭng răng leh anăn klei mmăt, klei ênguôt hnĭng, leh anăn arăng srăng hwiê diñu hlăm klei mmăt kpal. Kdrêč 9. Klei arăng kkiêng leh anăn klei anak mtao êđăp ênang kiă kriê. Êlan 1. Ƀiădah amâo srăng lŏ mâo klei mmăt ôh kơ phung ară anei mâo leh klei ênguôt hnĭng. Hlăm ênuk êlâo ñu brei arăng bi êmut kơ čar Sabulôn leh anăn čar Naptali. Ƀiădah hlăm ênuk knhal tuč ñu srăng brei klei guh kơang kơ čar hlue êa ksĭ, čar nah dih êa krông Yurdan, čar Galilê pioh kơ phung tue. 2. Phung ƀuôn sang êbat leh hlăm klei mmăt, ƀuh leh klei mngač prŏng, klei mngač mtrang leh kơ phung dôk hlăm čar mmăt tĭt. 3. Ih bi lar êngŭm leh čar anăn, ih bi mđĭ leh klei hơ̆k mơak kơ ñu. Diñu hơ̆k mơak ti anăp ih, msĕ si arăng hơ̆k mơak yan wiă, msĕ si arăng hơ̆k mơak tơdah bi mbha dŏ plah mă. 4. Kyuadah ih bi joh leh msĕ si hlăm hruê Midian, knông klei ktrŏ ñu, giê kă ti mra ñu, leh anăn giê hnuăt pô ktư̆ juă ñu. 5. Kyuadah jih jang hdruôm jơ̆ng phung kahan čŭt hlăm klei bi blah, leh anăn jih čhum ao kčă êrah, arăng srăng pioh kơ mnơ̆ng pui ƀơ̆ng. 6. Kyuadah arăng kkiêng leh kơ drei sa čô anak, arăng brei leh kơ drei sa čô anak êkei, leh anăn ñu srăng klam klei kiă kriê ti mra ñu, leh anăn arăng srăng pia anăn ñu Pô Yuôm Bhăn, Khua Kčĕ, Aê Diê Myang, Ama dôk hdĭp hlŏng lar, Khua kơ klei êđăp ênang. 7. Amâo srăng mâo knhal ôh kơ klei đĭ kyar klei ñu kiă kriê leh anăn klei êđăp ênang ti jhưng mtao Y-Đawit, leh anăn kơ ƀuôn ala mtao ñu, čiăng bi kjăp leh anăn krơ̆ng gơ̆ hŏng klei djŏ leh anăn hŏng klei kpă ênô. Mơ̆ng hruê anăn nanao hlŏng lar, klei hur har Yêhôwa kơ phung kahan srăng ngă klei anăn. Klei Yêhôwa ăl kơ phung Israel. Êlan 8. Khua Yang mơĭt sa boh blŭ bi kdơ̆ng hŏng phung Yakôp, leh anăn klei blŭ anăn lĕ kơ sang phung Israel. 9. Jih jang phung ƀuôn sang srăng thâo, phung Êphraim leh anăn phung dôk hlăm ƀuôn Samari, phung lač hŏng klei mgao leh anăn hŏng ai tiê jhŏng. 10. Klŏ lăn čeh klưh leh, ƀiădah drei srăng lŏ mdơ̆ng hŏng boh tâo krah. Arăng druôm leh ana kyâo sikamôr, ƀiădah drei srăng dưm kyâo sêdar ti anôk diñu. 11. Kyuanăn Yêhôwa srăng bi mđĭ phung roh mơ̆ng Rêsin ngă kơ diñu, leh anăn ñu srăng bi mčhur phung roh diñu. 12. Phung Siri ti ngŏ leh anăn phung Philistin ti yŭ srăng ha ƀăng êgei lun ƀơ̆ng phung Israel. Wăt jih klei anăn dưn, klei ñu ngêñ amâo đuĕ ôh, ƀiădah kngan ñu ăt dôk yơr ngă nanao. 13. Phung ƀuôn sang amâo wĭt ôh kơ pô čăm diñu, kăn diñu duah rei Yêhôwa kơ phung kahan. 14. Kyuanăn Yêhôwa srăng khăt hĕ mơ̆ng phung Israel kŏ leh anăn ku, adhan ana boh đung leh anăn mbô êa hlăm sa hruê. 15. Khua mduôn leh anăn pô arăng mpŭ jing boh kŏ, leh anăn khua pô hưn êlâo mtô lač klei luar jing ku. 16. Kyuadah phung atăt gai phung ƀuôn sang anei bi klah đuĕ hĕ êlan digơ̆, leh anăn phung diñu atăt luč liê leh. 17. Kyuanăn Khua Yang amâo mơak ôh hŏng phung êkei hlăk ai diñu, kăn ñu pap rei kơ phung anak êrĭt leh anăn phung mniê djiê ung diñu. Kyuadah grăp čô jing phung amâo thâo mpŭ kơ Aê Diê ôh, leh anăn phung ngă ƀai, leh anăn jih jang ƀăng êgei blŭ klei mluk. Wăt jih klei anăn dưn, klei ñu ngêñ amâo đuĕ ôh, ƀiădah kngan ñu ăt dôk yơr ngă nanao. 18. Kyuadah klei ƀai mơ̆ng msĕ si pui, ñu ƀơ̆ng êruê hruĕ leh anăn êruê ana, ñu ƀơ̆ng kmrơ̆ng kpal mơ̆ng anăp asăp pui đĭ phă dlông. 19. Pui ƀơ̆ng čar kyua klei Yêhôwa kơ phung kahan ngêñ, leh anăn phung ƀuôn sang jing msĕ si mnơ̆ng pui ƀơ̆ng, amâo mâo sa čô hơưi kơ ayŏng adei ñu ôh. 20. Diñu mă mnơ̆ng tĭng hnuă, ƀiădah ăt êpa; diñu ƀơ̆ng mnơ̆ng tĭng điâo, ƀiădah amâo trei ôh. Grăp čô ƀơ̆ng kđeh anak ñu pô. 21. Phung Manasê kĕ ƀơ̆ng phung Êphraim, phung Êphraim kĕ ƀơ̆ng phung Manasê, leh anăn mđrăm mbĭt diñu ngă kơ phung Yuđa. Wăt jih klei anăn dưn, klei ñu ngêñ amâo đuĕ ôh, ƀiădah kngan ñu ăt dôk yơr ngă nanao. Kdrêč 10, êlan 1. Knap mñai yơh kơ phung ngă klei mtă wê, leh anăn kơ phung čih klei bhiăn ktư̆ juă. 2. Čiăng hngah klei kpă kơ phung kƀah leh anăn amâo ngă klei djŏ ôh kơ phung ƀun ƀin hlăm phung ƀuôn sang kâo, čiăng plah mă mnơ̆ng phung mniê djiê ung, leh anăn sua mă mnơ̆ng phung anak êrĭt. 3. Ya diih srăng ngă ti hruê klei bi kmhal, tơdah klei bi rai truh kơ diih mơ̆ng kbưi? Kơ hlei pô diih srăng đuĕ nao čiăng mâo klei đru, leh anăn ti anôk diih srăng lui klei mdrŏng diih? 4. Diñu knŏng dưi buôn ti krah phung mnă, amâodah lĕ buh mbĭt hŏng phung djiê. Wăt jih klei anăn dưn, klei ñu ngêñ amâo đuĕ ôh, ƀiădah kngan ñu ăt dôk yơr ngă nanao. Klei Yêhôwa phat kđi phung Asiri. Êlan 5. Knap mñai yơh kơ mtao Asiri giê hnuăt klei kâo ngêñ, pô djă giê knuăk klei kâo ăl. 6. Kâo tiŏ nao ñu ngă kơ găp djuê amâo thâo mpŭ kơ Aê Diê ôh. Kâo mtă ñu nao bi kdơ̆ng hŏng phung ƀuôn sang brei kâo ngêñ, čiăng plah mă leh anăn sua dŏ dô, leh anăn juă diñu msĕ si lăn hlŭ ti êlan. 7. Ƀiădah mtao Asiri amâo mkra ngă snăn ôh, kăn tuôm mĭn ngă snăn rei, ƀiădah ñu mĭn hlăm ai tiê ñu kơ klei bi rai, čiăng bi luč lu phung găp djuê mnuih. 8. Kyuadah ñu lač, Amâo djŏ hĕ jih jang khua kahan kâo jing phung mtao? 9. Amâo djŏ hĕ ƀuôn Kalnô jing msĕ si ƀuôn Karkemis, ƀuôn Hamat jing msĕ si ƀuôn Arpat, ƀuôn Samari jing msĕ si ƀuôn Damas? 10. Msĕ si kngan kâo ngă leh kơ lu ƀuôn ala mtao khua kơ rup yang, rup yang diñu prŏng hĭn kơ rup yang hlăm ƀuôn Yêrusalem leh anăn ƀuôn Samari. 11. Amâo djŏ hĕ kâo srăng ngă kơ ƀuôn Yêrusalem leh anăn kơ rup yang ñu msĕ si kâo ngă leh kơ ƀuôn Samari leh anăn kơ rup yang gơ̆? 12. Tơdah Khua Yang srăng bi leh jih bruă ñu ti čư̆ Siôn leh anăn ti ƀuôn Yêrusalem, ñu srăng bi kmhal klei mtao Asiri bi mni kơ gơ̆ pô hlăm ai tiê mgao gơ̆. 13. Kyuadah mtao Asiri lač, Kâo ngă jih klei anăn hŏng klei ktang kngan kâo, leh anăn hŏng klei knhâo kâo kyuadah kâo mâo klei thâo săng. Kâo bi ñăk leh knông lăn phung găp djuê mnuih, leh anăn plah mă leh ngăn drăp diñu. Msĕ si sa čô jhŏng ktang kâo mdlưh leh phung dôk ti jhưng mtao. 14. Kngan kâo mă leh ngăn phung găp djuê mnuih msĕ si mơ̆ng sa hruh čĭm, leh anăn msĕ si arăng duñ mă boh mnŭ ana lui leh. Msĕ snăn mơh kâo duñ mă leh jih lăn ala, amâo mâo pô bi kpư̆ siap, amâodah ha ƀăng êgei, amâodah ktang ôh. 15. Jông srăng bi mni mơ̆ kơ ñu pô êgao hĭn pô yua ñu? Anuă srăng mgao bi mni mơ̆ kơ ñu pô êgao hĭn pô djă ñu? Msĕ si giê hnuăt bi kpư̆ pô yŏng ñu, amâodah msĕ si giê knuăk bi kơrŭ pô amâo jing kyâo ôh. 16. Kyuanăn Khua Yang Yêhôwa kơ phung kahan srăng mơĭt klei ruă kơ phung kahan jhŏng ktang ñu, leh anăn ti gŭ klei guh kơang ñu arăng srăng kuč pui brei ƀơ̆ng ñu. 17. Klei mngač phung Israel srăng jing pui, leh anăn pô doh jăk diñu srăng jing êlah pui, leh anăn ƀơ̆ng êruê hruê̆ leh anăn êruê ana ñu hlăm sa hruê. 18. Pui srăng ƀơ̆ng klei siam kmrơ̆ng leh anăn hma ñu mboh lu, wăt mngăt leh anăn asei mlei. Klei anăn srăng jing msĕ si sa čô mnuih ruă dơ̆ng djiê. 19. Đơ kyâo ăt dôk hlăm kmrơ̆ng ñu srăng jing ƀiă, tơl sa čô hđeh dưi čih ênoh digơ̆. Kdrêč phung Israel ăt dôk. Êlan 20. Hlăm hruê anăn đơ kdrêč phung Israel ăt dôk, leh anăn đơ phung tlaih hlăm sang Yakôp amâo srăng lŏ knang kơ pô čăm diñu ôh, ƀiădah srăng knang sĭt kơ Yêhôwa, Pô Doh Jăk Israel. 21. Sa kdrêč srăng lŏ wĭt kơ Aê Diê myang, sa kdrêč mơ̆ng phung yua Yakôp. 22. Wăt tơdah phung ƀuôn sang ih Israel srăng jing lu msĕ si čuah hlăm êa ksĭ, knŏng sa kdrêč diñu srăng lŏ wĭt. Arăng bi kčah leh klei bi rai, tơl bi rai hŏng klei kpă ênô. 23. Kyuadah Khua Yang Yêhôwa kơ phung kahan srăng bi ruê̆ jih tui si klei bi kčah leh ti krah lăn ala. 24. Kyuanăn Khua Yang Yêhôwa kơ phung kahan lač snei: Ơ phung ƀuôn sang kâo, dôk hlăm ƀuôn Siôn, đăm huĭ ôh kơ phung Asiri, tơdah diñu čăm diih hŏng giê knuăk hnuăt, leh anăn yơr giê hnuăt diñu ngă kơ diih msĕ si phung Êjip ngă leh. 25. Kyuadah ăt dôk knŏng ƀiă snăk klei kâo ngêñ kơ diih srăng jih, leh anăn klei kâo ăl srăng wir bi rai diñu. 26. Yêhôwa kơ phung kahan srăng ngă kơ diñu msĕ si gơ̆ koh bi mdjiê phung Midian ti boh tâo Ôrep, leh anăn gơ̆ srăng yơr giê hnuăt gơ̆ ti dlông êa ksĭ, msĕ si gơ̆ ngă leh kơ phung Êjip. 27. Hlăm hruê anăn gơ̆ srăng mă hĕ dŏ ktrŏ ñu mơ̆ng mra diih, leh anăn bi rai knông ñu mơ̆ng kkuê diih, knŏng srăng joh kyuadah diih jing êmŏng leh. Phung Asiri êbat kơ klei bi blah. Êlan 28. Ñu truh leh kơ ƀuôn Ayat, ñu găn ƀuôn Migrôn, ñu mkăm mnơ̆ng ñu mdiăng ti ƀuôn Mikmas. 29. Diñu găn êlan plah wah dua boh čư̆, diñu đăm ti ƀuôn Gêba. Ƀuôn Rama ktư̆ yơ̆ng, phung ƀuôn sang Gibêa ƀuôn Sôl êran đuĕ leh. 30. Ur bi kraih, Ơ anak mniê ƀuôn Galim, dôk hmư̆ bĕ, Ơ ƀuôn Laisa leh anăn ƀuôn Anathôt. 31. Ƀuôn Madmêna bra đuĕ, phung dôk hlăm ƀuôn Gibim đuĕ leh duah klei hơĭt. 32. Hruê anei yơh ñu srăng jưh ti ƀuôn Nôp, ñu srăng ayư kngan ñu bi kdơ̆ng hŏng anak mniê Siôn, kbuôn ƀuôn Yêrusalem. 33. Nĕ anei, Khua Yang Yêhôwa kơ phung kahan srăng khăt hĕ adhan hŏng klei bi huĭ, ana kyâo dlông hĭn arăng srăng druôm, arăng srăng bi lĕ ana kyâo anăn. 34. Ñu srăng druôm kyâo prŏng hlăm kmrơ̆ng hŏng jông, leh anăn čar Liƀan srăng dlưh ti anăp Pô Myang. Kdrêč 11. Adhan Yêsê kiă kriê hŏng klei kpă ênô. Êlan 1. Sa ƀĕ kƀiêng srăng čăt mơ̆ng phŭn Yêsê, leh anăn sa ƀĕ adhan srăng čăt mơ̆ng agha ñu leh anăn mboh. 2. Mngăt Myang Yêhôwa srăng dôk ti dlông ñu, mngăt myang klei thâo mĭn leh anăn klei thâo săng, mngăt myang klei kčĕ leh anăn klei myang, mngăt myang klei thâo mĭn leh anăn klei huĭ mpŭ kơ Yêhôwa. 3. Ñu srăng hơ̆k mơak hlăm klei huĭ mpŭ kơ Yêhôwa. Ñu amâo srăng phat kđi tui si ală ñu ƀuh ôh, kăn ñu srăng mĭn čiăng ngă rei tui si knga ñu hmư̆. 4. Ƀiădah ñu srăng phat kđi phung kƀah mnơ̆ng hŏng klei kpă ênô. Ñu srăng mĭn čiăng ngă klei djŏ kơ phung ƀun ƀin ti lăn ala. Ñu srăng čăm lăn ala hŏng giê hnuăt kbiă mơ̆ng ƀăng êgei ñu, leh anăn hŏng êwa mơ̆ng ƀăng kƀông ñu, ñu srăng bi mdjiê phung ƀai. 5. Klei kpă ênô srăng jing hdrăng kơiêng ñu, leh anăn ñu srăng hyuă klei sĭt suôr. 6. Asâo tan srăng dôk mbĭt hŏng êđai biăp, leh anăn êmông brêč srăng dôk mdei mbĭt hŏng êđai bê. Wăt êđai êmô, êmông gu, leh anăn hlô mnơ̆ng rông êmŏng srăng dôk mbĭt, leh anăn sa čô hđeh điêt srăng đoh diñu. 7. Êmô ana leh anăn kgâo srăng ƀơ̆ng rơ̆k mbĭt, êđai diñu srăng dôk mdei mbĭt, leh anăn êmông gu srăng ƀơ̆ng adrăng msĕ si êmô. 8. Hđeh dôk mam srăng hlăp ti ƀăng ala kpơ̆ng, leh anăn hđeh lui leh mam srăng dưm kngan ñu hlăm ƀăng ala pui. 9. Diñu amâo srăng ngă jhat ôh, kăn bi rai rei hlăm jih čư̆ doh jăk kâo, kyuadah lăn ala srăng bŏ hŏng klei thâo kral Yêhôwa, msĕ si êa guôm êa ksĭ. 10. Hlăm hruê anăn agha Yêsê srăng dôk tinăn msĕ si čhiăm gru kơ jih jang phung ƀuôn sang. Phung găp djuê mnuih srăng duah ñu, leh anăn anôk ñu dôk mdei srăng mâo klei guh kơang. Sa kdrêč phung Israel lŏ wĭt hŏng klei guh kơang. Êlan 11. Hlăm hruê anăn Khua Yang srăng yơr kngan ñu tal dua čiăng bi wĭt kdrêč phung ƀuôn sang ñu ăt dôk mơ̆ng čar Asiri, čar Êjip, čar Pêtrôs, čar Êthiôpi, čar Êlam, čar Sinar, čar Hamat, leh anăn mơ̆ng jih jang čar hang êa ksĭ. 12. Ñu srăng mđĭ čhiăm gru kơ phung găp djuê mnuih, leh anăn lŏ hrui phung Israel arăng suôt leh, leh anăn ñu srăng bi kƀĭn phung Yuđa bra đuĕ mơ̆ng pă bĭt kiêng lăn ala. 13. Phung Êphraim srăng luč klei nač, leh anăn arăng srăng bi rai hĕ phung ngă jhat kơ phung Yuđa. Phung Êphraim amâo srăng nač kơ phung Yuđa ôh, leh anăn phung Yuđa amâo srăng ngă jhat kơ phung Êphraim ôh. 14. Ƀiădah diñu srăng trŭn nao ngă kơ phung Philistin ti yŭ, mđrăm mbĭt diñu srăng plah mă phung ƀuôn sang čar Ngŏ. Diñu srăng yơr kngan ngă kơ phung Êđôm, leh anăn phung Môap, leh anăn phung Amôn srăng gưt kơ diñu. 15. Yêhôwa srăng bi rai jih êa ksĭ čar Êjip. Ñu srăng yơr kngan ñu ti dlông êa krông hŏng angĭn hlơr. Ñu srăng čăm bi mbha êa krông anăn jing kjuh mbĭt êa hnoh, tơl mnuih dưi êbat găn hŏng jơ̆ng amâo msah ôh. 16. Leh anăn srăng mâo sa êlan prŏng mơ̆ng čar Asiri pioh kơ kdrêč phung ƀuôn sang Yêhôwa adôk, msĕ si tuôm mâo leh kơ phung Israel hruê diñu kbiă mơ̆ng čar Êjip. Kdrêč 12. Klei mmuñ bi mni. Êlan 1. Hlăm hruê anăn ih srăng lač: Kâo srăng bi mni kơ ih, Ơ Yêhôwa, kyuadah wăt tơdah ih ngêñ leh kơ kâo, klei ih ngêñ jih leh, leh anăn ih bi juh leh kâo. 2. Nĕ anei, Aê Diê jing Pô bi mtlaih kâo. Kâo srăng knang leh anăn amâo huĭ ôh. Yêhôwa Aê Diê jing klei ktang kâo leh anăn klei mmuñ kâo, leh anăn ñu jing leh Pô bi mtlaih kâo. 3. Hŏng klei hơ̆k mơak ih srăng djăt êa mơ̆ng kbăng êa klei bi mtlaih. 4. Hlăm hruê anăn ih srăng lač: Bi mni bĕ kơ Yêhôwa, iêu wah lač kơ anăn ñu. Yăl dliê bĕ bruă ñu ngă ti krah phung găp djuê mnuih. Hưn bĕ anăn Yêhôwa mâo klei mpŭ. 5. Mmuñ bi mni bĕ kơ Yêhôwa, kyuadah ñu ngă leh klei yuôm bhăn, brei arăng thâo kral klei anăn tar ƀar lăn ala. 6. Ur kraih leh anăn ur hơ̆k bĕ, Ơ phung dôk hlăm ƀuôn Siôn, kyuadah Pô Doh Jăk Israel jing prŏng ti krah diih. Kdrêč 13. Klei Aê Diê blŭ djŏ kơ phung Ƀaƀilôn. Êlan 1. Klei Aê Diê blŭ djŏ kơ čar Ƀaƀilôn, Y-Êsai anak êkei Amôt ƀuh leh. 2. Mđĭ bĕ čhiăm gru ti čŏng čư̆ kla, ur kraih bĕ kơ diñu. Pưi bĕ kngan jăk diñu, mŭt ƀăng jang phung khua prŏng. 3. Kâo pô mtă leh kơ phung doh jăk kâo, kâo iêu leh phung mnuih jhŏng ktang, brei diñu bi truh klei kâo ngêñ, phung hơ̆k mơak kăp ngă klei kâo čiăng. 4. Hmư̆ bĕ, mâo klei rŭng răng ti dlông čư̆, msĕ si mâo lu mnuih. Hmư̆ bĕ, lu ƀuôn ala mtao ngă hao hao, msĕ si phung găp djuê mnuih bi kƀĭn mđrăm mbĭt. Yêhôwa kơ phung kahan bi kƀĭn, phung kahan kơ klei bi blah. 5. Yêhôwa leh anăn phung ñu yua bi truh klei ñu ngêñ, hriê mơ̆ng lu boh čar kbưi, mơ̆ng knhal adiê, čiăng bi rai jih čar. 6. Čŏk hia bĕ, kyuadah hruê Yêhôwa giăm leh. Hruê anăn srăng truh msĕ si sa klei bi rai mơ̆ng Pô Mâo Jih Klei Myang. 7. Kyuanăn jih jang kngan srăng jing awăt, leh anăn ai tiê grăp čô mnuih srăng dlưh. 8. Diñu srăng rŭng răng, klei ruă ktang leh anăn klei ênguôt srăng truh kơ diñu. Diñu srăng dôk ruă msĕ si mniê đih pui, diñu srăng bi dlăng hdơ̆ng diñu pô hŏng klei huĭ. Ƀô̆ mta diñu srăng jing msĕ si pui. 9. Nĕ anei, hruê Yêhôwa dơ̆ng hriê leh, jing hruê jhat hŏng klei ăl leh anăn klei ngêñ ktang, čiăng brei lăn čar jing ênguôl, leh anăn čiăng bi rai phung soh mơ̆ng anăn. 10. Kyuadah mtŭ hlăm adiê leh anăn jih jang mtŭ mngač hlăm adiê amâo srăng lŏ mtrang klei mngač ôh. Yang hruê srăng jing mmăt tơdah ñu ƀlĕ, leh anăn mlan amâo lŏ mtrang mngač ôh. 11. Kâo srăng bi kmhal lăn ala kyua klei jhat diñu, leh anăn phung ƀai kyua klei wê diñu. Kâo srăng bi ruê̆ klei mgao phung krưh, leh anăn kâo srăng bi luč klei mgao phung ngă ƀai. 12. Kâo srăng brei mnuih jing hĭn, hĭn kơ mah điêt aruăt, jing hĭn kơ mah doh mơ̆ng čar Ôphir. 13. Kyuanăn kâo srăng brei adiê ktư̆ yơ̆ng, leh anăn lăn ala srăng kpư̆ mgei mơ̆ng anôk ñu, kyua klei Yêhôwa kơ phung kahan ăl hlăm hruê klei ñu ngêñ hlơr. 14. Hlăk anăn msĕ si sa drei ktŏng arăng tiŏ mnah, msĕ si sa phung biăp amâo mâo pô kiă, grăp čô srăng wĭt kơ phung ƀuôn sang ñu pô, grăp čô srăng đuĕ kơ čar ñu pô. 15. Arăng srăng tlŏ hluh gah grăp čô ñu ƀuh, grăp čô arăng mă srăng djiê hŏng đao gưm. 16. Arăng srăng prah bi mdjiê anak điêt diñu ti anăp ală diñu pô. Arăng srăng plah mă mnơ̆ng hlăm sang diñu leh anăn gŏ mô̆ diñu. 17. Nĕ anei, kâo srăng mčhur phung Mêdơ ngă kơ diñu, phung anăn amâo uêñ kơ prăk leh anăn amâo khăp kơ mah ôh. 18. Diñu srăng bi mdjiê phung êkei hlăk ai hŏng hna, diñu amâo srăng pap ôh kơ phung hđeh ĭ. Ală diñu amâo srăng hơưi kơ phung hđeh ôh. 19. Leh anăn Ƀaƀilôn, ƀuôn guh kơang hĭn kơ jih jang ƀuôn ala mtao, ƀuôn siam kdrăm phung Kaldê mpŭ, srăng jing msĕ si ƀuôn Sôdôm leh anăn ƀuôn Gômôrơ, tơdah Aê Diê bi rai digơ̆. 20. Amâo srăng lŏ mâo mnuih dôk hlăm ƀuôn anăn ôh êjai jih jang ênuk. Phung Arap amâo srăng mdơ̆ng sang čhiăm diñu tinăn ôh. Phung mgăt biăp kăn srăng brei rei biăp diñu đih tinăn. 21. Ƀiădah hlô dliê srăng đih tinăn, sang ƀuôn anăn srăng bŏ hŏng mkao. Čĭm ôtrus srăng dôk tinăn, bê dliê srăng kdŏ tinăn. 22. Asâo tan srăng aliu hlăm kđông ƀuôn anăn, leh anăn asâo dliê aliu hlăm sang mtao siam. Mmông arăng bi kčah kơ ñu giăm truh leh, leh anăn arăng amâo srăng lŏ bi kdŭng hruê ôh. Kdrêč 14. Klei mưč kơ mtao Ƀaƀilôn. Êlan 1. Yêhôwa srăng pap kơ phung Yakôp, leh anăn lŏ sa bliư̆ srăng ruah phung Israel, leh anăn srăng dưm diñu hlăm čar diñu pô. Phung tue srăng bi mguôp hŏng diñu, leh anăn srăng dôk mbĭt hŏng sang Yakôp. 2. Phung găp djuê mnuih srăng mă phung Israel, leh anăn atăt diñu kơ anôk diñu pô, leh anăn sang Israel srăng yua digơ̆ hlăm čar Yêhôwa jing dĭng buăl êkei leh anăn mniê. Phung Israel srăng mă mjing mnă phung mjing diñu mnă leh, leh anăn diñu srăng kiă kriê phung ktư̆ juă diñu leh. 3. Tơdah leh Yêhôwa brei kơ diñu klei mdei mơ̆ng klei diñu knap mñai leh anăn rŭng răng mơ̆ng bruă suăi arăng brei leh diñu mă. 4. Diih srăng lač klei mưč anei kơ mtao Ƀaƀilôn: Bi kngăr ƀuh pô ktư̆ juă mdei hĕ leh, pô bi huĭ mdei leh. 5. Yêhôwa bi joh leh giê knuăk phung ƀai, giê mtao phung kiă kriê. 6. Phung čăm leh phung ƀuôn sang hŏng klei ngêñ amâo mdei ôh, phung kiă kriê phung găp djuê mnuih hŏng klei ngêñ, hŏng klei ngă jhat nanao. 7. Jih lăn ala dôk mdei leh anăn êđăp ênang, diñu mmuñ hŏng klei hơ̆k mơak. 8. Ana kyâo hngô hơ̆k mơak kyua ih, ana kyâo sêdar hlăm čar Liƀan lač: Mơ̆ng hruê arăng bi lĕ ih, amâo mâo sa čô hriê druôm hmei ôh. 9. Ƀuôn phung djiê čiăng snăk bi tuôm hŏng ih tơdah ih truh. Ñu bi êrâo phung djiê leh čiăng drông ih. Jih jang phung anăn jing leh khua ti lăn ala. Ñu rŭ jih jang mtao phung găp djuê mnuih mơ̆ng jhưng mtao digơ̆. 10. Jih jang digơ̆ srăng lač kơ ih: Wăt ih msĕ mơh jing hĕ awăt msĕ si hmei, ih jing leh msĕ si hmei. 11. Arăng bi mtrŭn leh klei kdrăm ih kơ ƀuôn phung djiê, mbĭt hŏng ênai asăp brô̆ ih. Hluăt jing jhưng pĭt ih, leh anăn hluăt jing abăn ih. 12. Bi kngăr ƀuh ih lĕ hĕ leh mơ̆ng adiê, Ơ mtŭ tur, anak êkei aguah ang dar. Arăng dlăm hĕ ih leh kơ lăn, Ơ pô bi rai leh hŏng phung găp djuê mnuih. 13. Ih lač leh hlăm ai tiê ih: Kâo srăng đĭ kơ adiê, kâo srăng bi mđĭ jhưng mtao kâo ti dlông hĭn mtŭ Aê Diê, kâo srăng dôk gŭ ti jhưng mtao ti dlông čư̆ klei bi kƀĭn, hlăm kdriêl knhal tuč ti dưr. 14. Kâo srăng đĭ dlông hĭn kơ knam, kâo srăng mjing kâo pô msĕ si Pô ti dlông hĭn. 15. Ƀiădah arăng bi mtrŭn ih leh kơ ƀuôn phung djiê, kơ kdriêk knhal tuč ƀăng êlam. 16. Phung ƀuh ih srăng dôk dlăng kơ ih amâo kƀreh ală ôh, leh anăn ksiêm klei truh kơ ih. Djŏ mơ̆ mnuih anei jing pô brei lăn ala ktư̆ yơ̆ng, pô êyuh leh lu ƀuôn ala mtao? 17. Pô brei lăn ala jing msĕ si kdrăn tač, bi rai leh lu ƀuôn prŏng gơ̆, amâo phưi ôh phung mnă ñu wĭt sang digơ̆ pô. 18. Jih jang mtao phung găp djuê mnuih dôk đih hlăm klei arăng mpŭ, grăp čô hlăm msat ñu pô. 19. Ƀiădah arăng hwiê ih ti tač leh mơ̆ng msat ih, msĕ si adhan arăng khăt hĕ leh. Brei ih dôk mbĭt hŏng phung arăng bi mdjiê, phung arăng tlŏ leh hŏng đao gưm, phung trŭn nao leh kơ boh tâo ƀăng êlam, msĕ si sa asei mlei djiê arăng juă lin ti gŭ jơ̆ng. 20. Ih amâo srăng bi mguôp hlăm msat mbĭt hŏng diñu ôh, kyuadah ih bi rai leh čar ih, ih bi mdjiê leh phung ƀuôn sang ih. Đăm brei arăng hdơr blŭ ôh kơ phung anak čô phung ngă ƀai. 21. Mkra bĕ anôk bi mdjiê kơ phung anak êkei ñu, kyua klei wê phung aê diñu. Đăm brei diñu lŏ kgŭ leh anăn mă bha lăn ala, leh anăn bi bŏ rŏng lăn ala hŏng ƀuôn prŏng diñu. 22. Kâo srăng kgŭ ngă kơ diñu, Yêhôwa kơ phung kahan lač. Kâo srăng lăm hĕ anăn leh anăn phung ăt dôk mơ̆ng ƀuôn Ƀaƀilôn, wăt phung anak leh anăn phung čô čĕ, Yêhôwa lač. 23. Kâo srăng brei ñu jing anôk ksua dôk leh anăn anôk ênao êa. Kâo srăng kih hĕ ñu hŏng hla knih klei bi rai, Yêhôwa kơ phung kahan lač. Arăng srăng bi rai čar Asiri. Êlan 24. Yêhôwa kơ phung kahan kat asei leh, tui si kâo mkra hdră leh, snăn yơh srăng truh, leh anăn tui si klei kâo čuăn leh, snăn yơh ñu srăng jing. 25. Kâo srăng bi rai pô Asiri hlăm čar kâo, kâo srăng juă ñu hŏng jơ̆ng ti dlông čư̆ kâo, leh anăn bi joh knông ñu mơ̆ng phung ƀuôn sang kâo, leh anăn mă mdiê mnơ̆ng ktrŏ ñu mơ̆ng mra digơ̆. 26. Snăn yơh klei kâo čuăn ngă kơ jih lăn ala, leh anăn anei yơh kngan yơr ngă kơ jih jang phung găp djuê mnuih. 27. Kyuadah Yêhôwa kơ phung kahan čuăn leh, hlei pô srăng bi luč hĕ klei anăn? Kngan ñu yơr leh čiăng ngă, hlei pô srăng kơ̆ng hĕ? Klei Aê Diê blŭ djŏ kơ phung Philistin. Êlan 28. Thŭn mtao Ahas djiê mâo klei blŭ snei. 29. Đăm diih hơ̆k ôh, Ơ jih čar Philistin, kyuadah giê čăm ih joh leh. Kyuadah mơ̆ng agha ala anăn srăng kbiă sa drei ala pui, leh anăn êđai ñu srăng jing sa drei ala pui phiơr. 30. Phung ƀun ƀin hĭn srăng huă ƀơ̆ng, leh anăn phung kƀah mnơ̆ng srăng đih hŏng klei hơĭt. Ƀiădah kâo srăng bi mdjiê agha ih hŏng klei ư̆ êpa, đơ phung ih ăt dôk, klei anăn srăng bi mdjiê. 31. Čŏk hia bĕ, Ơ ƀăng jang! Ur bĕ, Ơ ƀuôn prŏng! Rai tuč bĕ, Ơ jih phung Philistin! Kyuadah asăp pui kbiă hriê mơ̆ng dưr, leh anăn amâo mâo ôh pô dôk êdei hlăm phung kahan ñu. 32. Ya arăng srăng lŏ wĭt lač kơ phung hưn phung găp djuê anăn? Tiŏ hriê, Yêhôwa mdơ̆ng leh ƀuôn Siôn, leh anăn phung arăng ktư̆ juă hlăm phung ƀuôn sang ñu srăng kđap hlăm ƀuôn anăn. Kdrêč 15. Klei Aê Diê blŭ djŏ kơ phung Môap. Êlan 1. Klei ktrŏ djŏ kơ phung Môap. Ƀuôn Ar hlăm čar Môap rai leh hlăm sa mlam. Ƀuôn Kir hlăm čar Môap rai leh hlăm sa mlam. Snăn čar Môap jing luč leh. 2. Phung ƀuôn Dibôn đĭ leh kơ sang yang diñu, diñu đĭ nao kơ anôk dlông čiăng čŏk hia. Phung Môap dôk čŏk hia kyua čư̆ Nêbô leh anăn ƀuôn Mêdêba. Grăp boh kŏ kla leh, jih jang mlâo kang kuêh leh. 3. Hlăm êlan dơ̆ng diñu hơô klŭng, ti dlông čuôr găp leh anăn hlăm anôk sang mnia. Grăp čô čŏk hia leh anăn ƀlĕ êa ală. 4. Ƀuôn Hêsbôn leh anăn ƀuôn Êlêala ur krao, arăng hmư̆ asăp diñu truh ti ƀuôn Jahas. Kyuanăn phung kahan čar Môap dôk ur kraih, mngăt diñu ktư̆ yơ̆ng. 5. Ai tiê kâo ur krao kyua čar Môap, phung mnuih diñu êran đuĕ ti ƀuôn Sôar truh ti ƀuôn Êglat-Sêlisilja. Diñu đĭ nao ti ƀuôn Luhit, hia êjai leh anăn ktuê êlan ƀuôn Hôrônaim. Diñu ur kyua klei bi rai. 6. Êa Nimrim khuôt leh, Rơ̆k krô leh, rơ̆k mda ram leh, amâo lŏ mâo mnơ̆ng mtah ôh. 7. Kyuanăn mnơ̆ng diñu mâo leh, leh anăn mmông diñu mkăm leh. Diñu mdiăng ba găn hnoh êa kyâo sôl. 8. Kyuadah arăng hmư̆ asăp ur jŭm dar čar Môap, arăng hmư̆ klei diñu čŏk hia truh ti ƀuôn Êglaim, leh anăn klei kơŭ kyăm truh ti ƀuôn Ber-Êlim. 9. Kyuadah êa ƀuôn Dibôn bŏ hŏng êrah, ƀiădah kâo srăng lŏ thiăm klei knap mñai kơ ƀuôn Dibôn, sa drei êmông gu ngă kơ đơ phung tlaih hlăm phung Môap, kơ phung ăt dôk hlăm čar. Kdrêč 16, êlan 1. Mơĭt bĕ lu êđai biăp kơ khua kiă kriê čar mơ̆ng ƀuôn Sêla ti êlan găn kdrăn tač, kơ čư̆ anak mniê Siôn. 2. Phung mniê Môap ti êñă anôk dưi găn êa krông Arnôn jing msĕ si čĭm phiêr đuĕ, msĕ si êđai čĭm arăng prŭng đuĕ mơ̆ng hruh. 3. Bi kčĕ brei ngă klei kpă ti yang hruê dơ̆ng, brei êyui ih jing msĕ si êjai mlam. Mdăp hĕ phung arăng suôt, đăm lhiăr ôh kơ pô đuĕ. 4. Brei phung Môap arăng suôt leh dôk mbĭt hŏng ih. Brei ih jing anôk đuĕ dăp kơ diñu mơ̆ng pô bi rai. Pô ktư̆ juă srăng luč, klei bi rai srăng mdei, leh anăn pô ktư̆ juă srăng đuĕ mơ̆ng lăn čar. 5. Arăng srăng mdơ̆ng sa boh jhưng mtao hŏng klei jăk, leh anăn sa čô srăng dôk gŭ ti jhưng anăn hŏng klei sĭt nik. Sa čô mơ̆ng sang čhiăm Y-Đawit, sa čô phat kđi duah klei djŏ, leh anăn djăl ngă klei kpă ênô. 6. Hmei hmư̆ leh klei phung Môap mgao, klei ñu mgao snăk, klei ñu krưh, leh anăn klei ñu mưč, ƀiădah klei ñu mgao jing hơăi mang. 7. Kyuanăn phung Môap čŏk hia, jih jang čŏk hia kơ čar Môap. Brei diih kơŭ kyăm knap êdi kyua ƀañ boh kriăk ƀâo ƀuôn Kir-Haresat. 8. Lăn hma ƀuôn Hêsbôn leh anăn phŭn boh kriăk ƀâo ƀuôn Sipma kruôt dliu. Phung khua phung găp djuê mnuih juă hĕ leh adhan siam hĭn ñu. Adhan anăn truh leh kơ ƀuôn Jaser, bra truh kơ kdrăn tač, kƀiêng ñu ksuă dlông hlŏng truh ti hang êa ksĭ. 9. Kyuanăn kâo srăng hia kơ phŭn boh kriăk ƀâo ƀuôn Sipma, msĕ si ƀuôn Jaser hia. Ơ ƀuôn Hêsbôn leh anăn ƀuôn Êlêala, kâo srăng bi msah ih hŏng êa ală. Klei arăng ur hơ̆k kyua boh ksă ih leh anăn boh yan wiă ih dôk kriêp. 10. Klei hơ̆k leh anăn klei mơak arăng bi luč hĕ leh mơ̆ng đang ana kyâo boh. Arăng amâo mmuñ ôh hlăm đang boh kriăk ƀâo, kăn mâo klei ur hơ̆k rei, amâo mâo ôh pô juă boh kriăk ƀâo hlăm thŭng, kyuadah kâo bi tuč leh klei arăng ur hơ̆k. 11. Ai tiê kâo krao msĕ si brô̆ kyua čar Môap, leh anăn kyua ƀuôn Kir-Hêres. 12. Tơdah phung Môap nao kơ anôk dlông diñu, ñu knŏng bi êmăn ñu pô. Tơdah ñu mŭt hlăm anôk doh jăk ñu čiăng wah lač, ñu amâo srăng dưi ôh. 13. Anei yơh jing klei Yêhôwa blŭ leh djŏ kơ phung Môap. 14. Ƀiădah ară anei Yêhôwa lač: Hlăm tlâo thŭn msĕ si thŭn mnuih arăng mưn, klei guh kơang phung Môap leh anăn phung mnuih ñu jing lu srăng mbliư̆ jing mnơ̆ng arăng bi êmut, leh anăn phung ăt dôk srăng jing ƀiă snăk leh anăn awăt. Kdrêč 17. Klei blŭ djŏ kơ ƀuôn Đamas. Êlan 1. Klei ktrŏ djŏ kơ ƀuôn Đamas. Nĕ anei, ƀuôn Đamas amâo srăng lŏ jing sa boh ƀuôn ôh, ñu srăng jing sa kăm mnơ̆ng rai. 2. Ƀuôn Arôer srăng jing ênguôl, ñu srăng jing anôk kơ biăp đih mdei, leh anăn amâo mâo pô bi huĭ diñu ôh. 3. Čar Êphraim amâo srăng lŏ mâo kđông ôh, ƀuôn Đamas amâo srăng lŏ mâo klei dưi kiă kriê ôh, leh anăn phung ăt dôk mơ̆ng čar Siri srăng jing msĕ si klei guh kơang phung anak Israel, Yêhôwa kơ phung kahan lač. Klei phat kđi kơ phung Israel. 4. Hlăm hruê anăn phung Yakôp srăng luč klei guh kơang, leh anăn asei mlei diñu srăng êwang. 5. Srăng truh kơ ñu msĕ si tơdah pô wiă mdiê păl ñu khăt mă amung mdiê, msĕ si arăng duñ amung mdiê hlăm tlung Rêphaim. 6. Ăt srăng mâo ƀiă mdiê adôk hlăm anăn, msĕ si arăng êyuh ana boh ôliwơ lui dua tlâo asăr ti ƀrŏng dlông hĭn, pă êma asăr ti êdhan tai ana mboh, Yêhôwa Aê Diê phung Israel lač. 7. Hlăm hruê anăn phung mnuih srăng mpŭ kơ Pô hrih diñu, leh anăn ală diñu srăng dlăng kơ Pô Doh Jăk phung Israel. 8. Diñu amâo srăng khăp ôh kơ knưl bruă kngan diñu pô ngă, kăn diñu srăng dlăng rei kơ mnơ̆ng kđiêng kngan diñu mjing leh, thâodah rup yang Asêrim, amâodah knưl čuh mnơ̆ng ƀâo mngưi. 9. Hlăm hruê anăn jih jang ƀuôn prŏng ktang diñu srăng jing msĕ si anôk phung Hiwit leh anăn phung Amôrit lui leh ti anăp phung anak Israel, leh anăn srăng jing anôk ênguôl. 10. Kyuadah ih wơr bĭt leh Aê Diê pô bi mtlaih ih, leh anăn amâo hdơr ôh kơ boh tâo anôk ih đuĕ dăp. Kyuanăn wăt tơdah ih pla leh mnơ̆ng jăk siam, leh anăn pla lu phŭn boh kriăk ƀâo yang tue. 11. Wăt tơdah ih brei diñu jing ti hruê ih pla, leh anăn brei diñu bi mnga ti aguah ih pla, ăt yan pĕ boh amâo srăng truh ôh hlăm hruê mâo klei ênguôt leh anăn klei ruă amâo thâo hlao ôh. 12. Phung ƀuôn sang lu ngă ênai hao hao msĕ si ênai êa ksĭ, leh anăn phung găp djuê mnuih bi ênai msĕ si êa ksĭ poh yă. 13. Wăt tơdah phung găp djuê srăng bi ênai msĕ si êa poh yă, ƀiădah ñu srăng ƀuah digơ̆, leh anăn digơ̆ srăng đuĕ kbưi. Arăng suôt digơ̆ msĕ si adrăng hlăm čư̆ ti anăp angĭn, msĕ si ƀruih hlăm angĭn đrŭng. 14. Ti tlam nĕ anei mâo klei bi huĭ, êlâo aguah truh amâo lŏ ƀuh diñu ôh. Snăn jing kdrêč djŏ kơ phung plah mă dŏ dô drei, dhut kơ phung tlĕ mơ̆ng drei. Kdrêč 18. Klei hưn êlâo kơ phung Êthiôpi. Êlan 1. Ơ lăn čar mâo ênai msĕ si siap kđhuh ti nah dih êa krông čar Êthiôpi. 2. Ih tiŏ nao phung dĭng ktang ti êa ksĭ, đĭ mran ngă hŏng mbô ti dlông êlah êa. Ơ phung hưn êbat pral, nao bĕ kơ sa phung găp djuê dlông êwan leh anăn êjăng, kơ sa phung ƀuôn sang bi krưp dơ̆ng mơ̆ng mphŭn mâo ñu hlŏng kơ ară anei, sa găp djuê ktang leh anăn khăng ktư̆ juă. Čar diñu mâo lu êa krông bi mbha. 3. Ơ jih jang phung dôk hlăm lăn ala, tơdah arăng mđĭ leh čhiăm gru ti dlông čư̆, diih srăng ƀuh. Tơdah arăng ayŭ ki, diih srăng hmư̆. 4. Kyuadah snei klei Yêhôwa lač leh kơ kâo: Hŏng klei ñăt kriêp kâo srăng dlăng mơ̆ng anôk kâo dôk, msĕ si mđiă hang yang hruê mtrang, msĕ si dhul êa nguôm êjai mđiă yan wiă. 5. Kyuadah êlâo yan wiă truh, tơdah yan mnga ruê̆ leh, leh anăn mnga jing leh boh kriăk ƀâo dơ̆ng ksă, ñu srăng khăt kƀiêng boh kriăk ƀâo hŏng kgă, ñu srăng mă khăt hwiê adhan pam. 6. Arăng srăng lui diñu jing kơ čĭm tlang hlăm čư̆, leh anăn kơ hlô dliê ti lăn ala. Tlang grư̆ srăng ƀơ̆ng diñu êjai yan bhang, leh anăn jih jang hlô dliê ti lăn ala srăng ƀơ̆ng diñu êjai yan puih. 7. Hlăm ênuk anăn diñu srăng ba mnơ̆ng myơr kơ Yêhôwa kơ phung kahan mơ̆ng sa phung ƀuôn sang dlông êwan leh anăn êjăng, sa phung ƀuôn sang bi krưp dơ̆ng mơ̆ng mphŭn mâo ñu hlŏng kơ ară anei, sa găp djuê ktang leh anăn khăng ktư̆ juă. Čar diñu mâo lu êa krông bi mbha. Diñu srăng ba mnơ̆ng myơr anăn ti čư̆ Siôn, anôk pioh kơ anăn Yêhôwa kơ phung kahan. Kdrêč 19. Klei blŭ djŏ kơ phung Êjip. Êlan 1. Klei ktrŏ djŏ kơ phung Êjip. Nĕ anei, Yêhôwa đĭ ti knam nao pral hriê kơ čar Êjip. Rup yang čar Êjip srăng ktư̆ yơ̆ng ti anăp ñu, leh anăn ai tiê phung Êjip srăng dlưh. 2. Kâo srăng mčhur ai phung Êjip bi blah hŏng phung Êjip pô. Diñu srăng bi kdơ̆ng grăp čô hŏng ayŏng adei diñu, grăp čô hŏng pô riêng gah diñu. Ƀuôn kdơ̆ng hŏng ƀuôn, ƀuôn ala mtao hdơ̆ng ƀuôn ala mtao. 3. Phung Êjip srăng êdu, leh anăn kâo srăng bi luč hdră diñu trông čhai. Diñu srăng duah êmuh rup yang leh anăn phung mjâo, phung blŭ hŏng phung djiê leh anăn phung mdian. 4. Leh anăn kâo srăng jao phung Êjip hlăm kngan sa čô khua khăng, sa čô mtao jhat ƀai srăng kiă kriê diñu. Snăn Khua Yang Yêhôwa kơ phung kahan lač. 5. Êa ksĭ srăng khuôt, krông srăng thu leh anăn krô. 6. Jih êa hnoh srăng ƀâo brŭ, hnoh êa klah mơ̆ng êa krông Nil ti čar Êjip srăng hrŏ leh anăn thu. Trang leh anăn mbô srăng brŭ. 7. Čuôr giăm hŏng êa krông Nil srăng thu, leh anăn jih mnơ̆ng arăng rai ti hang êa krông Nil srăng krô. Angĭn srăng kpuh mđung mnơ̆ng anăn kơ anôk mkăn leh anăn bi luč hĕ. 8. Phung trah kan srăng krao, jih jang phung dôk wăt hlăm êa krông Nil srăng čŏk hia. Phung khăng dăng ñuăl hlăm êa srăng kơŭ kyăm. 9. Phung ngă mrai kbuă srăng hêñ, wăt phung mñam čhiăm kô̆ msĕ mơh. 10. Phung knơ̆ng čar srăng lĕ, leh anăn jih jang phung mă bruă mưn srăng ênguôt. 11. Phung khua ƀuôn Sôan jing mluk mgu, phung khua thâo mĭn Pharaôn kčĕ klei mluk kơ diñu. Si ngă diih jhŏng lač kơ Pharaôn, Kâo jing anak êkei phung thâo mĭn, anak čô phung mtao ênuk đưm? 12. Snăn ti phung thâo mĭn ih, brei diñu hưn bi êdah kơ ih klei Yêhôwa kơ phung kahan čuăn ngă kơ čar Êjip. 13. Phung khua ƀuôn Sôan jing leh phung mluk, phung khua ƀuôn Nôp leh hlăm klei mplư, phung khua hlăm krĭng mdê mdê bi wơr êlan phung Êjip. 14. Yêhôwa brei leh klei mĭn bi lŭk lăk ti krah čar Êjip. Diñu brei phung Êjip êbat tĭng ring rang hlăm jih klei diñu ngă, msĕ si sa čô mnuih kpiê ruă lĕ buh hlăm ô̆ ñu. 15. Hlăm čar Êjip arăng amâo lŏ dưi đru ôh, thâodah kŏ amâodah ku, adhan ana mboh đung amâodah mbô. 16. Hlăm hruê anăn phung Êjip srăng jing msĕ si phung mniê, diñu srăng ktư̆ yơ̆ng hŏng klei huĭ ti anăp kngan Yêhôwa kơ phung kahan êyư ti dlông diñu. 17. Leh anăn čar Yuđa srăng jing sa klei bi huĭ kơ čar Êjip. Grăp čô hmư̆ klei Yêhôwa čuăn srăng huĭ kyua klei Yêhôwa kơ phung kahan čuăn leh ngă kơ diñu. 18. Hlăm hruê anăn srăng mâo êma boh ƀuôn prŏng hlăm čar Êjip srăng blŭ klei čar Kanaan, leh anăn kat asei srăng gưt kơ Yêhôwa kơ phung kahan. Arăng srăng pia ƀuôn klei bi rai kơ sa boh hlăm êma boh ƀuôn anăn. 19. Hlăm hruê anăn srăng mâo sa boh knưl pioh kơ Yêhôwa ti krah čar Êjip, leh anăn sa ƀĕ kmeh pioh kơ Yêhôwa ti knông lăn ñu. 20. Mnơ̆ng anăn srăng jing sa klei bi knăl leh anăn sa klei hưn kơ Yêhôwa kơ phung kahan hlăm čar Êjip. Tơdah diñu srăng ur kơ Yêhôwa kyua phung ktư̆ juă, gơ̆ srăng tiŏ nao kơ diñu sa čô pô bi mtlaih leh anăn pô myang, leh anăn pô anăn srăng bi mtlaih diñu. 21. Snăn Yêhôwa srăng bi êdah ñu pô kơ phung Êjip, leh anăn phung Êjip srăng thâo kral Yêhôwa hlăm hruê anăn. Diñu srăng kkuh mpŭ hŏng klei ngă yang leh anăn myơr mnơ̆ng myơr. Diñu srăng ngă klei ƀuăn kơ Yêhôwa leh anăn bi sĭt klei anăn. 22. Yêhôwa srăng čăm čar Êjip, srăng čăm leh anăn lŏ bi hlao digơ̆ mơh, leh anăn digơ̆ srăng wĭt kơ Yêhôwa. Ñu srăng dôk hmư̆ klei digơ̆ wah lač leh anăn bi hlao digơ̆. 23. Hlăm hruê anăn srăng mâo sa bĭt êlan prŏng mơ̆ng čar Êjip truh kơ čar Asiri, leh anăn phung Asiri srăng nao kơ čar Êjip, leh anăn phung Êjip nao kơ čar Asiri. Phung Êjip srăng kkuh mpŭ mbĭt hŏng phung Asiri. 24. Hlăm hruê anăn čar Israel srăng bi mguôp jing čar mrô tlâo mbĭt hŏng čar Êjip leh anăn čar Asiri, jing sa klei jăk jĭn ti krah lăn ala. 25. Phung Yêhôwa kơ phung kahan hơêč hmưi leh lač: Jăk mơak yơh kơ čar Êjip phung ƀuôn sang kâo, leh anăn čar Asiri bruă kngan kâo, leh anăn čar Israel ngăn dưn kâo. Kdrêč 20. Čar Asiri srăng dưi hŏng čar Êjip leh anăn čar Êthiôpi. Êlan 1. Hlăm thŭn Sargôn mtao čar Asiri tiŏ nao Tartan kơ ƀuôn Asdôt, bi blah leh anăn mă ƀuôn anăn. 2. Hlăk anăn Yêhôwa blŭ leh kơ Êsai anak êkei Amôt lač: Nao bĕ, kleh bĕ klŭng mơ̆ng kơiêng ih leh anăn toh hĕ hdruôm jơ̆ng ih. Gơ̆ ngă snăn, êbat asei lưng leh anăn jơ̆ng mang. 3. Leh anăn Yêhôwa lač: Msĕ si dĭng buăl kâo Êsai êbat asei lưng leh anăn jơ̆ng mang êjai tlâo thŭn, jing sa klei bi knăl bi kdơ̆ng hŏng čar Êjip leh anăn hŏng čar Êthiôpi. 4. Msĕ snăn mơh mtao čar Asiri srăng đoh ba phung Êjip leh anăn phung Êthiôpi jing mnă mơ̆ng čar diñu, phung hlăk ai leh anăn phung mduôn, êbat asei lưng leh anăn jơ̆ng mang, boh tluôn êdah, čiăng bi hêñ čar Êjip. 5. Hlăk anăn diñu srăng êdu ai leh anăn rŭng răng kyua čar Êthiôpi leh anăn čar Êjip, phung diñu knang leh. 6. Leh anăn phung dôk ktuê hang êa ksĭ srăng lač hlăm hruê anăn: Nĕ anei, snăn yơh truh leh kơ phung drei knang leh anăn kơ phung drei băng čiăng mâo klei bi mtlaih mơ̆ng mtao čar Asiri. Bi drei, si drei srăng tlaih lĕ? Kdrêč 21. Klei hưn êlâo Ƀaƀilôn lĕ. Êlan 1. Klei ktrŏ djŏ kơ kdrăn tač giăm êa ksĭ, msĕ si angĭn đrŭng thut mơ̆ng čar dhŭng, klei blŭ kbiă hriê mơ̆ng kdrăn tač mơ̆ng čar bi krưp. 2. Arăng hưn kơ kâo sa klei bi ƀuh huĭ snăk: Pô plah mă dôk plah mă yơh, pô bi rai dôk bi rai yơh. Đĭ nao bĕ, Ơ phung Êlam! Wang bĕ, Ơ phung Mêdơ! Kâo srăng bi ruê̆ jih klei krao pô bi rai bi truh leh. 3. Kyuanăn ti kơiêng kâo ruă snăk, kâo mâo klei ruă msĕ si klei ruă sa čô mniê đih pui. Kâo rŭng răng tơl kâo amâo dưi hmư̆ ôh. Kâo êdu ai tơl kâo amâo dưi ƀuh ôh. 4. Ai tiê kâo rŭng răng, klei jŭ jhat bi huĭ kâo. Mmăt wai băk kâo kăp guôn mlih jing hĕ klei ktư̆ yơ̆ng kơ kâo. 5. Arăng mdơ̆ng jhưng huă, arăng mdưm phung gak, arăng ƀơ̆ng huă, arăng mnăm. Kgŭ bĕ, Ơ phung khua! Mia bĕ khil hŏng êa boh ôliwơ. 6. Kyuadah snei Khua Yang lač leh kơ kâo: Nao bĕ, dưm sa čô pô gak, brei ñu hưn ya klei ñu ƀuh. 7. Tơdah ñu ƀuh phung kahan đĭ aseh, phung đĭ aseh mdua mdua, phung đĭ aseh dliê, phung đĭ aseh samô, brei ñu kăp hmư̆ bi nik hŏng klei răng snăk. 8. Leh anăn pô gak ur msĕ si êmông gu: Ơ Khua Yang, kâo dôk dơ̆ng jih hruê ti tum gak, leh anăn kâo dôk ti anôk kâo gak jih mlam. 9. Leh anăn nĕ anei, mâo phung kahan đĭ aseh, diñu hriê đĭ aseh mdua mdua. Arăng lŏ wĭt lač: Lĕ leh ƀuôn Ƀaƀilôn, lĕ leh yơh, leh anăn jih jang rup yang ñu mčah leh lĕ ti lăn. 10. Ơ phung ƀuôn sang kâo, phung arăng čăm mkra leh, ya klei kâo hmư̆ leh mơ̆ng Yêhôwa kơ phung kahan, Aê Diê kơ phung Israel, kâo hưn klei anăn kơ diih. Klei ktrŏ djŏ kơ ƀuôn Đuma. Êlan 11. Klei ktrŏ djŏ kơ ƀuôn Đuma. Arăng iêu kâo mơ̆ng čư̆ Sêir: Ơ pô gak, si mlam anei? Ơ pô gak, si mlam anei? 12. Pô gak lač: Aguah truh leh anăn mlam truh msĕ mơh. Tơdah ih čiăng êmuh, êmuh bĕ, lŏ hriê bĕ. Klei ktrŏ djŏ kơ čar Arabi. 13. Klei ktrŏ djŏ kơ čar Arabi: Ơ phung Đêđan đĭ aseh samô, phung đăm hlăm kmrơ̆ng čar Arabi. 14. Ơ phung dôk hlăm čar Têma, djă ba êa kơ phung mhao, bi tuôm bĕ hŏng phung đuĕ ba kpŭng kơ diih. 15. Kyuadah digơ̆ đuĕ leh mơ̆ng đao gưm, mơ̆ng đao gưm arăng suê̆ leh, mơ̆ng hna arăng ƀêč leh, mơ̆ng klei bi blah ktang snăk. 16. Kyuadah snei Khua Yang lač leh kơ kâo: Hlăm sa thŭn tui si thŭn sa čô mă bruă mưn, jih Klei guh kơang čar Kêdar srăng luč. 17. Phung jhŏng ktang djă hna hlăm phung anak êkei čar Kêdar srăng jing knŏng ƀiă. Yêhôwa Aê Diê kơ phung Israel lač leh klei anăn. Kdrêč 22. Klei hưn êlâo bi kdơ̆ng hŏng Yêrusalem. Êlan 1. Klei ktrŏ djŏ kơ tlung klei bi ƀuh. Ya klei truh bi rŭng diih, tơl jih jang diih đĭ leh ti dlông čuôr găp? 2. Ơ ƀuôn bŏ hŏng klei hao hao, leh anăn ênai ur ngă klei tă tăn. Phung djiê ih arăng amâo bi mdjiê hŏng đao gưm ôh, kăn diñu djiê hlăm klei bi blah rei. 3. Jih jang phung khua kiă kriê diih êran đuĕ mđrăm mbĭt. Arăng mă čăp diñu amâo yua hna ôh. Arăng mă čăp leh jih jang hlăm phung ƀuôn sang diih, arăng ƀuh wăt tơdah diñu đuĕ leh kbưi. 4. Kyuanăn kâo lač, đăm dlăng kơ kâo ôh, lui kâo hia ênguôt snăk. Đăm duah bi juh kâo ôh kyua klei bi rai anak mniê phung ƀuôn sang kâo. 5. Kyuadah Khua Yang Yêhôwa kơ phung kahan bi truh hruê klei rŭng răng, klei ktư̆ juă, leh anăn klei mĭn lŭk lăk hlăm tlung klei bi ƀuh, klei bi klưh mnư̆ leh anăn klei ur truh kơ čư̆. 6. Phung Êlam čiăng čiêng đĭng tiông mbĭt hŏng lu êdeh aseh leh anăn phung kahan đĭ aseh. Phung Kir djă khil. 7. Jih jang tlung ih siam hĭn bŏ hŏng êdeh aseh, leh anăn phung kahan đĭ aseh dap leh kơ klei bi blah ti ƀăng jang ƀuôn. 8. Ñu mă hĕ leh mnơ̆ng mgang čar Yuđa. Hlăm hruê anăn diih knang kơ mnơ̆ng bi blah hlăm sang kmrơ̆ng. 9. Diih ƀuh lu ƀăng hluh hlăm ƀuôn Y-Đawit, diih bi kƀĭn mbĭt êa mơ̆ng êa ênao ti gŭ. 10. Diih yap sang hlăm ƀuôn Yêrusalem, leh anăn diih bi joh hĕ digơ̆ čiăng bi kjăp mnư̆. 11. Diih ngă sa boh ƀăng prŏng plah wah dua tal mnư̆ čiăng pioh êa mơ̆ng ênao hđăp. Ƀiădah diih amâo knang ôh kơ pô ngă klei anăn, kăn diih uêñ rei kơ pô čuăn leh klei anăn mơ̆ng sui. 12. Hlăm hruê anăn Khua Yang Yêhôwa kơ phung kahan iêu diih kơ klei hia leh anăn klei kơŭ kyăm, kơ klei kuêh kŏ leh anăn kơ klei hơô klŭng. 13. Ƀiădah nĕ anei, mâo klei hơ̆k leh anăn klei mơak, arăng koh êmô leh anăn bi mdjiê biăp, arăng ƀơ̆ng kđeh čĭm leh anăn mnăm êa boh kriăk ƀâo. Brei drei ƀơ̆ng huă leh anăn mnăm, kyuadah mgi drei srăng djiê. 14. Yêhôwa kơ phung kahan bi êdah leh ñu pô blŭ kơ knga kâo: Sĭt nik arăng amâo srăng pap brei kơ diih klei wê anei ôh tơdah diih djiê. Khua Yang Yêhôwa kơ phung kahan lač: Êliakim srăng hrô Sêbna. 15. Snei Khua Yang Yêhôwa kơ phung kahan lač: Nao bĕ, lač kơ pô kiă ngăn Sêbna, pô jing khua sang. 16. Ya ih dôk ngă tinei, leh anăn hlei pô ih mâo tinei, tơl ih klei leh kơ ih pô sa boh msat tinei? Ih klei kơ ih pô sa boh msat ti anôk dlông, ih krah anôk dôk kơ ih pô hlăm boh tâo. 17. Nĕ anei, Ơ mnuih ktang, Yêhôwa srăng hwiê ih ktang, ñu srăng djă păn ih kjăp. 18. Ñu srăng mdar ih pral leh anăn bhĭr ih msĕ si bhĭr boh čưng kơ sa bĭt anôk ƀai. Tinăn ih srăng djiê, tinăn jih êdeh aseh guh kơang ih srăng dôk, Ơ pô bi hêñ sang khua ih. 19. Kâo srăng suôt ih mơ̆ng bruă ih, arăng srăng dlăm ih mơ̆ng anôk ih dôk. 20. Hlăm hruê anăn kâo srăng iêu dĭng buăl kâo, Êliakim anak êkei Hilkia. 21. Kâo srăng bi hơô ñu hŏng ao ih, kâo srăng hyuă ñu hŏng hdrăng kơiêng ih, leh anăn kâo srăng jao klei ih kiă kriê hlăm kngan ñu. Ñu srăng jing sa čô ama kơ phung dôk hlăm ƀuôn Yêrusalem leh anăn kơ sang Yuđa. 22. Kâo srăng dưm kliăng sang Y-Đawit ti dlông mra ñu, ñu srăng pŏk leh anăn amâo mâo pô dưi kđăl ôh, ñu srăng kđăl leh anăn amâo mâo pô dưi pŏk ôh. 23. Kâo srăng pơ̆ng ñu msĕ si msei kđĭn hlăm anôk kjăp, leh anăn ñu srăng jing sa boh jhưng mtao guh kơang kơ sang ama ñu. 24. Arăng srăng yuôl kă ti ñu jih klei guh kơang sang ama ñu, phung čô čĕ wăt phung hlăm sang, jih jang čhiên mngan điêt điêt, mơ̆ng hmăm hlao hlŏng kơ čeh điêt. 25. Hlăm hruê anăn Yêhôwa kơ phung kahan lač: Msei kđĭn pơ̆ng leh hlăm anôk kjăp srăng kbuč hĕ, arăng srăng druôm ñu, leh anăn ñu srăng êbuh, leh anăn mnơ̆ng ktrŏ ti ñu arăng srăng bi rai hĕ. Yêhôwa lač leh klei anăn. Kdrêč 23. Klei hưn êlâo bi kdơ̆ng kơ ƀuôn Tir leh anăn ƀuôn Sidôn. Êlan 1. Klei ktrŏ djŏ kơ ƀuôn Tir. Čŏk hia bĕ, Ơ kŭmpăn Tarsis, kyuadah arăng bi rai ƀuôn Tir leh, amâo lŏ mâo sang ôh, amâo lŏ mâo anôk dôk ôh. Mơ̆ng čar Kitim arăng bi êdah klei anăn kơ diñu. 2. Dôk ñăt bĕ, Ơ phung dôk ti hang êa ksĭ, Ơ phung čhĭ mnia ƀuôn Sidôn, phung diih tiŏ nao găn leh êa ksĭ, leh anăn dôk leh ti anôk lu êa mkăn. 3. Ngăn ƀơ̆ng đĭ ñu jing mdiê mơ̆ng êa krông Sithôr, mnơ̆ng puôt wiă mơ̆ng êa krông Nil. Diih jing pô čhĭ mnia kơ phung găp djuê mnuih. 4. Brei hêñ, Ơ ƀuôn Sidôn, kyuadah êa ksĭ blŭ leh, kđông êa ksĭ lač leh: Kâo amâo đih pui ôh, kăn tuôm kkiêng rei, kăn tuôm čiêm rông phung êkei hlăk ai amâodah phung mniê êra rei. 5. Tơdah klei mrâo mrang anăn truh kơ čar Êjip, diñu srăng ênguôt snăk kyua klei mrâo mrang djŏ kơ ƀuôn Tir. 6. Găn nao kơ ƀuôn Tarsis, čŏk hia bĕ, Ơ phung dôk ti hang êa ksĭ. 7. Anei hĕ ƀuôn hơ̆k mơak diih, ƀuôn phŭn mâo mơ̆ng ênuk đưm đă, jơ̆ng ñu atăt ñu nao dôk anôk kbưi. 8. Hlei pô čuăn čiăng ngă klei anei kơ ƀuôn Tir, ƀuôn brei đuôn mtao, phung čhĭ mnia ñu jing phung anak mtao, phung kahan ñu jing phung arăng mpŭ hlăm lăn ala? 9. Yêhôwa kơ phung kahan yơh čuăn leh čiăng ngă klei anăn, čiăng bi čhŏ klei mgao jih klei guh kơang, čiăng bi hêñ jih jang phung arăng mpŭ ti lăn ala. 10. Lip čar ih msĕ si êa krông Nil, Ơ anak mniê ƀuôn Tarsis, amâo lŏ mâo klei kơ̆ng ôh. 11. Yêhôwa yơr leh kngan ñu ti dlông êa ksĭ, ñu êyuh leh lu ƀuôn ala mtao. Yêhôwa brei leh klei mtă djŏ kơ čar Kanaan, čiăng bi rai jih kđông gơ̆. 12. Ñu lač: Ih amâo srăng lŏ hơ̆k mơak ôh, Ơ anak mniê êra hrông ƀuôn Sidôn, arăng bi mčhŏ leh. Kgŭ bĕ ih, brei ih găn nao kơ čar Kitim, wăt tinăn kăn ih srăng mâo klei mdei rei. 13. Nĕ anei, lăn čar phung Kaldê amâo lŏ mâo phung ƀuôn sang anăn ôh. Mnuih Asiri mjing anôk anăn anôk pioh kơ hlô dliê. Diñu mdơ̆ng sang tum, diñu ruh hĕ sang mtao gơ̆, diñu bi rai hĕ gơ̆. 14. Čŏk hia bĕ, Ơ jih jang kŭmpăn Tarsis, kyuadah kđông diih rai leh. 15. Hlăm hruê anăn arăng srăng wơr bĭt ƀuôn Tir êjai 70 thŭn, mdŭm hŏng thŭn sa čô mtao dôk hdĭp. Tloh 70 thŭn srăng truh kơ ƀuôn Tir tui si klei sa čô mniê knhông mmuñ. 16. Mă brô̆ hiu pĕ hlăm ƀuôn, Ơ mniê knhông arăng wơr bĭt leh. Pĕ bĕ bi jăk, mmuñ bĕ bi lu, čiăng kơ arăng hdơr kơ ih. 17. Tloh 70 thŭn Yêhôwa srăng čhưn hŏng ƀuôn Tir, leh anăn ƀuôn Tir srăng lŏ wĭt kơ klei mưn ñu, leh anăn srăng ngă klei knhông hŏng jih jang ƀuôn ala mtao ti dlông rŏng lăn ala. 18. Ƀiădah dŏ ñu mnia leh anăn ênoh mưn ñu srăng pioh kơ Yêhôwa, arăng amâo srăng mkăm pioh ôh, ƀiădah dŏ ñu mnia srăng pioh dưi jing mnơ̆ng ƀơ̆ng huă êbeh dlai leh anăn čhiăm ao siam kơ phung dôk ti anăp Yêhôwa. Kdrêč 24. Klei Yêhôwa phat kđi lăn ala. Êlan 1. Nĕ anei, Yêhôwa srăng bi rai lăn ala brei jing ênguôl. Ñu srăng mbliư̆ gŭ dlông leh anăn prah prŏng hĕ phung ƀuôn sang. 2. Leh anăn khua ngă yang srăng jing msĕ si phung ƀuôn sang. Khua srăng jing msĕ si hlŭn ñu, khua sang mniê srăng jing msĕ si dĭng buăl mniê ñu, pô čhĭ srăng jing msĕ si pô blei, pô čan srăng jing msĕ si pô brei čan, pô đuôm nư msĕ si pô nư. 3. Lăn ala srăng rai leh anăn arăng plah mă jih, kyuadah Yêhôwa lač leh klei anăn. 4. Lăn ala kơŭ kyăm leh anăn dliu, lăn ala ênguôt leh anăn dliu, phung mnuih arăng mpŭ rai luč. 5. Lăn ala jing čhŏ kyua phung ƀuôn sang gơ̆ pô, kyuadah diñu gao leh klei bhiăn, amâo gưt ôh klei mtă. Diñu gao leh klei bi mguôp hlŏng lar. 6. Kyuanăn klei tăm pah ƀơ̆ng lăn ala, leh anăn phung ƀuôn sang gơ̆ tŭ klei knap mñai kyua klei soh diñu. Kyuanăn pui ƀơ̆ng leh phung dôk hlăm lăn ala, leh anăn adôk mă knŏng ƀiă mnuih. 7. Êa boh kriăk ƀâo mrâo khuôt hĕ, phŭn boh kriăk ƀâo dliu, jih jang phung mâo ai tiê hơ̆k dôk krao. 8. Amâo lŏ mâo ênai mơak hgơr ôh, ênai phung hơ̆k mơak ruê̆ leh, amâo lŏ mâo ênai mơak brô̆ ôh. 9. Diñu amâo lŏ mnăm êa boh kriăk ƀâo êjai mmuñ ôh, kpiê jing phĭ kơ phung mnăm. 10. Ƀuôn rŭng răng rai leh, jih jang sang arăng kđăl leh, amâo lŏ mâo mnuih mŭt tinăn ôh. 11. Arăng ur hlăm êlan dơ̆ng kyua kƀah êa boh kriăk ƀâo, jih jang klei hơ̆k kdơ̆k đuĕ leh, klei mơak lăn ala ruê̆ leh. 12. Ƀuôn prŏng rai leh, leh anăn ƀăng jang klưh leh. 13. Kyuadah lăn ala srăng jing msĕ snăn ti krah phung găp djuê mnuih. Msĕ si tơdah arăng êyuh ana boh ôliwơ, msĕ si arăng duñ boh kriăk ƀâo ăt dôk tơdah leh yan pĕ boh. 14. Phung mnuih ur mmuñ hŏng klei hơ̆k kyua klei guh kơang Yêhôwa, diñu ur driâo mơ̆ng čar yŭ. 15. Kyuanăn brei klei guh kơang kơ Yêhôwa hlăm čar ngŏ, hlăm čar hang êa ksĭ brei klei guh kơang kơ anăn Yêhôwa Aê Diê Israel. 16. Mơ̆ng knhal lăn ala drei hmư̆ arăng mmuñ guh kơang kơ Pô Kpă. Ƀiădah kâo lač, kâo luč leh, kâo luč leh, knap mñai yơh kâo, kyuadah phung ƀai ngă klei ƀai yơh, sĭt nik phung ƀai ngă klei ƀai êdi. 17. Ơ phung dôk hlăm lăn ala, klei huĭ, ƀăng êlam leh anăn ñuăl kăp ngă kơ ih. 18. Hlei pô đuĕ mơ̆ng ênai bi huĭ srăng lĕ hlăm ƀăng êlam, leh anăn hlei pô kbiă mơ̆ng ƀăng êlam srăng djŏ ñuăl. Kyuadah ƀăng bhă điêt ti adiê pŏk leh, leh anăn tur lăn ala mgei leh. 19. Lăn ala rai leh, lăn ala kơhiêk leh, lăn ala mgei ktang snăk. 20. Lăn ala êbat tĭng ring rang msĕ si sa čô mnuih kpiê ruă. Ñu êdai msĕ si êjao, klei soh ñu bi ktrŏ ñu, ñu lĕ buh, leh anăn amâo srăng lŏ kgŭ ôh. 21. Hlăm hruê anăn, hlăm adiê Yêhôwa srăng bi kmhal phung kahan hlăm adiê, leh anăn ti lăn ala Yêhôwa srăng bi kmhal phung mtao lăn ala. 22. Arăng srăng bi kƀĭn diñu msĕ si arăng bi kƀĭn phung mnă hlăm ƀăng. Arăng srăng krư̆ diñu hlăm war mnă, leh anăn êgao lu hruê arăng srăng bi kmhal diñu. 23. Hlăk anăn mlan srăng bi guam, leh anăn yang hruê srăng hêñ, kyuadah Yêhôwa kơ phung kahan srăng kiă kriê ti čư̆ Siôn leh anăn ti ƀuôn Yêrusalem, leh anăn ñu srăng bi êdah klei guh kơang ñu ti anăp phung khua mduôn ñu. Kdrêč 25. Klei mmuñ bi mni kơ klei hdơr knga. Êlan 1. Ơ Yêhôwa, ih jing Aê Diê kâo. Kâo srăng hơêč hmưi kơ ih, kâo srăng bi mni kơ anăn ih, kyuadah ih ngă leh klei yuôm bhăn. Hdră ih mkra leh mơ̆ng ênuk đưm hŏng klei sĭt suôr leh anăn sĭt nik. 2. Kyuadah ih brei leh ƀuôn prŏng jing sa kăm boh tâo, ƀuôn kjăp jing leh mnơ̆ng rai. Sang mtao phung tue amâo lŏ jing ƀuôn ôh, arăng amâo srăng lŏ mdơ̆ng ñu ôh. 3. Kyuanăn phung ƀuôn sang ktang srăng brei klei guh kơang kơ ih. Lu ƀuôn prŏng phung găp djuê jhat ƀai srăng huĭ mpŭ kơ ih. 4. Kyuadah ih jing anôk kđap kơ phung ƀun ƀin, anôk kjăp kơ phung kƀah mnơ̆ng hlăm klei knap diñu. Sa anôk kđap mơ̆ng angĭn êbŭ, êyui mgang kơ mđiă, kyuadah klei phung ƀai ngă jing msĕ si angĭn êbŭ tlă mnư̆. 5. Msĕ si klei hlơr hlăm anôk thu, ih srăng mkhư̆ ênai phung tue, msĕ si klei hlơr luč tơdah mâo êyui knam, snăn mơh klei mmuñ phung ƀai srăng mdei. 6. Ti čư̆ anei Yêhôwa kơ phung kahan srăng mkra klei huă mnăm hŏng mnơ̆ng êmŏng kơ jih jang phung ƀuôn sang, klei huă mnăm êa boh kriăk ƀâo hđăp, mnơ̆ng êmŏng bŏ hŏng dlô klang, êa boh kriăk ƀâo hđăp arăng kar leh. 7. Ti čư̆ anei ñu srăng bi rai mnơ̆ng guôm jih jang phung ƀuôn sang, čhiăm anăn guôm jih jang phung găp djuê mnuih. 8. Ñu srăng bi ruê̆ hĕ klei djiê hlŏng lar. Khua Yang Yêhôwa srăng sut êa ală mơ̆ng jih jang ƀô̆ mta, leh anăn ñu srăng mă hĕ klei hêñ phung ƀuôn sang ñu mơ̆ng tar ƀar lăn ala, kyuadah Yêhôwa lač leh. 9. Hlăm hruê anăn arăng srăng lač, Nĕ anei yơh Aê Diê drei, drei dôk guôn ñu leh čiăng kơ ñu bi mtlaih drei. Anei yơh Yêhôwa, drei dôk guôn ñu leh. Brei drei hơ̆k leh anăn mơak kyua klei ñu bi mtlaih. 10. Kyuadah kngan Yêhôwa srăng dôk ti čư̆ anei, leh anăn arăng srăng juă čar Môap ti anôk gơ̆, msĕ si arăng juă adrăng hlăm anôk tuh djah. 11. Ti krah anôk anăn gơ̆ srăng yơr kngan msĕ si sa čô yơr kngan êjai luê êa, ƀiădah Yêhôwa srăng bi êbuh klei mgao gơ̆ mbĭt hŏng klei mbruă kngan gơ̆. 12. Yêhôwa srăng bi klưh hĕ anôk mgang kjăp ti dlông mnư̆ gơ̆, klư̆ tơl êbuh kơ ƀruih lăn. Kdrêč 26. Klei mmuñ mơ̆ng phung bi tui leh. Êlan 1. Hlăm hruê anăn arăng srăng mmuñ klei mmuñ anei hlăm čar Yuđa: Drei mâo sa boh ƀuôn prŏng kjăp. Yêhôwa brei klei bi mtlaih jing mnư̆ kpal leh anăn anôk mgang. 2. Pŏk bĕ ƀăng jang, čiăng kơ găp djuê kpă djă pioh klei đăo dưi mŭt. 3. Hlei pô bi kjăp klei mĭn ñu, ih srăng brei klei êđăp ênang, kyuadah ñu knang kơ ih. 4. Knang bĕ kơ Yêhôwa nanao hlŏng lar, kyuadah Yêhôwa Aê Diê jing boh tâo dôk hlŏng lar. 5. Ñu mdlưh leh phung dôk ti anôk dlông hlăm ƀuôn prŏng, ñu mdlưh ƀuôn anăn truh ti lăn, dlăm gơ̆ kơ ƀruih lăn. 6. Jơ̆ng phung ƀun ƀin juă gơ̆. 7. Êlan phung kpă jing dap, Ơ pô kpă, ih ngă bi dap êlan phung kpă. 8. Ơ Yêhôwa, hmei dôk guôn ih ti êlan klei ih phat kđi bi êdah, mngăt hmei khăp snăk kơ anăn ih hmei hdơr. 9. Mngăt kâo hnĭng kơ ih êjai mlam, sĭt nik hlăm lam kâo ai mĭn kâo hur har duah ih. Kyuadah tơdah klei ih phat kđi dôk ti lăn ala, phung dôk hlăm lăn ala srăng hriăm klei kpă ênô. 10. Tơdah arăng pap kơ pô ƀai, ñu amâo hriăm klei kpă ênô ôh, ñu srăng ngă klei jhat hlăm čar kpă ênô, leh anăn amâo ƀuh ôh klei kdrăm Yêhôwa. 11. Ơ Yêhôwa, kngan ih yơr leh, ƀiădah diñu amâo ƀuh ôh. Brei diñu ƀuh klei ih hur har kơ phung ƀuôn sang ih, leh anăn brei diñu hêñ. Brei pui pioh leh kơ phung roh ih ƀơ̆ng hĕ diñu. 12. Ơ Yêhôwa, ih srăng čuăn klei êđăp ênang kơ hmei. Ih ngă brei leh kơ hmei jih bruă hmei. 13. Ơ Yêhôwa Aê Diê hmei, phung khua mkăn êngao kơ ih tuôm kiă kriê leh phung hmei, ƀiădah hmei srăng iêu kwưh knŏng kơ anăn ih. 14. Diñu djiê leh, diñu amâo srăng dôk hdĭp ôh. Diñu jing atâo leh, diñu amâo srăng lŏ kgŭ ôh. Ih bi kmhal bi rai diñu leh, leh anăn lăm hĕ jih klei arăng hdơr kơ diñu. 15. Ƀiădah ih bi lar êngŭm leh găp djuê hmei, Ơ Yêhôwa, ih bi lar êngŭm leh găp djuê hmei. Ih mâo leh klei guh kơang, ih bi prŏng leh jih jang knông lăn čar hmei. 16. Ơ Yêhôwa, êjai mâo klei knap mñai diñu duah ih. Diñu iêu wah lač tơdah ih mkra diñu. 17. Msĕ si sa čô mniê ba tian dơ̆ng kkiêng dôk ruă, leh anăn ur êjai mmông dleh dlan truh kơ ñu, msĕ snăn mơh hmei jing ti anăp ih, Ơ Yêhôwa. 18. Hmei ba tian leh, hmei dôk leh hlăm klei ruă, leh anăn hmei msĕ si kkiêng kơ angĭn. Hmei amâo ngă klei bi mtlaih kơ lăn ala ôh, kăn hmei kkiêng kơ phung lăn ala rei. 19. Phung djiê ih srăng lŏ hdĭp, asei mlei diñu srăng lŏ kgŭ. Ơ phung dôk hlăm ƀruih lăn mdih, pĭt ur hơ̆k bĕ, kyuadah êa nguôm ih jing êa nguôm ang dar, leh anăn lăn ala srăng lŏ kkiêng kơ phung ƀuôn sang ñu djiê leh. 20. Hriê bĕ, Ơ phung ƀuôn sang kâo, mŭt bĕ hlăm adŭ diih, leh anăn kđăl ƀăng bhă ti tluôn diih, đuĕ dăp bĕ diih bhiâo tơl klei ngêñ êgao leh. 21. Kyuadah nĕ anei, Yêhôwa srăng kbiă mơ̆ng anôk ñu, čiăng bi kmhal phung dôk hlăm lăn ala kyua klei wê digơ̆. Lăn ala srăng bi êdah êrah tuh leh hlăm ñu, leh anăn amâo srăng lŏ guôm ôh phung arăng bi mdjiê leh. Kdrêč 27. Klei bi mtlaih leh anăn klei lŏ bi kƀĭn phung Israel. Êlan 1. Hlăm hruê anăn Yêhôwa srăng bi kmhal Lêwiathan, ala đuĕ pral, hŏng đao gưm ñu khăng prŏng ktang. Ñu srăng bi kmhal Lêwiathan, ala wê wăn, leh anăn ñu srăng bi mdjiê anak rai dôk hlăm êa ksĭ. 2. Hlăm hruê anăn mmuñ bĕ kơ đang boh kriăk ƀâo siam. 3. Kâo gơ̆ Yêhôwa jing pô kiă, kâo krih êa kơ ñu nanao, kâo kiă kriê ñu hruê leh anăn mlam, huĭ arăng ngă jhat kơ ñu. 4. Kâo amâo mâo klei ngêñ ôh, jăk hĭn tơdah mâo êruê ana leh anăn êruê hruĕ bi kdơ̆ng hŏng kâo. Tơdah snăn kâo srăng nao bi blah hŏng diñu, kâo srăng čuh hĕ diñu mđrăm mbĭt. 5. Amâodah brei diñu mă tŭ klei kâo mgang, brei diñu duah klei êđăp ênang hŏng kâo, sĭt nik brei diñu duah klei êđăp ênang hŏng kâo. 6. Hlăm ênuk êdei phung Yakôp srăng mtrŭn agha, phung Israel srăng bi mnga leh anăn bi kƀiêng, leh anăn diñu srăng lŏ bi bŏ lăn ala hŏng boh. 7. Yêhôwa tuôm čăm leh mơ̆ digơ̆, msĕ si ñu čăm leh phung čăm digơ̆? Amâodah arăng bi mdjiê leh mơ̆ digơ̆, msĕ si arăng bi mdjiê phung bi mdjiê digơ̆? 8. Hŏng klei mkă hnơ̆ng yơh ih bi kmhal leh digơ̆, hŏng klei suôt digơ̆ mơ̆ng čar, ñu suôt digơ̆ hŏng klei ñu kpuh ktang hlăm hruê mâo angĭn mơ̆ng ngŏ. 9. Kyuanăn hŏng klei anei arăng srăng bi doh klei wê phung Yakôp, leh anăn snei jih jang klei truh kyua klei bi doh klei soh diñu. Aê Diê srăng brei jih jang boh tâo knưl jing msĕ si boh tâo čŭr phĭ leh. Amâo srăng mâo yang Asêrim leh anăn knưl čuh mnơ̆ng ƀâo mngưi ăt dôk ôh. 10. Kyuadah ƀuôn kđông dôk hjăn, jing anôk dôk arăng lui leh, êhŏng msĕ si kdrăn tač. Tinăn êđai êmô ƀơ̆ng rơ̆k, diñu đih leh anăn ƀơ̆ng hla adhan kyâo tinăn. 11. Tơdah adhan ñu krô, arăng đăk diñu, phung mniê hriê mă yua kơ djuh, kyuadah phung ƀuôn sang anei amâo mâo klei thâo săng ôh. Kyuanăn pô hrih diñu amâo srăng pap kơ diñu ôh, pô mjing diñu amâo srăng bi êdah klei jăk kơ diñu ôh. 12. Hlăm hruê anăn Yêhôwa srăng êyuh êyah dơ̆ng mơ̆ng êa krông ana truh ti êa hnoh čar Êjip, leh anăn, Ơ phung ƀuôn sang Israel, arăng srăng duñ diih sa čô sa čô. 13. Hlăm hruê anăn arăng srăng ayŭ ki prŏng phung luč leh hlăm čar Asiri, leh anăn phung arăng suôt leh kơ čar Êjip srăng hriê kkuh mpŭ kơ Yêhôwa ti čư̆ doh jăk ti ƀuôn Yêrusalem. Kdrêč 28. Klei hưn êlâo bi kdơ̆ng hŏng phung Êphraim. Êlan 1. Knap mñai yơh kơ kwang mnga bi mgao phung kreh kpiê ruă ti čar Êphraim, kơ mnga siam ñu dliu hĕ, dôk ti dlông čŏng čư̆ tlung jing snăk, kơ ƀuôn anăn, ƀuôn bi mgao phung kreh kpiê ruă. 2. Nĕ anei, Khua Yang mâo sa čô myang leh anăn ktang, msĕ si angĭn êbŭ mâo pliêr, msĕ si angĭn bi rai, msĕ si angĭn êbŭ êa ktang dlai hang. Ñu srăng dlăm digơ̆ ktang ti lăn. 3. Ñu srăng juă kwang mnga bi mgao phung kreh kpiê ruă ti čar Êphraim. 4. Leh anăn mnga siam ñu dliu hĕ, dôk ti dlông čŏng čư̆ tlung jing jăk snăk, srăng jing msĕ si boh hra ksă êlâo yan bhang. Tơdah sa čô ƀuh boh anăn hlăm kngan ñu, ñu ƀơ̆ng mtam. 5. Hlăm hruê anăn Yêhôwa kơ phung kahan srăng jing sa boh đuôn mtao klei guh kơang, leh anăn đuôn mtao siam kơ kdrêč ƀuôn sang ñu ăt dôk. 6. Ñu srăng jing klei mĭn, klei kpă pioh kơ khua phat kđi, leh anăn klei ktang kơ phung bi kdŭn phung roh mơ̆ng ƀăng jang, klei brei răng leh anăn klei ƀuăn kơ ƀuôn Yêrusalem. Êlan 7. Phung anei msĕ mơh huĭr kŏ kyua êa boh kriăk ƀâo, leh anăn êbat tĭng ring rang kyua kpiê ngă. Phung khua ngă yang leh anăn phung khua pô hưn êlâo huĭr kŏ kyua kpiê ngă. Êa boh kriăk ƀâo bi mbŭk diñu leh, diñu êbat tĭng ring rang kyua kpiê ngă. Diñu čhuai bi ƀuh, diñu têč hnêč êjai dôk phat kđi. 8. Kyuadah jih jang jhưng huă bŏ hŏng ô̆, amâo mâo anôk doh ôh. 9. Kơ hlei pô ñu srăng mtô klei thâo mĭn? Kơ hlei pô ñu srăng mblang klei mtô? Djŏ mơ̆ kơ phung hđeh lui mam, mrâo tlaih mơ̆ng ksâo? 10. Kyuadah mâo snei: ngă leh anăn lŏ ngă bĕ, ngă leh anăn lŏ ngă mơh. Pruê̆ lŏ thiăm kơ pruê̆, pruê̆ lŏ thiăm kơ pruê̆. Tinei ƀiă, tinăn ƀiă. 11. Sĭt nik ñu srăng blŭ kơ phung ƀuôn sang snei, hŏng êlah blŭ klei phung tue. 12. Kơ diñu yơh gơ̆ lač: Nĕ anei anôk mdei, brei bĕ pô êmăn dưi mdei. Nĕ anei anôk êđăp ênang, ƀiădah diñu amâo čiăng hmư̆ ôh. 13. Kyuanăn klei Yêhôwa blŭ srăng mâo kơ diñu: Ngă leh anăn lŏ ngă bĕ, ngă leh anăn lŏ ngă bĕ. Pruê̆ lŏ thiăm kơ pruê̆, pruê̆ lŏ thiăm kơ pruê̆. Tinei ƀiă, tinăn ƀiă, čiăng kơ diñu dưi nao leh anăn êbuh mđang, mčah djŏ kđông, leh anăn arăng amâo mă. 14. Kyuanăn dôk hmư̆ bĕ klei Yêhôwa blŭ, Ơ phung khăng mưč, phung kiă kriê phung ƀuôn sang anei ti ƀuôn Yêrusalem. 15. Kyuadah diih lač leh, hmei ngă leh klei bi mguôp hŏng klei djiê, leh anăn hmei bi mguôp leh hŏng ƀuôn phung djiê. Tơdah klei bi knap êbeh dlai srăng găn, klei anăn amâo srăng truh kơ hmei ôh, kyuadah hmei brei leh klei luar jing anôk hmei kđap, leh anăn klei amâo sĭt jing anôk hmei đuĕ dăp. 16. Kyuanăn Khua Yang Yêhôwa lač snei: Nĕ anei, kâo dưm hlăm Siôn sa klŏ boh tâo, sa klŏ boh tâo arăng lông dlăng leh, boh tâo kkiêng yuôm hlăm tur kjăp. Hlei pô đăo amâo srăng êdu ai ôh. 17. Kâo srăng brei klei djŏ jing aruăt klei, leh anăn klei kpă ênô jing mnơ̆ng ktrŏ, leh anăn pliêr srăng bi rai hĕ anôk klei luar diih kđap, leh anăn êa srăng lip anôk diih đuĕ dăp. 18. Hlăk anăn klei diih bi mguôp hŏng klei djiê amâo srăng lŏ jing ôh, klei diih bi mguôp hŏng ƀuôn phung djiê amâo srăng dôk kjăp ôh. Tơdah klei bi knap êbeh dlai srăng găn, diih srăng rai luč. 19. Grăp bliư̆ ñu srăng găn, ñu srăng mă mđuĕ diih, kyuadah ñu srăng găn pral aguah, hruê leh anăn mlam. Leh anăn diih srăng huĭ êdi tơdah thâo săng klei hưn anăn. 20. Kyuadah jhưng pĭt jing đŭt đei kơ arăng dưi đih tinăn, leh anăn êbăn điêt đei kơ arăng dưi msăm. 21. Kyuadah Yêhôwa srăng kgŭ msĕ si ñu ngă leh ti čư̆ Pêrasim, ñu srăng ngêñ msĕ si hlăm tlung Gabaôn, čiăng kơ ñu dưi bi leh bruă ñu bi kngăr, leh anăn ngă bruă ñu arăng amâo thâo kral ôh. 22. Kyuanăn ară anei đăm lŏ mưč ôh, huĭdah klei kă lŏ hruôt diih, kyuadah kâo hmư̆ leh mơ̆ng Khua Yang Yêhôwa kơ phung kahan klei ñu mtă srăng bi rai jih lăn čar. 23. Mđing knga leh anăn dôk hmư̆ asăp kâo. Mđing knga bĕ leh anăn hmư̆ klei kâo blŭ. 24. Djŏ mơ̆ pô kai hma čiăng rah dôk kai nanao? Djŏ mơ̆ ñu tlăng leh anăn bi ƀhĭ nanao lăn ñu? 25. Tơdah leh ñu bi dap rŏng lăn, amâo djŏ hĕ ñu rah mjeh anei leh anăn mjeh kumin, leh anăn buh mdiê ƀlê bi pruê̆, mdiê ôrgơ djŏ anôk bi kčah leh, leh anăn mdiê mkăn ti roh hma? 26. Kyuadah Aê Diê ñu mtô kơ ñu, leh anăn bi hriăm ñu ngă djŏ. 27. Arăng amâo plat ôh mjeh anei hŏng kmŭt, leh anăn pông êdeh aseh amâo juă ôh mjeh kumin, ƀiădah arăng čăm mjeh anei hŏng giê, leh anăn mjeh kumin hŏng giê mơh. 28. Arăng bi ƀhĭ mdiê ƀlê, arăng amâo prah ñu nanao ôh. Wăt tơdah arăng brei pông êdeh juă ñu, aseh ñu amâo bi ƀhĭ gơ̆ ôh. 29. Klei anăn msĕ mơh kbiă mơ̆ng Yêhôwa kơ phung kahan. Ñu jing pô kčĕ yuôm bhăn leh anăn pô thâo mĭn snăk. Kdrêč 29. Ƀuôn Ariel leh anăn phung roh ñu. Êlan 1. Knap mñai yơh kơ ƀuôn Ariel, kơ ƀuôn Ariel, ƀuôn Y-Đawit ngă anôk ñu dôk, lŏ thiăm thŭn kơ thŭn, brei jih jang klei huă mnăm truh tui si djŏ wir. 2. Kâo srăng ăt bi knap ƀuôn Ariel, leh anăn srăng mâo klei kơŭ kyăm leh anăn klei ur krao, leh anăn ñu srăng jing kơ kâo msĕ si ƀuôn Ariel. 3. Kâo srăng wang ih jŭm dar, kâo srăng wang jŭm ih hŏng phung kahan, kâo srăng mdơ̆ng anôk bi blah hŏng ih. 4. Arăng srăng mdlưh ih, ih srăng blŭ mơ̆ng anôk êlam ti gŭ lăn, leh anăn asăp ih srăng kbiă mơ̆ng ƀruih lăn. Asăp ih srăng kbiă mơ̆ng lăn msĕ si asăp ksơ̆k, leh anăn ih srăng blŭ mhač mơ̆ng ƀruih lăn. 5. Ƀiădah phung roh ih lu lĭn srăng jing msĕ si ƀruih lăn ƀhơ̆k, phung lu jhŏng ƀai srăng jing msĕ si kam đŭng đuĕ. 6. Bhiâo riâo rit Yêhôwa kơ phung kahan srăng hriê kơ ih hŏng ênai grăm, hŏng klei yơ̆ng lăn ala leh anăn ênai ktang, hŏng angĭn rŭng, angĭn êbŭ, leh anăn hŏng êlah pui trơ̆ng. 7. Jih phung găp djuê lu bi blah hŏng ƀuôn Ariel, jih jang phung ngă kơ ñu leh anăn kđông ñu, phung bi knap ñu, srăng jing msĕ si klei êpei, msĕ si sa klei bi ƀuh êjai mlam. 8. Msĕ si sa čô êpa êpei huă ƀơ̆ng, ƀiădah tơdah ñu mdih tian ăt êhŏng. Amâodah msĕ si sa čô mhao êpei mnăm êa, ƀiădah tơdah ñu mdih, ñu êmăn leh anăn ăt mhao. Msĕ snăn mơh jih jang phung găp djuê lu bi blah hŏng čư̆ Siôn srăng jing. Klei bum ală leh anăn klei ai ngăm phung Israel. Êlan 9. Brei diih kdjăt leh anăn dôk ngơngăr, brei diih bi pĭt ală leh anăn jing phung bum ală. Brei diih kpiê ruă, ƀiădah amâo djŏ hŏng êa boh kriăk ƀâo ôh. Brei diih êbat tĭng ring rang, ƀiădah amâo djŏ kyua kpiê ôh. 10. Kyuadah Yêhôwa bi truh leh kơ diih klei pĭt snăk, ñu bi pĭt leh ală diih, ală diih si tô hmô phung khua pô hưn êlâo. Ñu guôm leh boh kŏ diih, boh kŏ si tô hmô phung mâo klei bi ƀuh. 11. Jih jang klei diih bi ƀuh anei jing msĕ si boh blŭ hlăm sa pŏk hdruôm hră arăng kđăl leh. Tơdah arăng brei hdruôm hră anăn kơ sa čô mnuih thâo dlăng hră leh anăn lač, "Dlăng bĕ klei anei," snei gơ̆ lŏ wĭt lač, "Kâo amâo dưi ôh, kyuadah arăng kđăl ñu leh." 12. Leh anăn tơdah arăng brei hdruôm hră anăn kơ sa čô mnuih amâo thâo dlăng hră ôh, lač, "Dlăng bĕ klei anei," snăn gơ̆ lŏ wĭt lač, "Kâo amâo thâo dlăng hră ôh." 13. Khua Yang lač, "Kyuadah phung ƀuôn sang anei hriê giăm kâo leh anăn mpŭ kơ kâo hŏng ƀăng êgei leh anăn êlah diñu, êjai ai tiê diñu kbưi mơ̆ng kâo, leh anăn klei diñu huĭ mpŭ kơ kâo knŏng jing klei mnuih mtă diñu hriăm răk leh. 14. Kyuanăn nĕ anei, kâo srăng lŏ ngă bruă yuôm bhăn kơ phung ƀuôn sang anei, bruă myang leh anăn yuôm bhăn. Klei thâo mĭn phung thâo mĭn diñu srăng jing hơăi mang, leh anăn klei thâo săng phung diñu thâo ksiêm srăng tuč. 15. Knap mñai yơh kơ phung mdăp mơ̆ng Yêhôwa klei diñu trông čhai, bruă diñu dôk hlăm klei mmăt leh anăn diñu lač, 'Hlei dưi ƀuh drei, leh anăn hlei dưi thâo kral drei?' 16. Diih bi mbliư̆ mnơ̆ng gŭ dlông yơh, arăng srăng yap pô mmai msĕ si hlŭ mơ̆? Tơl mnơ̆ng ngă lač kơ pô ngă, 'Ñu amâo tuôm ngă kâo ôh,' amâodah lač kơ pô mmai, 'Ñu amâo mâo klei thâo săng ôh.' Klei bi tui phung Israel. Êlan 17. Amâo djŏ hĕ ăt dôk knŏng bhiâo čar Liƀan srăng mlih jing sa đang mboh, leh anăn đang mboh srăng jing msĕ si kmrơ̆ng? 18. Hlăm hruê anăn phung kngăl srăng hmư̆ klei blŭ mơ̆ng sa pŏk hdruôm hră, leh anăn ală phung bum srăng ƀuh mơ̆ng klei mmăt leh anăn mlam. 19. Phung luă gŭ srăng hơ̆k mơak lu hĭn êjai hlăm Yêhôwa, leh anăn phung ƀun ƀin srăng hơ̆k mơak kyua Pô Doh Jăk Israel. 20. Kyuadah pô jhŏng ƀai srăng rai tuč, pô mưč srăng luč, leh anăn jih jang kăp ngă klei wê arăng srăng bi rai. 21. Phung anăn bi msoh arăng hŏng klei diñu blŭ, bi čhuai khua phat kđi ti ƀăng jang, leh anăn hưn klei luar čiăng hngah klei djŏ kơ pô kpă. 22. Kyuanăn snei Yêhôwa, pô bi tui leh Abraham lač djŏ kơ sang Yakôp: Ară anei phung Yakôp amâo srăng lŏ hêñ ôh, kăn ƀô̆ diñu srăng jing ơ̆ng rei. 23. Kyuadah tơdah diñu ƀuh phung anak diñu, jing bruă kngan kâo ngă ti krah diñu, diñu srăng mpŭ kơ anăn kâo, diñu srăng mpŭ kơ Pô Doh Jăk Yakôp, leh anăn srăng huĭ kơ Aê Diê Israel. 24. Phung mâo klei mĭn čhuai srăng truh kơ klei thâo săng, leh anăn phung blŭ dŭñ dŭñ srăng mă tŭ klei bi hriăm. Kdrêč 30. Klei knang kơ čar Êjip jing hơăi mang. Êlan 1. Yêhôwa lač: Knap mñai yơh kơ phung anak bi kdơ̆ng, phung bi leh sa hdră, ƀiădah amâo djŏ hră kâo ôh, phung ngă klei bi mguôp, ƀiădah amâo djŏ mơ̆ng Mngăt Myang kâo ôh, čiăng kơ diñu dưi lŏ thiăm klei soh kơ klei soh. 2. Diñu trŭn nao kơ čar Êjip, amâo êmuh kâo êlâo ôh, čiăng kđap klei mtao Pharaôn mgang, leh anăn duah anôk kơup ti gŭ êyui čar Êjip. 3. Kyuanăn klei Pharaôn mgang srăng mbliư̆ jing klei hêñ kơ diih, leh anăn anôk kơup ti gŭ êyui čar Êjip jing klei bi hêñ prŏng diih. 4. Kyuadah wăt tơdah phung khua ñu dôk ti ƀuôn Sôan, leh anăn phung dĭng ktang ñu truh ti ƀuôn Hanes. 5. Jih jang srăng hêñ mlâo kyua sa phung ƀuôn sang amâo jing tŭ dưn kơ diñu ôh, amâo brei klei yuôm amâodah klei đru ôh, ƀiădah klei hêñ leh anăn klei mưč. 6. Klei ktrŏ djŏ kơ hlô dliê čar Dhŭng mơ̆ng tar ƀar čar rŭng răng leh anăn ênguôt. Mơ̆ng anăn kbiă hriê êmông gu ana leh anăn knô, ala kpơ̆ng leh anăn anak rai phiơr. Diñu mdiăng ngăn drăp diñu hŏng aseh dliê, leh anăn ngăn yuôm diñu ti dlông mŭr aseh samô, kơ sa phung ƀuôn sang amâo srăng jing tŭ dưn kơ diñu ôh. 7. Kyuadah klei čar Êjip đru amâo yuôm ôh leh anăn hơăi mang. Kyuanăn kâo pia ñu Rahap pô dôk gŭ gơ̆ gŭk. Êlan 8. Nao bĕ ară anei, ktur klei anăn ti dlông mdhă ti anăp diñu, leh anăn čih klei anăn hlăm sa pŏk hdruôm hră, čiăng pioh klei anăn kơ ênuk êdei, jing klei hưn hlŏng lar. 9. Kyuadah diñu jing sa phung ƀuôn sang bi kdơ̆ng, phung anak luar, phung anak amâo čiăng hmư̆ ôh klei bhiăn Yêhôwa. 10. Phung lač kơ phung bi ƀuh, đăm lŏ bi ƀuh ôh, leh anăn kơ phung khua pô hưn êlâo, đăm hưn êlâo kơ hmei klei djŏ ôh. Blŭ bĕ kơ hmei klei bi mơak kơ knga, hưn êlâo bĕ kơ hmei klei bi ƀuh čhuai. 11. Brei diih weh êlan, brei diih ñăk mơ̆ng êlan điêt, brei Pô Doh Jăk Israel đuĕ kbưi mơ̆ng anăp hmei. 12. Kyuanăn Pô Doh Jăk Israel lač snei: Kyuadah diih hngah kơ klei blŭ anei, knang kơ klei ktư̆ juă leh anăn klei wê. 13. Kyuanăn klei wê anei srăng jing kơ diih msĕ si anôk ƀăng kđang hlăm mnư̆ dlông giăm klưh, leh anăn mčah rai bhiâo riâo rit. 14. Ñu rai msĕ si gŏ lăn arăng bi mčah đơ điêt, tơl djah ăt dôk amâo lŏ mâo kha ôh čiăng mă pui mơ̆ng kpur, amâodah čiăng djăt êa mơ̆ng kbăng. 15. Kyuadah Khua Yang Yêhôwa, Pô Doh Jăk Israel lač snei: Hlăm klei diih kmhal leh anăn mdei diih srăng tlaih, hlăm klei êđăp ênang leh anăn klei knang diih srăng mâo klei ktang, ƀiădah diih amâo čiăng ôh. 16. Leh anăn diih lač, Hơăi, hmei srăng đuĕ pral hŏng aseh. Snăn yơh diih srăng đuĕ. Diih lač, Hmei srăng đuĕ đĭ aseh êran pral. Kyuanăn phung tiŏ diih srăng êran pral mơh. 17. 1000 čô srăng đuĕ kyua sa čô arưp aram, leh anăn kyua êma čô arưp aram diih srăng đuĕ jih. Tơl diih jing hĕ msĕ si sa ƀĕ gơ̆ng ti dlông čŏng čư̆, msĕ si čhiăm gru ti dlông kbuôn. Klei Aê Diê ƀuăn pap kơ phung ƀuôn sang ñu. Êlan 18. Kyuanăn Yêhôwa ăt čiăng snăk ngă klei jăk kơ diih, kyuanăn ñu kgŭ čiăng pap kơ diih. Kyuadah Yêhôwa jing Aê Diê kpă, jăk mơak yơh kơ jih jang phung čang guôn kơ ñu. 19. Ơ phung ƀuôn sang Siôn, dôk ti ƀuôn Yêrusalem, diih amâo srăng lŏ hia ôh, sĭt nik ñu srăng pap kơ diih tơdah diih ur, tơdah diih hmư̆ diñ diih ur, ñu srăng lŏ wĭt lač kơ diih. 20. Wăt tơdah Khua Yang brei kơ diih kpŭng klei ênguôt leh anăn êa klei knap mñai, ăt pô bi hriăm diih amâo srăng lŏ mdăp ñu pô ôh, ƀiădah ală diih srăng ƀuh pô bi hriăm diih. 21. Tơdah diih srăng weh tĭng hnuă amâodah tĭng điâo, knga diih srăng hmư̆ ti tluôn diih asăp lač: Nĕ anei êlan, êbat tinei. 22. Leh anăn diih srăng bi čhŏ rup krah diih luôm hŏng prăk, leh anăn rup diih tuh tia luôm hŏng mah. Diih srăng hwiê hĕ diñu msĕ si mnơ̆ng čhŏ, diih srăng lač kơ diñu: Đuĕ bĕ. 23. Ñu srăng brei adiê hjan kơ mjeh diih rah leh ti lăn, leh anăn mdiê boh mơ̆ng lăn srăng jing jăk ƀơ̆ng leh anăn êbeh dlai. Hlăm hruê anăn hlô mnơ̆ng diih rông srăng ƀơ̆ng rơ̆k hlăm kdrăn prŏng. 24. Êmô leh anăn aseh dliê kai hma srăng ƀơ̆ng mdiê jăk arăng êdei leh hŏng kdroh leh anăn hŏng kdroh rưng. 25. Ti dlông jih jang čư̆ dlông leh anăn kbuôn kngư srăng mâo êa hnoh đoh, ti hruê mâo klei bi mdjiê prŏng tơdah kđông klưh. 26. Wăt klei mngač mlan srăng jing msĕ si klei mngač yang hruê, leh anăn klei mngač yang hruê srăng jing kjuh bliư̆ ktang hĭn msĕ si klei mngač kjuh hruê, hlăm hruê Yêhôwa srăng guôm hĕ anôk êka phung ƀuôn sang ñu, leh anăn bi hlao anôk ñu čăm bi êka leh. Khua Yang phat kđi čar Asiri. Êlan 27. Nĕ anei, anăn Yêhôwa hriê mơ̆ng kbưi, hŏng klei ñu ngêñ hlơr leh anăn hŏng asăp pui kpal đĭ. Ƀăng êgei ñu bŏ hŏng klei ngêñ, leh anăn êlah ñu jing msĕ si pui ƀơ̆ng. 28. Êwa ñu jing msĕ si hnoh êa êtăng dlai hang, đĭ truh ti kkuê, čiăng hdei phung găp djuê hŏng knguôr leh bi rai, leh anăn dưm hlăm ƀăng êgei phung ƀuôn sang msei khơ̆p klei bi klah đuĕ. 29. Diih srăng mmuñ msĕ si hlăm mlam knap doh jăk. Diih srăng mâo ai tiê mơak msĕ si arăng dơ̆ng êbat nao kơ čư̆ Yêhôwa, kơ boh tâo Israel, êjai arăng ayŭ đĭng buôt. 30. Leh anăn Yêhôwa srăng brei arăng hmư̆ asăp kdrăm ñu, leh anăn brei arăng ƀuh kngan ñu čăm hŏng klei ngêñ ktang leh anăn hŏng êlah pui trơ̆ng, hŏng angĭn ktang, angĭn êbŭ, leh anăn pliêr. 31. Kyuadah phung Asiri srăng ktư̆ yơ̆ng tơdah hmư̆ asăp Yêhôwa, tơdah Yêhôwa čăm diñu hŏng giê hnuăt. 32. Grăp ƀăng lĕ Yêhôwa čăm diñu hŏng giê hnuăt, srăng lĕ ti diñu hŏng ênai hgơr leh anăn brô̆. Yêhôwa srăng yơr kngan bi blah hŏng diñu. 33. Kyuadah mơ̆ng sui leh arăng mkra anôk čuh Tôphet, sĭt nik arăng mkra ñu kơ mtao. Ñu êlam leh anăn ƀai, mâo pui leh anăn djuh lu. Êwa Yêhôwa msĕ si hnoh boh tâo pui srăng kuč brei pui trơ̆ng. Kdrêč 31. Phung Êjip jing mnuih amâo djŏ Aê Diê ôh. Êlan 1. Knap mñai yơh kơ phung trŭn nao kơ čar Êjip čiăng mâo klei đru, phung knang kơ aseh, leh anăn knang kơ êdeh aseh kyuadah mâo lu, leh anăn knang kơ phung đĭ aseh kyua digơ̆ ktang snăk, ƀiădah amâo dlăng ôh kơ Pô Doh Jăk Israel, kăn duah Yêhôwa rei. 2. Ƀiădah Yêhôwa jing Pô thâo mĭn leh anăn dưi brei klei knap mñai truh, ñu amâo bi mlih ôh klei ñu blŭ leh, ƀiădah srăng kgŭ bi kdơ̆ng hŏng sang phung ngă jhat, leh anăn hŏng phung đru phung ngă klei wê. 3. Phung Êjip jing mnuih amâo djŏ Aê Diê ôh, aseh diñu jing kđeh amâo djŏ mngăt myang ôh. Tơdah Yêhôwa srăng yơr kngan ñu, pô đru srăng tač hnêč, Wăt pô arăng đru srăng leh buh, leh anăn jih jang diñu srăng rai tuč mđrăm mbĭt. 4. Kyuadah snei Yêhôwa lač leh kơ kâo: Msĕ si êmông gu amâodah êđai êmông gu grêñ giăm mnơ̆ng ñu mă leh, leh anăn wăt tơdah arăng iêu phung mgăt biăp ngă kơ ñu, ñu amâo huĭ ôh kơ asăp digơ̆, kăn rŭng rei kyua ênai digơ̆, msĕ snăn mơh Yêhôwa kơ phung kahan srăng trŭn hriê bi blah ti čư̆ Siôn leh anăn ti kbuôn ñu. 5. Msĕ si čĭm phiơr sa anôk ti dlông êđai digơ̆, msĕ snăn mơh Yêhôwa kơ phung kahan srăng mgang ƀuôn Yêrusalem. Ñu srăng mgang leh anăn bi mtlaih gơ̆, ñu pap leh anăn dŏng gơ̆. 6. Ơ phung ƀuôn sang Israel, lŏ wĭt bĕ kơ pô diih bi kdơ̆ng leh. 7. Kyuadah hlăm hruê anăn grăp čô srăng hwiê hĕ rup yang prăk leh anăn mah rup yang kngan diih pô ngă leh jing klei soh diih. 8. Pô Asiri srăng êbuh hŏng đao gưm amâo djŏ đao gưm mnuih ôh, leh anăn đao gưm amâo djŏ đao gưm mnuih ôh srăng bi mdjiê ñu. Ñu srăng đuĕ mơ̆ng đao gưm anăn, leh anăn phung êkei hlăk ai ñu srăng jing hlŭn. 9. Boh tâo ñu knang srăng luč kyua klei huĭ, leh anăn phung kahan ñu srăng rŭng răng êran đuĕ mơ̆ng čhiăm gru ñu. Snăn Yêhôwa lač, pô jing msĕ si pui hlăm čư̆ Siôn, leh anăn kpur pui hlăm ƀuôn Yêrusalem. Kdrêč 32. Mtao kpă ênô. Êlan 1. Nĕ anei, sa čô mtao srăng kiă kriê hŏng klei kpă ênô, leh anăn phung khua srăng kiă kriê hŏng klei djŏ. 2. Grăp čô srăng jing msĕ si anôk kđap kơ angĭn, anôk hơĭt kơ angĭn êbŭ, msĕ si hnoh êa hlăm anôk thu, msĕ si êyui boh tâo prŏng hlăm lăn thu. 3. Hlăk anăn ală phung thâo ƀuh amâo srăng pĭt hĕ ôh, leh anăn knga phung thâo hmư̆ srăng mđing. 4. Ai tiê phung ruăt ngă srăng thâo mĭn, leh anăn êlah phung kmlêč srăng blŭ pral leh anăn mngač. 5. Arăng amâo srăng lŏ pia mnuih mluk pô năng arăng mpŭ ôh, kăn mpŭ rei kơ pô mplư. 6. Kyuadah mnuih mluk blŭ klei mluk, leh anăn ai tiê ñu mĭn ngă klei wê čiăng ngă klei čhŏ mrŏ, leh anăn blŭ klei čhuai bi kdơ̆ng hŏng Yêhôwa, lui pô êpa dôk tian hŏng, leh anăn mă hĕ êa mnăm mơ̆ng pô mhao. 7. Êlan phung mplư jing jhat, diñu trông čhai ngă ƀai, čiăng bi rai phung ƀun ƀin hŏng klei blŭ luar, wăt tơdah phung kƀah mnơ̆ng akâo jing djŏ. 8. Ƀiădah pô jing yuôm mĭn kơ klei yuôm, leh anăn ñu dôk kjăp hlăm klei yuôm ñu ngă. Klei brei phung mniê ƀuôn Yêrusalem răng. Êlan 9. Ơ phung mniê dôk hơăi, kgŭ hmư̆ bĕ asăp kâo. Ơ phung anak mniê amâo răng, mđing bĕ knga kơ klei kâo blŭ. 10. Hlăm sa thŭn leh anăn đa đa hruê diih srăng ktư̆ yơ̆ng leh anăn rŭng răng, kyuadah amâo srăng mâo yan pĕ boh kriăk ƀâo ôh, kăn mâo yan pĕ boh mkăn rei. 11. Ơ phung mniê dôk hơăi, ktư̆ yơ̆ng bĕ, brei diih rŭng răng, Ơ phung mniê amâo răng ôh. Toh hĕ čhiăm ao diih dôk lưng mhlŭn, hyuă bĕ klŭng ti kơiêng diih. 12. Tŭk đah da diih kyua hma jăk, leh anăn kyua ana boh kriăk ƀâo mboh. 13. Kyua lăn phung ƀuôn sang kâo čăt êruê ana leh anăn êruê hruĕ, wăt kyua jih jang sang mơak hlăm ƀuôn hơ̆k mơak. 14. Kyuadah arăng srăng lui hĕ sang mtao, ƀuôn prŏng srăng jing ênguôl, kbuôn leh anăn sang tum srăng jing ƀăng hlô dliê mơ̆ng anei kơ anăp, anôk mơak kơ aseh dliê leh anăn kdrăn rơ̆k kơ biăp. 15. Tơl Aê Diê tuh mngăt myang kơ drei mơ̆ng dlông, leh anăn kdrăn tač lŏ jing hma mboh, leh anăn arăng dlăng kơ hma mboh msĕ si kmrơ̆ng. 16. Hlăk anăn srăng mâo klei djŏ hlăm kdrăn tač, leh anăn klei kpă ênô hlăm hma mboh. 17. Boh tŭ dưn mơ̆ng klei kpă ênô srăng jing klei êđăp ênang, leh anăn boh tŭ dưn mơ̆ng klei kpă ênô jing klei mdei leh anăn klei knang nanao. 18. Phung ƀuôn sang kâo dôk hlăm anôk êđăp ênang, hlăm anôk dôk hơĭt, hlăm anôk mdei hnŭk ênang. 19. Wăt tơdah êa pliêr bi rai hlăm kmrơ̆ng, leh anăn ƀuôn prŏng srăng klưh. 20. Jăk mơak yơh kơ diih phung buh pla ktuê jih jang êa, amâo tlaih ôh jơ̆ng êmô leh anăn aseh dliê. Kdrêč 33. Yêhôwa srăng brei klei bi mtlaih. Êlan 1. Knap mñai yơh kơ ih, Ơ pô bi rai arăng, êjai arăng amâo bi rai ih ôh, pô mplư arăng, êjai arăng amâo mplư ih ôh. Tơdah ih mdei leh klei bi rai, arăng srăng bi rai ih mơh. Tơdah ih ruê̆ leh ngă klei mplư, arăng srăng mplư ih mơh. 2. Ơ Yêhôwa, pap mñai kơ hmei đa, hmei čang guôn kơ ih. Brei ih jing klei ktang kơ hmei grăp aguah, leh anăn pô bi mtlaih hmei hlăm ênuk rŭng răng. 3. Tơdah hmư̆ ênai hao hao, phung ƀuôn sang đuĕ; tơdah ih kgŭ, phung găp djuê mnuih bra đuĕ. 4. Arăng duñ mnơ̆ng plah mă msĕ si hluăt ƀơ̆ng, arăng klam mă mnơ̆ng anăn msĕ si ktuôp ƀlĕ. 5. Yêhôwa mâo klei mpŭ kyuadah ñu dôk hlăm anôk dlông. Ñu srăng bi bŏ ƀuôn Siôn hŏng klei djŏ leh anăn klei kpă ênô. 6. Leh anăn ñu srăng bi kjăp ênuk diih jing klei bi mtlaih êbeh dlai. Klei thâo mĭn, klei thâo săng, klei huĭ mpŭ kơ Yêhôwa jing ngăn yuôm ñu. 7. Nĕ anei, phung jhŏng ktang hia ti tač, phung dĭng ktang kơ klei êđăp ênang hia ênguôt snăk. 8. Êlan prŏng amâo lŏ mâo mnuih hrô ôh, arăng amâo lŏ êbat ti êlan ôh, arăng gao klei bi mguôp, arăng bi êmut kơ phung hưn bi sĭt, arăng amâo uêñ kơ mnuih ôh. 9. Lăn čar dôk ŭ kyăm leh anăn ênguôt hnĭng, čar Liban hêñ leh anăn dliu, čar Sarôn jing msĕ si kdrăn tač, čar Basan leh anăn čư̆ Karmel bi luh hla diñu. 10. Yêhôwa lač: Ară anei kâo srăng kgŭ, ară anei kâo srăng đĭ, ară anei kâo srăng mâo klei mpŭ. 11. Diih srăng mtian kơ kam, diih srăng kkiêng kơ adrăng, êwa diih srăng jing pui čuh diih pô. 12. Phung ƀuôn sang srăng jing msĕ si čŭr čuh leh, msĕ si êruê arăng khăt čuh leh hlăm pui. 13. Ơ phung dôk kbưi, hmư̆ bĕ klei kâo ngă leh, leh anăn Ơ phung dôk giăm, brei diih thâo klei myang kâo. 14. Phung ngă soh hlăm ƀuôn Siôn huĭ, phung amâo mpŭ kơ Aê Diê ktư̆ yơ̆ng. Hlei hlăm phung drei dưi dôk hlăm pui trơ̆ng? Hlei hlăm phung drei dưi dôk hlăm êlah pui ƀơ̆ng hlŏng lar? 15. Pô dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă hŏng klei kpă leh anăn blŭ klei djŏ. Pô bi êmut kơ ngăn ƀơ̆ng hŏng klei ktư̆ juă. Pô ktang ngăn huĭdah mă tŭ ngăn sun. Pô kăt knga amâo čiăng hmư̆ ôh klei tuh êrah, leh anăn pĭt ală amâo čiăng dlăng kơ klei jhat ôh. 16. Ñu srăng dôk hlăm anôk dlông, kđông boh tâo srăng jing anôk ñu đuĕ dăp. Arăng srăng brei mnơ̆ng ƀơ̆ng huă kơ ñu, ñu amâo srăng kƀah êa ôh. 17. Ală ih srăng ƀuh mtao hlăm klei siam ñu, ală ih srăng dlăng sa boh čar truh ti knông kbưi. 18. Ai tiê ih srăng dôk mĭn kơ klei bi huĭ, ti pô tĭng prăk, ti pô mkă prăk jia, ti pô yap sang tum. 19. Ih amâo srăng lŏ ƀuh phung ƀuôn sang jhŏng ƀai ôh, phung ƀuôn sang anăn blŭ klei mmăt ih amâo dưi thâo săng ôh, blŭ amâo mâo mngač klei tue ih amâo dưi thâo săng ôh. 20. Dlăng bĕ kơ Siôn, ƀuôn pioh ngă klei knăm, ală ih srăng ƀuh ƀuôn Yêrusalem, anôk dôk êđăp ênang, sang čhiăm arăng amâo bi mđuĕ kơ anôk mkăn ôh. Giê pơ̆ng ñu srăng amâo srăng tuôm buč ôh, leh anăn klei kuĭ ñu arăng kăn srăng bi tloh rei. 21. Ƀiădah tinăn Yêhôwa srăng dôk mbĭt hŏng drei hŏng klei kdrăm, jing anôk êa krông ƀai leh anăn êa hnoh. Tinăn kŭmpăn arăng waih amâo dưi mŭt ôh, leh anăn kŭmpăn prŏng kăn dưi hiu rei. 22. Kyuadah Yêhôwa jing khua phat kđi drei, Yêhôwa jing pô brei klei bhiăn kơ drei, Yêhôwa jing mtao drei, ñu srăng jing pô bi mtlaih drei. 23. Bruă ih arăng phưi leh, ñu amâo dưi kă kjăp gơ̆ng čhiăm ôh, amâodah mblang čhiăm. Hlăm anăn arăng srăng bi mbha lu mnơ̆ng plah mă, wăt phung êwiên srăng mă dŏ plah mă. 24. Amâo mâo sa čô mnuih ƀuôn sang srăng lač, Kâo ruă. Phung ƀuôn sang dôk tinăn srăng mâo klei pap brei kơ klei wê diñu. Kdrêč 34. Klei Yêhôwa ngêñ kơ phung găp djuê leh anăn kơ čar Êđôm. Êlan 1. Ơ phung găp djuê mnuih, Hriê giăm bĕ čiăng diih hmư̆, leh anăn mđĭ knga bĕ, Ơ phung ƀuôn sang. Brei lăn ala leh anăn jih jang mnơ̆ng bi bŏ ñu dôk hmư̆, lăn ala leh anăn jih mnơ̆ng kbiă mơ̆ng ñu. 2. Kyuadah Yêhôwa ngêñ kơ jih jang găp djuê mnuih, leh anăn ăl kơ jih jang phung kahan diñu. Ñu pioh digơ̆ leh kơ klei bi rai, ñu jao digơ̆ leh brei arăng bi mdjiê. 3. Arăng srăng hwiê ti tač mnuih djiê diñu, atâo diñu bi hŭl mnâo ƀâo brŭ, leh anăn êrah diñu srăng đoh ti čư̆. 4. Jih jang phung kahan hlăm adiê srăng rai hĕ, arăng srăng klĭt hĕ adiê msĕ si arăng klĭt hră. Jih jang phung kahan ñu srăng lĕ msĕ si hla luh mơ̆ng ana boh kriăk ƀâo, msĕ si hla luh mơ̆ng ana boh hra. 5. Kyuadah đao gưm kâo mnăm trei leh hlăm adiê. Nĕ anei, ñu srăng trŭn čiăng bi phat kđi čar Êđôm kơ phung ƀuôn sang kâo tăm pah leh. 6. Yêhôwa mâo sa ƀĕ đao gưm ñu bŏ hŏng êrah leh anăn prăi, hŏng êrah êđai biăp leh anăn bê, hŏng prăi boh ƀleh biăp knô, kyuadah Yêhôwa mâo leh klei ngă yang ti ƀuôn Bôsra, klei bi mdjiê prŏng hlăm čar Êđôm. 7. Êmô dliê srăng êbuh mbĭt hŏng diñu, leh anăn êđai êmô knô mbĭt hŏng êmô knô ktang. Lăn čar diñu msah hŏng êrah, leh anăn lăn srăng jing bhơr kyua kđeh prăi mnơ̆ng djiê. 8. Kyuadah Yêhôwa pioh leh hruê kơ klei rŭ ênua, thŭn bi wĭt klei mưn kơ ƀuôn Siôn. 9. Hnoh êa hlăm čar Êđôm srăng mlih jing êa hrač. Ƀruih lăn ñu srăng jing boh tâo pui, leh anăn lăn ñu srăng jing êa hrač pui ƀơ̆ng. 10. Hruê mlam ñu amâo srăng ram ôh, asăp pui ñu srăng đĭ hlŏng lar. Hlăm jih jang ênuk ñu srăng jing ênguôl, amâo srăng mâo mnuih găn tinăn ôh nanao hlŏng lar. 11. Ƀiădah čĭm kiêng leh anăn ksua srăng mă anôk anăn, mkao leh anăn ak srăng dôk tinăn. Yêhôwa srăng mdăng klei kơ klei bi rai čar anăn, leh anăn yuôl mnơ̆ng ktrŏ kơ klei bi ênguôl gơ̆. 12. Arăng srăng bi anăn čar anăn amâo mâo ƀuôn ala mtao tinăn ôh, leh anăn jih jang phung khua gơ̆ srăng luč. 13. Êruê srăng čăt hlăm kđông gơ̆, êruê ana leh anăn êruê hruĕ hlăm anôk mgang gơ̆. Gơ̆ srăng jing anôk pioh kơ asâo tan, anôk dôk kơ čĭm ôtrus. 14. Hlô dliê srăng bi tuôm hŏng asâo tan, leh anăn bê dliê bi iêu hdơ̆ng găp diñu. Mkao mlam srăng gam tinăn, leh anăn mâo anôk mdei. 15. Tinăn mkao srăng ngă hruh leh anăn mboh, ñu srăng krăm leh anăn kčeh êđai ti gŭ êyui ñu. Tinăn tlang grư̆ srăng bi kƀĭn knô ana. 16. Duah hlăm hdruôm hră Yêhôwa leh anăn dlăng, amâo srăng kƀah sa hlăm mnơ̆ng anăn ôh, amâo mâo sa drei kƀah hĕ knô amâodah ana ôh. Kyuadah ƀăng êgei Yêhôwa mtă leh klei anăn, Mngăt Myang ñu bi kƀĭn jih diñu leh. 17. Ñu ngă klei mđăo kơ digơ̆, leh anăn kngan ñu dăng leh aruăt klei bi mbha. Digơ̆ srăng mâo anôk anăn hlŏng lar, digơ̆ srăng dôk tinăn hlăm jih jang ênuk. Kdrêč 35. Klei lŏ bi wĭt phung ƀuôn sang Aê Diê. Êlan 1. Dliê hŏng leh anăn lăn thu srăng mơak, kdrăn tač srăng hơ̆k kdơ̆k leh anăn bi mnga, msĕ si mnga rôs. 2. Ñu srăng bi mnga lu leh anăn hơ̆k hŏng klei mơak leh anăn klei mmuñ. Arăng srăng brei kơ ñu klei guh kơang čar Liƀan, klei kdrăm čư̆ Karmel leh anăn čar Sarôn. Diñu srăng ƀuh klei guh kơang Yêhôwa, klei kdrăm Aê Diê drei. 3. Bi ktang bĕ kngan awăt, leh anăn bi kjăp bĕ kơŭt awăt. 4. Lač bĕ kơ phung mâo ai tiê huĭ: Dôk ktang bĕ, đăm huĭ ôh. Nĕ anei, Aê Diê diih srăng hriê, ñu srăng hriê hŏng klei rŭ ênua, hŏng klei mưn mơ̆ng Aê Diê, ñu srăng hriê leh anăn bi mtlaih diih. 5. Hlăk anăn arăng srăng mblang ală phung ƀu bum, leh anăn bi êbăng knga phung kngăl. 6. Hlăk anăn pô wiên srăng kdăt kdưt msĕ si hlô rang, leh anăn êlah mnuih kmlô srăng mmuñ hŏng klei hơ̆k, kyuadah êa srăng bluh đoh hlăm dliê hŏng, leh anăn srăng mâo hnoh êa hlăm kdrăn tač. 7. Čuah hlơr srăng jing êa ênao, leh anăn lăn thu srăng jing kŏ êa. Anôk asâo tan dôk srăng mlih jing nham mbô rơ̆k leh anăn suah trang. 8. Srăng mâo tinăn sa bĭt êlan dơ̆ng prŏng, arăng srăng pia gơ̆ êlan doh jăk. Phung čhŏ mrŏ amâo srăng êbat tinăn ôh, ƀiădah srăng pioh kơ phung êbat hlăm klei doh jăk, leh anăn phung mluk amâo srăng hiu rưng tinăn ôh. 9. Ti êlan amâo mâo srăng mâo êmông gu ôh, kăn sa drei hlô dliê ră srăng êbat tinăn rei. Arăng amâo srăng ƀuh digơ̆ tinăn ôh, ƀiădah phung Aê Diê bi tui leh srăng êbat tinăn. 10. Phung Yêhôwa bi tui leh srăng lŏ wĭt, leh anăn hriê kơ ƀuôn Siôn hŏng klei mmuñ. Mđua đuôn mtao hơ̆k kdơ̆k hlŏng lar, diñu srăng mâo klei mơak leh anăn klei hơ̆k kdơ̆k, klei ênguôt leh anăn klei krao srăng tuč. Kdrêč 36. Klei mtao Sênakêrip hriê bi blah. 2 Bruă Mtao, êlan 18. Kdrêč 18, êlan 13 truh kơ 37. 2 Klei Yăl Dliê, kdrêč 32, êlan 1 truh êlan 19. Êlan 1. Thŭn tal 14 mtao Hêsêkia kiă kriê, Sênakêrip mtao čar Asiri đĭ hriê bi blah hŏng jih jang ƀuôn mâo kđông hlăm čar Yuđa, leh anăn mă digơ̆. 2. Mtao čar Asiri tiŏ nao khua prŏng Rapsaka mơ̆ng ƀuôn Lakis kơ mtao Hêsêkia ti ƀuôn Yêrusalem hŏng sa phung kahan lu. Khua prŏng anăn jưh ti knhal mnuôr ti kŏ êa kdơ̆ng ti êlan nao kơ hma bi doh čhiăm. 3. Êliakim anak êkei Hilkia khua kơ sang mtao nao bi tuôm hŏng ñu, mbĭt hŏng Sêbna pô čih hră leh anăn Jôa anak êkei Asap pô kăp čih klei truh. 4. Khua prŏng anăn lač kơ diñu: Lač bĕ kơ Hêsêkia, ‘Snei mtao prŏng, mtao Asiri lač: Ya jing klei ih knang anei lĕ? 5. Ih mĭn arăng dưi bi blah knŏng hŏng boh blŭ mơ̆? Kơ hlei pô ih knang tơl ih bi kdơ̆ng hŏng kâo? 6. Nĕ anei, ih knang kơ giê mbô joh anăn si tô hmô čar Êjip. Tơdah sa čô knang kơ ñu, ñu srăng tlŏ kngan pô anăn. Msĕ snăn yơh Pharaôn mtao čar Êjip jing kơ jih jang phung knang kơ ñu. 7. Ƀiădah tơdah ih lač kơ kâo, Hmei knang kơ Yêhôwa Aê Diê hmei, amâo djŏ hĕ anôk dlông ñu leh anăn knưl ñu yơh Hêsêkia mă hĕ leh, lač kơ phung Yuđa leh anăn kơ ƀuôn Yêrusalem, Diih srăng kkuh mpŭ ti anăp knưl anei? 8. Snăn ară anei brei ih ngă klei bi mguôp hŏng khua kâo mtao čar Asiri, kâo srăng brei kơ ih 2.000 drei aseh tơdah ih dưi mâo phung đĭ diñu. 9. Si ih dưi bi kdŭn sa čô khua kahan điêt hĭn hlăm phung dĭng buăl khua kâo, wăt tơdah ih knang kơ čar Êjip čiăng mâo êdeh aseh leh anăn phung đĭ aseh? 10. Êbeh kơ anăn amâo mâo Yêhôwa hĕ kâo đĭ hriê ngă kơ čar anei čiăng bi rai ñu? Yêhôwa pô lač kơ kâo, Đĭ ngă bĕ kơ čar anei leh anăn bi rai hĕ ñu. 11. Leh anăn Êliakim, Sêbna, leh anăn Jôa lač kơ khua prŏng: Akâo kơ ih blŭ kơ phung dĭng buăl ih hlăm klei blŭ Aram, kyuadah hmei thâo săng klei anăn. Đăm blŭ ôh kơ hmei klei blŭ phung Yuđa kơ knga phung ƀuôn sang dôk ti dlông mnư̆. 12. Ƀiădah khua prŏng lač: Djŏ mơ̆ khua kâo tiŏ nao kâo knŏng kơ khua diih leh anăn kơ diih brei lač klei anei, leh anăn amâo djŏ ôh kơ phung êkei dôk gŭ ti dlông mnư̆, phung srăng ƀơ̆ng eh diñu pô leh anăn mnăm êa mơiêk diñu pô mbĭt hŏng diih? 13. Leh anăn khua prŏng anăn dôk dơ̆ng leh anăn ur hŏng asăp kraih hlăm klei blŭ Yuđa: Dôk hmư̆ bĕ klei mtao prŏng, mtao čar Asiri blŭ. 14. Snei mtao lač: Đăm brei Hêsêkia mplư diih ôh, kyuadah ñu amâo dưi bi mtlaih diih ôh. 15. Đăm brei ôh Hêsêkia brei diih knang kơ Yêhôwa êjai lač, Yêhôwa srăng bi mtlaih drei sĭt nik, leh anăn arăng amâo srăng jao ƀuôn anei hlăm kngan mtao čar Asiri ôh. 16. Đăm dôk hmư̆ Hêsêkia ôh, kyuadah snei klei mtao čar Asiri blŭ: Ngă klei êđăp ênang hŏng kâo, leh anăn brei ih hriê kơ kâo, leh anăn grăp čô diih srăng ƀơ̆ng boh mơ̆ng phŭn boh kriăk ƀâo leh anăn boh ana hra ñu pô, leh anăn grăp čô diih srăng mnăm êa kbăng ñu pô. 17. Tơl kâo hriê leh anăn mă atăt diih kơ čar msĕ si čar diih pô, čar mâo mdiê leh anăn êa boh kriăk ƀâo, čar mâo mnơ̆ng ƀơ̆ng huă leh anăn đang boh kriăk ƀâo. 18. Răng bĕ, huĭdah Hêsêkia mplư diih êjai lač, Yêhôwa srăng bi mtlaih drei. Mâo mơ̆ sa čô yang phung găp djuê mkăn tuôm bi mtlaih čar ñu mơ̆ng kngan mtao čar Asiri? 19. Ti phung yang ƀuôn Hamat leh anăn ƀuôn Arpat? Ti phung yang ƀuôn Sêpharwam? Diñu tuôm bi mtlaih leh mơ̆ čar Samari mơ̆ng kngan kâo? 20. Hlei hlăm jih jang yang phung čar anei tuôm bi mtlaih leh čar diñu mơ̆ng kngan kâo? Snăn si Yêhôwa dưi bi mtlaih ƀuôn Yêrusalem mơ̆ng kngan kâo? 21. Ƀiădah digơ̆ dôk ñăt leh anăn amâo lŏ wĭt lač kơ ñu sa boh ôh, kyuadah mtao mtă leh, Đăm lŏ wĭt lač kơ ñu ôh. 22. Leh anăn Êliakim anak êkei Hilkia khua sang mtao, Sêbna pô čih hră, leh anăn Jôa anak êkei Asap pô kăp čih klei truh, hriê kơ Hêsêkia, hơô čhiăm ao diñu hiêk leh, leh anăn hưn kơ ñu klei khua prŏng anăn blŭ. Kdrêč 37. Arăng bi mtlaih čar Yuđa mơ̆ng Sanakêrip. 2 Bruă Mtao, kdrêč 20, êlan 1 truh 11. 2 Klei Yăl Dliê, kdrêč 32, êlan 24 truh êlan 26. Êlan 1. Tơdah mtao Hêsêkia hmư̆ klei anăn, ñu hiêk čhiăm ao ñu, hơô klŭng, leh anăn mŭt hlăm sang Yêhôwa. 2. Ñu tiŏ nao Êliakim khua sang mtao, Sêbna pô čih hră, leh anăn phung khua ngă yang mduôn hĭn hơô klŭng kơ khua pô hưn êlâo Êsai anak êkei Amôt. 3. Diñu lač kơ Êsai, Snei Hêsêkia lač: Hruê anei jing hruê klei rŭng răng, klei ƀuah leh anăn klei hêñ, msĕ si truh leh mmông kkiêng kơ anak, ƀiădah amâo mâo klei ktang bi truh tian ôh. 4. Năng ai Yêhôwa Aê Diê ih hmư̆ leh klei khua prŏng anăn blŭ, pô mtao čar Asiri, khua ñu tiŏ hriê brei mưč kơ Aê Diê hdĭp, leh anăn srăng ƀuah klei blŭ anăn Yêhôwa Aê Diê ih hmư̆ leh. Kyuanăn brei ih wah lač kyua kdrêč phung mnuih ăt dôk. 5. Tơdah phung dĭng buăl mtao Hêsêkia truh kơ Êsai. 6. Êsai lač kơ diñu, Lač bĕ kơ khua diih, snei Yêhôwa lač: Đăm huĭ ôh kơ klei blŭ ih hmư̆ anăn, klei phung dĭng buăl mtao čar Asiri dlao wač kơ kâo. 7. Nĕ anei, kâo srăng dưm yang hlăm ñu, snăn ñu srăng hmư̆ sa klei, leh anăn srăng lŏ wĭt kơ čar ñu pô, leh anăn kâo srăng brei ñu djiê hŏng đao gưm hlăm čar ñu pô. 8. Tơdah ñu hmư̆ leh mtao đuĕ leh mơ̆ng ƀuôn Lakis, snăn khua prŏng anăn lŏ wĭt leh anăn ƀuh mtao čar Asiri bi blah hŏng ƀuôn Libna. 9. Mtao hmư̆ arăng hưn klei Tirhaka mtao čar Êthiôpi ngă, ñu trŭn hriê čiăng bi blah hŏng ih. Leh mtao hmư̆ klei anăn, ñu tiŏ nao phung hưn kơ Hêsêkia lač, 10. Snei diih srăng blŭ kơ Hêsêkia mtao čar Yuđa: Đăm brei ôh Aê Diê ih, pô ih knang, mplư ih ƀuăn, kâo amâo srăng jao ôh ƀuôn Yêrusalem hlăm kngan mtao čar Asiri. 11. Nĕ anei, ih hmư̆ leh ya klei phung mtao čar Asiri ngă leh kơ jih jang čar, bi rai leh diñu jih, leh anăn ih srăng tlaih mơ̆? 12. Yang phung găp djuê mnuih ama kâo bi rai leh tuôm bi mtlaih diñu leh mơ̆? Čar Gôsan, ƀuôn Haran, ƀuôn Rêsep, leh anăn phung anak Êđen dôk ti ƀuôn Têlasar? 13. Ti lei mtao ƀuôn Hamat, mtao ƀuôn Arpat, mtao ƀuôn Sêpharwam, mtao ƀuôn Hêna, leh anăn mtao ƀuôn Iwa? 14. Hêsêkia mă tŭ hră anăn mơ̆ng kngan phung hưn leh anăn dlăng gơ̆. Leh anăn Hêsêkia đĭ nao kơ sang Yêhôwa, pŏk bi êdah gơ̆ ti anăp Yêhôwa. 15. Hêsêkia wah lač kơ Yêhôwa, lač: 16. Ơ Yêhôwa kơ phung kahan, Aê Diê Israel, pô dôk gŭ ti dlông phung čhêrubim, knŏng hjăn ih yơh jing Aê Diê kơ jih jang ƀuôn ala mtao ti lăn ala. Ih yơh pô hrih adiê leh anăn lăn ala. 17. Ơ Yêhôwa, mđing bĕ knga ih leh anăn hmư̆. Ơ Yêhôwa, mblang bĕ ală ih leh anăn dlăng. Hmư̆ bĕ jih jang klei Sênakêrip blŭ mơĭt leh čiăng mưč kơ Aê Diê hdĭp. 18. Sĭt nik, Ơ Yêhôwa, phung mtao čar Asiri bi rai leh jih jang găp djuê mnuih anăn leh anăn lăn čar diñu. 19. Leh anăn dlăm leh rup yang diñu hlăm pui, kyuadah yang anăn amâo jing yang sĭt ôh, knŏng bruă kngan mnuih ngă hŏng kyâo leh anăn boh tâo. Kyuanăn phung Asiri bi rai leh yang anăn. 20. Snăn ară anei, Ơ Yêhôwa, Aê Diê hmei, bi mtlaih bĕ hmei mơ̆ng kngan ñu, čiăng kơ jih jang ƀuôn ala mtao ti lăn ala dưi thâo knŏng hjăn ih yơh, Ơ Yêhôwa, jing Aê Diê. 21. Leh anăn Y-Êsai anak êkei Amôt tiŏ nao arăng kơ Hêsêkia lač: Snei Yêhôwa Aê Diê Israel lač: Kyuadah ih wah lač leh kơ kâo kyua Sênakêrip mtao čar Asiri, 22, nĕ anei klei Yêhôwa blŭ leh djŏ kơ ñu: Mniê êra hrông ƀuôn Siôn bi êmut kơ ih, ñu tlao mưč kơ ih, anak mniê ƀuôn Yêrusalem kteh kŏ kơ ih êjai ih đuĕ. 23. Kơ hlei pô ih mưč leh anăn dlao wač lĕ? Kơ hlei pô ih bi kdơ̆ng hŏng asăp ur leh anăn dlăng hŏng klei mgao? Kơ Pô Doh Jăk phung Israel yơh. 24. Hŏng phung dĭng buăl ih, ih mưč leh kơ Khua Yang, leh anăn ih lač leh: Hŏng êdeh aseh kâo lu hĭn, kâo đĭ leh ti dlông čŏng čư̆, ti anôk kbưi hĭn hlăm čar Liban. Kâo druôm leh kyâo sidar, ñu dlông hĭn, kyâo hngô ñu siam hĭn, leh anăn kâo truh leh ti čŏng ñu hĭn, ti kmrơ̆ng ñu kpal hĭn. 25. Kâo klei leh kbăng êa leh anăn mnăm leh êa. Hŏng plă jơ̆ng kâo, kâo bi khuôt leh jih jang êa hnoh čar Êjip. 26. Ih amâo tuôm hmư̆ hĕ? Kâo čuăn leh klei anăn mơ̆ng sui, mơ̆ng ênuk đưm kâo mkra hdră leh anăn kâo bi truh klei anăn, čiăng kơ ih dưi bi rai hĕ lu ƀuôn prŏng kjăp brei jing kăm djah. 27. Kyuanăn phung ƀuôn sang diñu amâo lŏ mâo klei ktang ôh, êdu ai leh anăn hêñ, diñu jing leh msĕ si djam hlăm hma leh anăn rơ̆k mda, msĕ si rơ̆k čăt ti dlông čuôr găp sang, krô hĕ êlâo ñu dlông. 28. Kâo thâo tơdah ih dôk gŭ, tơdah ih kbiă, leh anăn tơdah ih mŭt, leh anăn klei ih ngêñ kơ kâo. 29. Kyuadah ih ngêñ leh kơ kâo, leh anăn kâo hmư̆ leh klei ih blŭ mgao, kâo srăng tuăk ih ti ƀăng êdŭng, leh anăn dưm msei khơp kâo hlăm ƀăng êgei ih, leh anăn kâo srăng bi wĭt ih ti êlan ih hriê leh. 30. Anei srăng jing klei bi knăl kơ ih, Ơ Hêsêkia: Thŭn anei ih srăng ƀơ̆ng boh čăt hjăn ñu pô, leh anăn thŭn tal dua mơ̆ng mnơ̆ng čăt hjăn ñu pô msĕ mơh. Thŭn tal tlâo brei ih rah wiă, pla đang boh kriăk ƀâo leh anăn ƀơ̆ng boh gơ̆. 31. Phung kdrêč ăt dôk mơ̆ng sang Yuđa srăng lŏ mtrŭn agha ti gŭ leh anăn boh ti dlông. 32. Kyuadah sa kdrêč phung mnuih ăt dôk srăng kbiă mơ̆ng ƀuôn Yêrusalem, leh anăn sa phung tlaih leh srăng kbiă mơ̆ng čư̆ Siôn. Klei Yêhôwa kơ phung kahan hur har srăng ngă klei anei. 33. Kyuanăn Yêhôwa lač snei djŏ kơ mtao čar Asiri: Ñu amâo srăng mŭt ôh hlăm ƀuôn prŏng anei, amâodah mnah sa aruăt ƀrăm tinăn, amâodah hriê ti anăp gơ̆ hŏng khil, amâodah mđĭ kbuôn wang ngă kơ gơ̆. 34. Ñu srăng lŏ wĭt ti êlan ñu hriê leh, leh anăn ñu amâo srăng mŭt ôh hlăm ƀuôn prŏng anei, Yêhôwa lač. 35. Kyuadah kâo srăng mgang ƀuôn prŏng anei čiăng bi mtlaih gơ̆ kyua kâo pô, leh anăn kyua dĭng buăl kâo Y-Đawit. 36. Dĭng buăl jăk Yêhôwa nao leh anăn bi mdjiê hlăm wăl phung Asiri jưh 185.000 čô mnuih, leh anăn tơdah arăng kgŭ ưm aguah, nĕ anei, jih jang phung anăn jing atâo leh. 37. Snăn Sanakêrip mtao čar Asiri đuĕ wĭt leh anăn dôk ti ƀuôn Niniwơ. 38. Êjai ñu dôk kkuh mpŭ hlăm sang Nisrôk yang ñu, Adramelek leh anăn Saresar phung anak êkei ñu, bi mdjiê ñu hŏng đao gưm, leh anăn đuĕ nao kơ čar Ararat. Êsar-Hadôn anak êkei ñu kiă kriê čuê ñu. Kdrêč 38. Klei mtao Hêsêkia ruă. 2 Bruă Mtao kdrêč 20, êlan 1 truh kơ 11. 2 Klei Yăl Dliê kdrêč 32, êlan 24 truh 26. Êlan 1. Ênuk anăn Hêsêkia ruă giăm djiê. Khua pô hưn êlâo Y-Êsai anak êkei Amôt nao kơ ñu leh anăn lač, Snei Yêhôwa lač: Mkra bruă hlăm sang ih, kyuadah ih srăng djiê, amâo lŏ dôk hdĭp ôh. 2. Leh anăn Hêsêkia wir ƀô̆ ñu phă mtih, leh anăn wah lač kơ Yêhôwa. 3. Ơ Yêhôwa, kâo kwưh kơ ih, brei hdơr ară anei klei kâo dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă leh ti anăp ih hŏng klei sĭt suôr leh anăn hŏng jih ai tiê, leh anăn ngă leh klei jăk ti anăp ală ih. Hêsêkia hia ênguôt snăk. 4. Leh anăn Yêhôwa blŭ kơ Y-Êsai. 5. Nao bĕ, lač kơ Hêsêkia, Snei Yêhôwa Aê Diê Đawit aê ih lač: Kâo hmư̆ leh klei ih wah lač, kâo ƀuh leh êa ală ih. Nĕ anei, kâo srăng lŏ thiăm 15 thŭn kơ hruê ih dôk hdĭp. 6. Kâo srăng bi mtlaih ih leh anăn ƀuôn prŏng anei mơ̆ng kngan mtao čar Asiri, leh anăn kâo srăng mgang ƀuôn anei. 7. Anei srăng jing klei bi knăl kơ ih mơ̆ng Yêhôwa kơ klei Yêhôwa srăng bi truh klei ñu ƀuăn anăn. 8. Nĕ anei, kâo srăng brei êyui yang hruê lĕ kdŭn wĭt 10 wang kơ tluôn ti mmông Ahas mkă êyui. Snăn yang hruê kdŭn 10 wang ti mmông mkă êyui mơ̆ng anôk ñu êbat leh. 9. Klei Hêsêkia mtao čar Yuđa čih leh ñu hlao klei ruă. 10. Kâo lač, Ti krah ênuk kâo dôk hdĭp, kâo srăng đuĕ nao kơ ƀăng jang ƀuôn phung djiê, čiăng luč thŭn ăt dôk kơ kâo. 11. Kâo lač, Kâo amâo srăng lŏ ƀuh Yêhôwa ôh ti lăn ala phung hdĭp, kâo amâo srăng lŏ ƀuh mnuih ôh, amâodah dôk mbĭt hŏng phung mnuih ti lăn ala. 12. Arăng klưh hĕ sang kâo dôk, leh anăn đuĕ ba mơ̆ng kâo msĕ si sa boh sang čhiăm mgăt biăp. Kâo klĭt bul hĕ klei hdĭp kâo msĕ si pô mñam. Ñu khăt hĕ kâo mơ̆ng kpañ, mơ̆ng hruê truh kơ mlam ih bi luč kâo. 13. Kâo gĭr guôn truh ti aguah, ñu bi mčah jih klang kâo msĕ si sa drei êmông gu, mơ̆ng hruê truh kơ mlam ih bi luč kâo. 14. Kâo ur msĕ si čĭm êăt amâodah čĭm jhưng, kâo krao msĕ si mgăm, ală kâo êmăn leh ngưr kơ dlông. Ơ Khua Yang, kâo rŭng răng, brei ih đru kâo. 15. Ƀiădah ya kâo dưi lač? Kyuadah ñu blŭ leh kơ kâo, leh anăn ñu pô yơh ngă klei anei. Kâo srăng hiu rưng jih thŭn kâo dôk hdĭp kyua klei phĭ mngăt kâo. 16. Ơ Khua Yang, hŏng klei anei phung mnuih dôk hdĭp, hlăm jih klei anei mơh mngăt kâo dôk hdĭp. Snăn bi hlao kâo bĕ leh anăn brei kâo dôk hdĭp. 17. Nĕ anei, kâo mâo leh klei ênguôt čiăng bi truh klei jăk kơ kâo. Ih mgang klei hdĭp kâo mơ̆ng ƀăng klei bi rai, kyuadah ih dlăm leh jih jang klei soh kâo ti tluôn ih. 18. Kyuadah ƀuôn phung djiê amâo dưi bi mni kơ ih ôh, klei djiê amâo dưi hơêč hmưi kơ ih ôh. Phung trŭn nao leh kơ ƀăng êlam amâo dưi čang hmăng ôh kơ klei sĭt suôr ih. 19. Pô hdĭp, pô dôk hdĭp yơh srăng bi mni kơ ih, msĕ si kâo ngă hruê anei. Phung ama yăl dliê kơ phung anak diñu, brei thâo kral klei ih sĭt suôr. 20. Yêhôwa srăng bi mtlaih kâo, leh anăn drei srăng mmuñ mbĭt hŏng đĭng brô̆ jih jang hruê drei dôk hdĭp. hlăm sang yang Yêhôwa. 21. Y-Êsai lač, Brei arăng djă ba ƀañ boh hra leh anăn đuôm ti anôk tiêng čiăng kơ ñu dưi hlao. 22. Msĕ mơh Hêsêkia lač leh, Ya jing klei bi knăl kơ kâo srăng đĭ nao kơ sang yang Yêhôwa? Kdrêč 39. Mtao Hêsêkia jum phung dĭng ktang mơ̆ng čar Ƀaƀilôn. 2 Bruă Mtao, kdrêč 20, êlan 12 truh kơ 19. 2 Klei Yăl Dliê, kdrêč 32, dơ̆ng mơ̆ng êlan 27 truh kơ 31. Êlan 1. Hlăk anăn Mêrôdak Ƀaladan, anak êkei Ƀaladan, mtao Ƀaƀilôn, tiŏ nao phung dĭng ktang ba hră leh anăn mnơ̆ng myơr kơ Hêsêkia, kyuadah ñu hmư̆ gơ̆ ruă leh anăn hlao leh. 2. Hêsêkia jum diñu hŏng klei hơ̆k leh anăn ktrâo kơ diñu sang ñu pioh dŏ yuôm, prăk, mah, êa ƀâo mngưi, leh anăn êa boh ôliwơ yuôm, jih sang pioh mnơ̆ng bi blah, leh anăn jih jang mnơ̆ng hlăm sang ngăn yuôm. Amâo mâo ôh sa mta mnơ̆ng Hêsêkia amâo bi êdah kơ diñu hlăm sang gơ̆ leh anăn hlăm jih ƀuôn ala mtao gơ̆. 3. Leh anăn khua pô hưn êlâo Y-Êsai nao kơ mtao Hêsêkia leh anăn lač kơ ñu, Ya phung mnuih anăn lač lĕ, leh anăn mơ̆ng diñu hriê kơ ih? Hêsêkia lač, Diñu hriê kơ kâo mơ̆ng sa boh čar kbưi, mơ̆ng Ƀaƀilôn. 4. Y-Êsai lač, Ya mnơ̆ng diñu ƀuh leh hlăm sang ih? Hêsêkia lŏ wĭt lač, Diñu ƀuh leh jih jang mnơ̆ng hlăm sang kâo, amâo mâo sa mta mnơ̆ng hlăm sang ngăn yuôm kâo, kâo amâo bi êdah kơ diñu ôh. 5. Leh anăn Y-Êsai lač kơ Hêsêkia, Hmư̆ bĕ klei Yêhôwa kơ phung kahan blŭ. 6. Nĕ anei, hruê srăng truh tơdah arăng srăng mă ba kơ ƀuôn Ƀaƀilôn jih jang mnơ̆ng hlăm sang ih, leh anăn jih jang mnơ̆ng phung aê ih mkăm pioh leh truh kơ hruê anei, amâo srăng ăt dôk sa mta mnơ̆ng ôh, Yêhôwa lač. 7. Leh anăn arăng srăng mă ba đa đa phung anak čô arăng srăng kkiêng kơ ih, digơ̆ srăng jing phung dĭng buăl kriâo hlăm sang mtao Ƀaƀilôn. 8. Hêsêkia lač kơ Y-Êsai, Klei Yêhôwa blŭ ih hưn leh jing jăk. Kyuadah ñu mĭn, Srăng mâo klei êđăp ênang leh anăn klei êĭt êja ênuk kâo dôk hdĭp. Kdrêč 40. Klei Yêhôwa blŭ bi juh kơ Siôn. Êlan 1. Aê Diê diih lač: Bi juh bĕ, bi juh bĕ phung ƀuôn sang kâo. 2. Blŭ bĕ hŏng klei êdu kơ ƀuôn Yêrusalem, leh anăn ur hưn kơ ñu klei ñu jing hlŭn ruê̆ leh, klei wê ñu pap brei leh, klei ñu mă tŭ leh mơ̆ng kngan Yêhôwa, klei bi kmhal dua bliư̆ lu hĭn kơ jih jang klei soh ñu. 3. Mâo asăp ur lač: Mkra bĕ êlan kơ Yêhôwa hlăm anôk dliê, ngă bi kpă sa bĭt êlan prŏng kơ Aê Diê drei hlăm kdrăn tač. 4. Jih jang tlung srăng đĭ phat dlông, jih jang čư̆ leh anăn kbuôn srăng dlưh ti gŭ. Anôk klĭng srăng dap, leh anăn anôk ƀlŭng hŭt srăng jing bi hiăr. 5. Klei guh kơang Yêhôwa srăng bi êdah, leh anăn jih jang mnuih mđrăm mbĭt srăng ƀuh klei guh kơang anăn, kyuadah ƀăng êgei Yêhôwa blŭ leh klei anăn. 6. Mâo asăp lač: Ur bĕ. Leh anăn kâo lač: Ya klei kâo srăng ur? Jih jang mnuih jing msĕ si rơ̆k mda, leh anăn jih jang klei siam ñu jing msĕ si mnga hlăm hma. 7. Rơ̆k krô mnga dliu, tơdah êwa Yêhôwa thut ti dlông ñu, sĭt nik phung ƀuôn sang jing msĕ si rơ̆k mda. 8. Rơ̆k krô mnga dliu, ƀiădah klei Aê Diê drei blŭ srăng dôk nanao hlŏng lar. 9. Đĭ bĕ ti dlông čư̆ dlông, Ơ ƀuôn Siôn, ƀuôn hưn klei mrâo mrang jăk, ur driâo bĕ hŏng klei ktang, Ơ Yêrusalem, ƀuôn hưn klei mrâo mrang jăk. Ur bĕ ih, đăm huĭ ôh. Lač bĕ kơ jih jang ƀuôn čar Yuđa, Nĕ anei, Aê Diê diih. 10. Nĕ anei, Khua Yang Yêhôwa hriê hŏng klei myang, leh anăn ñu srăng kiă kriê hŏng păl ñu. Nĕ anei, ñu ba leh anăn srăng brei klei mưn. 11. Ñu srăng čiêm jih jang biăp ñu msĕ si sa čô mgăt biăp. Ñu srăng kmiêk êđai biăp hlăm păl ñu, pŭ digơ̆ ti đah da ñu, leh anăn ñu srăng atăt hŏng klei čung biăp ana bi mam mđai. Amâo mâo pô mđơr hŏng Aê Diê Israel. Êlan 12. Hlei pô mkă leh jih jang êa hlăm kngan ñu, mkă phung adiê hŏng plă kngan, mkăm ƀruih lăn hlăm sa hnơ̆ng mkă, tĭng leh boh ktrŏ čư̆ hŏng knuăk, leh anăn kbuôn hlăm knăng. 13. Hlei pô gai Mngăt Myang Yêhôwa, amâodah jing pô kčĕ kơ ñu, bi hriăm ñu leh? 14. Hŏng klei pô ñu trông čhai čiăng mâo klei mngač, hlei mtô kơ ñu êlan klei kpă? Hlei bi hriăm ñu klei thâo mĭn, leh anăn ktrâo kơ ñu êlan thâo săng? 15. Nĕ anei, phung găp djuê mnuih jing msĕ si sa kdrah êa mơ̆ng dhŭng, arăng yap diñu msĕ si ƀruih lăn ti dlông knăng. Nĕ anei, ñu kdjŏng mă plao êa ksĭ msĕ si sa mnơ̆ng điêt snăk. 16. Čar Liƀan amâo djăp ôh djuh kơ pui ƀơ̆ng, leh anăn jih jang hlô mnơ̆ng ñu kăn djăp rei jing mnơ̆ng myơr čuh. 17. Jih jang găp djuê mnuih jing msĕ si hơăi mang ti anăp ñu, ñu yap digơ̆ jing hơăi mang leh anăn êhŏng. 18. Hŏng hlei pô ih čiăng bi msĕ Aê Diê, amâodah ya mnơ̆ng ih dưi bi mđơr hŏng ñu? 19. Bi rup yang sa čô mnuih tuh ngă gơ̆ leh anăn pô tia mă luôm gơ̆ hŏng mah, leh anăn tuh ngă săng đai điêt aruăt hŏng prăk kơ gơ̆. 20. Pô ƀun ƀin êdi ruah sa ƀĕ kyâo amâo thâo brŭ ôh, ñu duah sa čô mnuih mbruă čiăng krah rup yang amâo thâo mgei ôh. 21. Diih amâo tuôm thâo hĕ? Diih amâo tuôm hmư̆ hĕ? Arăng amâo tuôm hưn kơ diih hĕ klei anăn mơ̆ng mphŭn? Diih amâo tuôm thâo săng hĕ mơ̆ng ênuk mdơ̆ng tur lăn ala? 22. Ñu yơh dôk gŭ ti dlông kwang lăn ala, leh anăn phung dôk hlăm lăn ala jing msĕ si ktuôp. Ñu mblang phung adiê msĕ si sa blah čhiăm, ñu mblang gơ̆ msĕ si sa blah sang čhiăm čiăng dôk. 23. Ñu yơh brei phung khua jing hơăi mang, leh anăn brei phung kiă kriê lăn ala amâo jing yuôm ôh. 24. Mrâo arăng pla, mrâo arăng rah, mrâo mphŭn diñu mtrŭn agha hlăm lăn. Ñu bhur ti digơ̆ leh anăn digơ̆ dliu, leh anăn angĭn êbŭ kpuh mđung hĕ digơ̆ msĕ si drăng. 25. Snăn pô doh jăk lač: Hŏng hlei pô diih srăng bi msĕ kâo, čiăng kâo mđơr hŏng gơ̆? 26. Ngưr ală diih phă dlông leh anăn dlăng bĕ, hlei pô hrih mnơ̆ng anăn? Ñu bi kbiă phung kahan anăn tui si dŭm mâo digơ̆. Ñu iêu jih jang digơ̆ hŏng anăn digơ̆. Hŏng klei myang ñu prŏng leh anăn kyua ñu jing ktang hlăm klei myang, amâo kƀah sa mta ôh. 27. Ơ phung Yakôp, si ngă diih lač? Leh anăn Ơ phung Israel, si ngă diih blŭ? Êlan kâo hgăm kơ Yêhôwa, leh anăn Aê Diê kâo amâo uêñ ôh kơ klei năng kơ kâo. 28. Ih amâo thâo hĕ? Ih amâo hmư̆ hĕ? Yêhôwa jing Aê Diê dôk hlŏng lar, pô hrih leh knhal lăn ala. Ñu amâo huăt ôh, kăn êmăn rei. Arăng amâo dưi ksiêm ôh jih klei ñu thâo săng. 29. Ñu brei klei mơak kơ pô huăt leh, leh anăn ñu mđĭ klei myang kơ hlei pô amâo mâo klei ktang. 30. Wăt phung hlăk ai srăng huăt leh anăn êmăn, leh anăn phung êkei dam srăng lĕ buh. 31. Ƀiădah hlei phung čang guôn kơ Yêhôwa srăng lŏ bi mrâo klei ktang diñu. Diñu srăng phiơr đĭ msĕ si tlang, diñu srăng êran leh anăn amâo êmăn ôh, diñu srăng êbat leh anăn amâo huăt ôh. Kdrêč 41. Klei Aê Diê brei thâo sĭt kơ phung Israel. Êlan 1. Ơ jih jang plao ksĭ, dôk kriêp bĕ ti anăp kâo leh anăn kăp hmư̆. Brei phung ƀuôn sang lŏ bi mrâo klei ktang diñu. Brei diñu hriê giăm leh anăn brei diñu blŭ. Brei drei nao giăm mđrăm mbĭt kơ klei phat kđi. 2. Hlei pô bi kbiă leh sa čô mơ̆ng ngŏ, pô mâo klei dưi jing anôk ñu nao, arăng jao leh kơ ñu phung găp djuê mnuih. Snăn ñu juă phung mtao, ñu brei digơ̆ jing msĕ si ƀruih lăn hŏng đao gưm ñu, msĕ si drăng angĭn kpuh hŏng hna ñu. 3. Ti êlan jơ̆ng ñu amâo tuôm êbat ôh, ñu tiŏ leh anăn blă digơ̆ amâo mâo klei jhat ôh. 4. Hlei pô ngă leh anăn bi leh hĕ klei anăn iêu leh ênuk mơ̆ng mphŭn dơ̆ng. Kâo gơ̆ Yêhôwa, pô êlâo hĭn leh anăn pô dôk tơl knhal tuč, kâo gơ̆ yơh pô anăn. 5. Jih jang plao ksĭ ƀuh leh anăn huĭ, knhal lăn ala ktư̆ yơ̆ng, diñu hriê giăm. 6. Grăp čô đru pô riêng gah ñu, leh anăn lač kơ ayŏng adei ñu, Mđĭ ai bĕ. 7. Pô krah kmeh bi mđĭ ai pô tuh mah, pô tia hŏng kmŭt bi mđĭ ai pô čăm ti dlông krăn. Lač kơ bruă han ñu jing jăk leh, ñu pơ̆ng gơ̆ hŏng msei kđĭn čiăng đăm gơ̆ mgei. 8. Ƀiădah diih, Ơ phung Israel, dĭng buăl kâo, phung Yakôp, phung kâo ruah leh, djuê mjeh Abraham mah jiăng kâo. 9. Diih yơh pô kâo mă leh mơ̆ng knhal lăn ala, leh anăn iêu leh mơ̆ng kjhiêk gơ̆, leh anăn lač kơ diih, Diih jing dĭng buăl kâo, kâo ruah diih leh, amâo hwiê hĕ diih ôh. 10. Đăm huĭ ôh kyuadah kâo dôk mbĭt hŏng diih. Đăm êdu ai ôh kyuadah kâo jing Aê Diê diih. Kâo srăng bi ktang diih, kâo srăng đru diih, kâo srăng krơ̆ng diih hŏng kngan hnuă kpă kâo. 11. Nĕ anei, jih jang phung ăl kơ diih arăng srăng bi hêñ leh anăn bi rŭng, phung bi kdơ̆ng hŏng diih srăng jing hơăi mang leh anăn rai luč. 12. Diih srăng duah phung bi kdơ̆ng hŏng diih, ƀiădah amâo ƀuh ôh. Phung bi blah hŏng diih srăng jing hơăi mang, amâo yuôm ôh. 13. Kyuadah kâo jing Yêhôwa Aê Diê diih, pô djă kngan hnuă diih, lač kơ diih, Đăm huĭ ôh, kâo srăng đru diih. 14. Đăm huĭ ôh, Ơ Yakôp, pô jing msĕ si ênăng, leh anăn diih, Ơ phung êkei Israel, kâo pô srăng đru diih, Yêhôwa lač, pô bi tui diih, Pô Doh Jăk phung Israel. 15. Nĕ anei, kâo srăng brei diih jing sa boh êdeh prah mdiê mrâo bŏ hŏng êgei knur, diih srăng prah čư̆ leh anăn bi mčah diñu, leh anăn diih srăng brei kbuôn jing msĕ si kam. 16. Diih srăng hdei diñu, leh anăn angĭn đrŭng srăng kpuh diñu, angĭn êbŭ srăng mđung diñu. Ƀiădah diih srăng mơak hlăm Yêhôwa, diih srăng bi mni kơ Pô Doh Jăk phung Israel. 17. Phung ƀun ƀin leh anăn phung kƀah mnơ̆ng duah êa, ƀiădah amâo mâo ôh, leh anăn êlan diñu thu kyua mhao. Kâo gơ̆ Yêhôwa srăng lŏ wĭt lač kơ diñu. Kâo gơ̆ Aê Diê phung Israel amâo srăng lui diñu ôh. 18. Kâo srăng brei êa krông đoh mơ̆ng čư̆ kla, leh anăn akŏ êa ti krah tlung. Kâo srăng brei dliê êhŏng jing êa ênao, leh anăn lăn thu jing kŏ êa ƀlĕ. 19. Kâo srăng dưm hlăm dliê êhŏng ana kyâo sêdar, ana kyâo akasi, ana kyâo mirtơ, leh anăn ana kyâo ôliwơ. Kâo srăng dưm mđrăm mbĭt hlăm kdrăn tač, ana kyâo čiprơ, ana kyâo hngô, leh anăn ana kyâo buis. 20. Čiăng kơ phung mnuih dưi ƀuh leh anăn thâo, dưi ksiêm leh anăn thâo săng mđrăm mbĭt kơ kngan Yêhôwa ngă leh klei anei, Pô Doh Jăk phung Israel hrih digơ̆. Yêhôwa bi lông phung yang soh. Êlan 21. Bi êdah bĕ klei diih, Yêhôwa lač, bi êdah bĕ klei diih dưi bi sĭt, Mtao phung Yakôp lač. 22. Brei diñu bi êdah klei anăn, leh anăn hưn kơ hmei ya klei srăng truh. Yăl dliê bĕ klei mâo mphŭn dô, ya digơ̆ jing, čiăng kơ hmei dưi ksiêm digơ̆, leh anăn thâo săng klei knhal tuč digơ̆. Amâodah hưn kơ hmei klei srăng truh. 23. Hưn bĕ kơ hmei klei srăng truh êdei, čiăng kơ hmei dưi thâo diih jing phung yang. Brei diih ngă klei jăk amâodah klei jhat, čiăng kơ hmei êdu ai leh anăn rŭng răng. 24. Nĕ anei, diih jing hơăi mang, leh anăn bruă diih amâo yuôm ôh. Pô ruah diih jing pô Yêhôwa bi êmut kheh. 25. Kâo bi kbiă leh sa čô mơ̆ng dưr, leh anăn ñu dơ̆ng hriê, sa čô mơ̆ng anôk yang hruê ƀlĕ, pô iêu anăn kâo. Ñu srăng juă phung khua kiă kriê msĕ si mnơ̆ng bi ƀlĭt, msĕ si pô mmai gŏ juă hlŭ. 26. Hlei pô hưn leh klei anăn mơ̆ng mphŭn dơ̆ng, čiăng kơ drei dưi thâo, leh anăn mơ̆ng ênuk êlâo, čiăng kơ drei dưi lač, ñu jing djŏ mơ̆? Amâo mâo pô hưn klei anăn ôh, Amâo mâo pô bi êdah ôh, amâo mâo pô hmư̆ klei ih blŭ ôh. 27. Kâo jing pô tal êlâo hĭn hưn klei anăn leh kơ ƀuôn Siôn, leh anăn kâo tiŏ nao kơ ƀuôn Yêrusalem sa čô pô hưn klei mrâo mrang jăk. 28. Ƀiădah tơdah kâo dlăng, amâo mâo pô ôh, ti krah diñu amâo mâo pô kčĕ ôh, amâo mâo pô dưi lŏ wĭt lač tơdah kâo êmuh kơ diñu. 29. Nĕ anei, jih jang diñu jing phung mplư, bruă diñu amâo yuôm ôh, rup yang diñu tuh tia jing angĭn hơăi mang. Kdrêč 42. Dĭng buăl Yêhôwa. Êlan 1. Nĕ anei, dĭng buăl kâo, pô kâo krơ̆ng, pô kâo ruah leh, hlăm ñu mngăt kâo mâo klei mơak. Kâo dưm leh Mngăt Myang kâo ti ñu, ñu srăng ba klei kpă kơ phung găp djuê mnuih. 2. Ñu amâo srăng ur kraih ôh, kăn brei arăng hmư̆ asăp ñu hlăm êlan dơ̆ng rei. 3. Ñu amâo srăng bi tloh ôh mbô joh leh, leh anăn ñu amâo srăng bluh ôh pui diăn dơ̆ng djiê leh. Ñu srăng ba klei kpă hŏng klei sĭt nik. 4. Ñu amâo srăng awăt amâodah êdu ai ôh, tơl ñu bi truh leh klei kpă ti lăn ala, leh anăn jih jang plao ksĭ dôk guôn klei bhiăn ñu. 5. Snei Aê Diê Yêhôwa lač, pô hrih leh anăn mblang leh phung adiê, pô lang leh lăn ala leh anăn mnơ̆ng kbiă mơ̆ng gơ̆, pô brei êwa kơ phung ƀuôn sang hlăm gơ̆, leh anăn klei hdĭp kơ phung êbat tinăn. 6. Kâo gơ̆ Yêhôwa iêu ih leh hlăm klei kpă ênô, kâo djă leh ih ti kngan. Kâo srăng kiă kriê ih, brei ih jing sa klei bi mguôp kơ phung ƀuôn sang, klei mngač kơ phung găp djuê mnuih. 7. Čiăng mblang ală phung bum, čiăng bi kbiă phung mnă mơ̆ng ƀăng arăng krư̆, leh anăn phung mơ̆ng sang mnă phung dôk hlăm klei mmăt. 8. Kâo jing Yêhôwa, snăn yơh anăn kâo. Kâo amâo srăng brei ôh klei guh kơang kâo kơ pô mkăn, kăn brei rei klei bi mni kâo kơ rup yang krah. 9. Nĕ anei, klei êlâo truh sĭt leh, leh anăn ară anei kâo hưn klei mrâo, êlâo klei anăn truh kâo hưn kơ ih leh. Klei bi mni kơ klei prŏng Yêhôwa bi mtlaih. Êlan 10. Mmuñ bĕ kơ Yêhôwa sa klei mmuñ mrâo, mmuñ bi mni bĕ kơ ñu mơ̆ng knhal lăn ala. Ơ phung nao kơ êa ksĭ, wăt jih jang mnơ̆ng hlăm ñu, Ơ jih jang plao ksĭ leh anăn phung dôk hlăm anăn. 11. Brei kdrăn tač leh anăn jih ƀuôn prŏng ur driâo, wăt jih jang ƀuôn phung Kêdar dôk. Brei phung dôk hlăm ƀuôn Sêla mmuñ, brei diñu ur hơ̆k mơ̆ng čŏng čư̆. 12. Brei diñu bi guh kơang kơ Yêhôwa, leh anăn hưn klei bi mni kơ ñu hlăm jih jang plao ksĭ. 13. Yêhôwa nao phă anăp msĕ si sa čô jhŏng ktang. Ñu mčhur klei ñu ngêñ msĕ si sa čô mnuih bi blah. Ñu ur, ñu blŭ kraih, ñu srăng dưi hŏng phung roh ñu. 14. Sui leh kâo dôk kriêp, kâo dôk ñăt, kâo kơ̆ng kâo pô, ƀiădah ară anei kâo jing msĕ si sa čô mniê dôk ruă kkiêng. Kâo ur, ngă hu hê leh anăn ksuh êwa. 15. Kâo srăng bi rai čư̆ leh anăn kbuôn, kâo srăng bi ktrŏ jih jang rơ̆k mtah, kâo srăng bi mlih êa krông jing lăn khăng, leh anăn kâo srăng bi khuôt êa ênao. 16. Kâo srăng atăt phung bum ală ti êlan diñu amâo tuôm thâo kral ôh. Kâo srăng gai diñu hlăm êlan điêt diñu amâo thâo bĭt ôh. Kâo srăng bi mlih klei mmăt jing klei mngač ti anăp diñu, leh anăn anôk lăn ƀlŭng hŭt jing lăn dap. Snăn yơh kâo srăng ngă, leh anăn amâo lui diñu ôh. 17. Ƀiădah kâo srăng bi kdŭn ti tluôn leh anăn bi hêñ êdi phung knang kơ rup yang krah, phung lač kơ phung rup yang tuh tia, Diih jing yang hmei. Phung Israel amâo tŭ klei mkra ôh. Êlan 18. Ơ phung kngăl, dôk hmư̆ bĕ. Ơ phung bum ală, dlăng bĕ, čiăng kơ diih dưi ƀuh. 19. Hlei pô bum ală, amâo djŏ hĕ dĭng buăl kâo? Amâodah hlei pô kngăl msĕ si pô kâo tiŏ nao lĕ? Hlei pô bum ală msĕ si pô kâo pioh brei leh? Bum ală msĕ si dĭng buăl Yêhôwa. 20. Diih ƀuh leh lu mnơ̆ng, ƀiădah amâo tuôm ksiêm ôh. Knga diih pŏk leh, ƀiădah diih amâo hmư̆ ôh. 21. Kyua klei kpă ênô ñu pô, Yêhôwa mơak čiăng bi lar leh anăn bi guh kơang klei bhiăn ñu. 22. Ƀiădah anei jing sa phung ƀuôn sang arăng tlĕ leh anăn plah mă dŏ dô leh. Jih jang diñu djŏ leh ñuăl hlăm ƀăng, arăng mdăp leh hlăm sang mnă. Diñu jing leh phung arăng plah mă, leh anăn amâo mâo pô bi mtlaih diñu ôh. Diñu jing leh mnơ̆ng arăng plah mă, amâo mâo pô lač ôh, bi wĭt diñu bĕ. 23. Hlei hlăm phung diih srăng mđĭ knga kơ klei anei, srăng kăp leh anăn dôk hmư̆ kơ ênuk srăng truh? 24. Hlei pô jao leh phung Yakôp kơ pô plah mă, leh anăn phung Israel kơ phung knĕ? Amâo djŏ hĕ Yêhôwa, hŏng pô anăn drei ngă soh leh? Diñu amâo čiăng êbat ôh hlăm êlan gơ̆, kăn diñu gưt rei kơ klei bhiăn gơ̆. 25. Kyuanăn gơ̆ tuh leh ti dlông diñu klei gơ̆ ngêñ hlơr, leh anăn klei jhat hlăm klei bi blah. Klei anăn čuh leh diñu jŭm dar, ƀiădah diñu amâo thâo săng ôh. Pui ƀơ̆ng diñu leh, ƀiădah diñu amâo uêñ ôh. Kdrêč 43. Knŏng hjăn Yêhôwa jing pô bi tui. Êlan 1. Ƀiădah ară anei snei Yêhôwa lač, pô hrih leh diih, Ơ phung Yakôp, leh anăn pô mjing leh diih, Ơ phung Israel: Đăm huĭ ôh, kyuadah kâo bi tui diih leh, kâo iêu diih leh hŏng anăn diih pô, diih jing dŏ kâo. 2. Tơdah diih găn êa, kâo srăng dôk mbĭt hŏng diih, leh anăn tơdah diih găn êa krông, diñu amâo srăng bi kngăm diih ôh. Tơdah diih êbat hlăm pui, ñu amâo srăng čuh diih ôh, kăn êlah pui srăng ƀơ̆ng diih rei. 3. Kyuadah kâo jing Yêhôwa, Aê Diê diih, Pô Doh Jăk phung Israel, Pô Bi Mtlaih diih. Kâo brei leh čar Êjip jing mnơ̆ng bi tui diih, čar Êthiôpi leh anăn čar Sêba jing ênoh bi tui diih. 4. Kyuadah diih jing yuôm leh anăn mâo klei mpŭ ti anăp ală kâo, leh anăn kyuadah kâo khăp kơ diih, kâo srăng brei phung mnuih jing ênoh bi tui diih, leh anăn phung ƀuôn sang jing mnơ̆ng bi tui klei hdĭp diih. 5. Đăm huĭ ôh, kyuadah kâo dôk mbĭt hŏng diih. Kâo srăng atăt phung anak čô diih mơ̆ng ngŏ, leh anăn kâo srăng bi kƀĭn diih mơ̆ng yŭ. 6. Kâo srăng lač kơ dưr, Brei bĕ, leh anăn kơ dhŭng, Đăm kơ̆ng pioh ôh. Atăt ba bĕ phung anak êkei kâo hriê mơ̆ng kbưi, leh anăn phung anak mniê kâo mơ̆ng knhal lăn ala. 7. Grăp čô hlei pô arăng iêu hŏng anăn kâo, phung kâo hrih leh kơ klei guh kơang kâo, phung kâo mjing leh. 8. Atăt ba bĕ phung ƀuôn sang anei mâo ală ƀiădah bum, leh anăn phung mâo knga ƀiădah kngăl. 9. Jih jang phung găp djuê mnuih bi kƀĭn mđrăm mbĭt, leh anăn phung ƀuôn sang dôk bi kƀĭn. Hlei hlăm phung diñu dưi hưn klei anei, leh anăn bi êdah kơ drei klei truh ênuk êlâo? Brei diñu ba phung hưn bi sĭt čiăng arăng dưi yap diñu kpă, leh anăn brei diñu dôk hmư̆ leh anăn lač, Klei anăn sĭt yơh. 10. Yêhôwa lač: Diih jing phung hưn bi sĭt kơ kâo, leh anăn dĭng buăl kâo ruah leh, čiăng kơ diih dưi thâo kral leh anăn đăo kơ kâo, leh anăn thâo săng kâo jing Yêhôwa yơh. Êlâo kơ kâo amâo tuôm mâo Aê Diê mkăn jing leh ôh, kăn srăng mâo rei êdei kơ kâo. 11. Kâo, kâo yơh jing Yêhôwa, ti êngao kâo amâo lŏ mâo pô bi mtlaih ôh. 12. Kâo hưn leh, kâo bi mtlaih leh, leh anăn kâo bi êdah leh. Kâo gơ̆ yơh, amâo djŏ ôh yang tue ti krah diih. Diih jing phung hưn bi sĭt kơ kâo, Yêhôwa lač. 13. Kâo jing Aê Diê, leh anăn mơ̆ng ênuk hlŏng lar kâo jing Aê Diê yơh. Amâo mâo pô dưi bi mtlaih mơ̆ng kngan kâo ôh. Kâo mă bruă leh anăn hlei pô dưi bi mlih klei anăn? 14. Snei Yêhôwa lač, Pô bi tui diih, Pô Doh Jăk phung Israel: Kyua diih yơh kâo srăng tiŏ nao arăng kơ ƀuôn Ƀaƀilôn, leh anăn đoh ba phung Ƀaƀilôn jing phung đuĕ hlăm kŭmpăn digơ̆ khăp leh. 15. Kâo jing Yêhôwa, Pô Doh Jăk diih, Pô hrih phung Israel, mtao diih. 16. Snei Yêhôwa lač, Pô ngă leh sa bĭt êlan hlăm êa ksĭ, leh anăn sa bĭt klông hlăm êa êtăng myang. 17. Pô bi kbiă êdeh leh anăn aseh, phung kahan leh anăn phung kăp đru. Diñu lĕ mđrăm mbĭt, diñu amâo dưi lŏ kgŭ ôh, diñu djiê leh msĕ si arăng bluh pui diăn. 18. Đăm lŏ hdơr ôh kơ mnơ̆ng ênuk êlâo, kăn mĭn rei kơ mnơ̆ng ênuk hđăp. 19. Nĕ anei, kâo dôk ngă sa klei mrâo, ară anei ñu kbiă, diih amâo thâo săng klei anăn ôh hĕ? Kâo srăng ngă sa bĭt êlan hlăm dliê êhŏng, kâo srăng brei êa krông đoh hlăm kdrăn tač. 20. Jih jang hlô dliê srăng mpŭ kơ kâo, asâo tan leh anăn čĭm ôtrus, kyuadah kâo brei êa hlăm dliê êhŏng, leh anăn êa krông đoh hlăm kdrăn tač, čiăng brei êa mnăm kơ phung ƀuôn sang kâo ruah leh. 21. Phung ƀuôn sang kâo mjing leh kơ kâo pô, čiăng kơ diñu dưi hưn klei bi mni kơ kâo. 22. Ƀiădah diih amâo tuôm iêu wah lač kơ kâo ôh, Ơ phung Yakôp, leh anăn diih êmăn leh hŏng kâo, Ơ phung Israel. 23. Diih amâo myơr kơ kâo ôh biăp diih jing mnơ̆ng myơr čuh, kăn diih mpŭ rei kơ kâo hŏng mnơ̆ng diih ngă yang. Kâo amâo tuôm bi ktrŏ diih hŏng mnơ̆ng myơr ôh, kăn tuôm bi êmăn diih rei hŏng mnơ̆ng ƀâo mngưi. 24. Diih amâo tuôm blei kbao kơ kâo hŏng prăk ôh, kăn diih tuôm bi hrăp rei kâo hŏng prăi mnơ̆ng diih ngă yang, ƀiădah diih bi ktrŏ leh kâo hŏng klei soh diih. Diih bi êmăn leh kâo hŏng klei wê diih. 25. Kâo, kâo yơh jing pô lăm hĕ klei diih gao klei bhiăn. Kyuanăn kâo pô, leh anăn kâo amâo srăng hdơr kơ klei soh diih ôh. 26. Bi hdơr bĕ kơ kâo, brei drei bi mgăl mđrăm mbĭt, bi êdah bĕ klei diih mĭn ti ênuah ênô. 27. Ama diih tal êlâo ngă soh leh, leh anăn phung bi ala diih gao leh klei bhiăn kâo. 28. Kyuanăn kâo srăng bi čhŏ phung khua adŭ doh jăk, kâo jao phung Yakôp kơ klei bi rai, leh anăn phung Israel kơ klei arăng dlao wač. Kdrêč 44. Knŏng hjăn Yêhôwa jing Aê Diê. Êlan 1. Ƀiădah dôk hmư̆ bĕ ară anei, Ơ phung Yakôp, phung dĭng buăl kâo, Ơ phung Israel, phung kâo ruah leh. 2. Snei Yêhôwa lač, pô mjing diih leh, pô mmuôn diih leh hlăm tian, pô srăng đru diih: Đăm huĭ ôh, Ơ phung Yakôp, phung dĭng buăl kâo, Ơ Yêsurun, pô kâo ruah leh. 3. Kyuadah kâo srăng tuh êa kơ čar mhao, leh anăn hnoh êa ti lăn thu. Kâo srăng tuh Mngăt Myang kâo ti phung anak čô diih, leh anăn klei jăk jĭn kâo ti phung čô čĕ diih. 4. Diñu srăng čăt ti krah rơ̆k msĕ si kyâo sôl giăm hnoh êa đoh. 5. Pô anei srăng lač, Kâo jing dŏ Yêhôwa. Pô mkăn srăng bi anăn ñu pô hŏng anăn Yakôp. Pô mkăn srăng čih ti kngan ñu, Dŏ Yêhôwa, leh anăn srăng bi anăn ñu pô hŏng anăn Israel. 6. Snei Yêhôwa lač, Mtao Israel leh anăn pô bi tui, Yêhôwa kơ phung kahan: Kâo jing pô tal êlâo hĭn leh anăn pô knhal tuč, leh anăn ti êngao kơ kâo amâo lŏ mâo Aê Diê mkăn ôh. 7. Hlei pô jing msĕ si kâo, brei ñu hưn klei anăn, leh anăn bi êdah klei anăn kơ kâo, jih klei truh dơ̆ng mơ̆ng ênuk kâo mdưm phung ƀuôn sang hđăp kâo, leh anăn klei srăng truh. Brei diñu hưn ya klei srăng truh. 8. Đăm huĭ ôh, kăn hyưt rei. Amâo djŏ hĕ kâo hưn leh klei anăn kơ diih mơ̆ng sui leh, leh anăn bi êdah leh klei anăn? Diih jing phung hưn bi sĭt kơ kâo. Mâo mơ̆ sa čô Aê Diê mkăn êngao kơ kâo? Hơăi, amâo mâo boh tâo ôh, kâo amâo thâo pô mkăn ôh. Klei kkuh rup yang jing klei mluk. Êlan 9. Jih jang phung ngă rup yang jing hơăi mang, leh anăn mnơ̆ng bi mơak kơ diñu amâo mâo klei tŭ dưn ôh. Phung hưn bi sĭt kơ rup yang anăn amâo thâo ƀuh ôh, kăn thâo săng rei čiăng bi hêñ diñu pô. 10. Hlei pô krah sa rup yang amâodah tuh tia rup yang, dŏ anăn amâo mâo boh tŭ dưn kơ ñu ôh. 11. Ñu leh anăn jih jang phung ƀĭng găp ñu srăng hêñ, leh anăn phung mă bruă jing knŏng mnuih. Brei jih jang diñu bi kƀĭn, brei jih jang diñu kgŭ dơ̆ng. Diñu srăng huĭ, diñu srăng hêñ mđrăm mbĭt. 12. Pô tia msei mkra ñu, gơ̆ mă bruă dưm ñu hlăm hdăng, gơ̆ čăm ñu hŏng kmŭt, leh anăn tia ñu hŏng păl ktang gơ̆. Gơ̆ êpa, leh anăn klei ktang gơ̆ luč. Gơ̆ amâo mnăm êa ôh, leh anăn gơ̆ djiê huăt. 13. Pô krah kmeh dăng klei mkă, ñu treh êlan hŏng giê čih. Ñu mgoh kyâo hŏng kbao, leh anăn mkă gơ̆ hŏng kômpa. Ñu ngă gơ̆ tui si rup mnuih, tui si klei siam mnuih čiăng brei gơ̆ dôk hlăm sang. 14. Ñu druôm kyâo sêdar, ñu ruah kyâo hngô amâodah kyâo têrêbin, brei ñu hriê kơ prŏng hlăm kmrơ̆ng. Ñu pla ana kyâo sêdar leh anăn êa hjan, brei gơ̆ hriê kơ prŏng. 15. Kyâo anăn pioh kơ mnuih čuh. Ñu mă sa kdrêč leh anăn kkuč pui mdang. Ñu răm pui leh anăn ăm kpŭng. Msĕ mơh ñu ngă rup leh anăn kkuh mpŭ kơ gơ̆. Ñu krah rup yang leh anăn buôn kkuh kơ gơ̆. 16. Ñu čuh hŏng pui sa mkrah kyâo anăn, hŏng sa mkrah anăn ñu tŭk čĭm. Ñu ghang čĭm leh anăn ñu ƀơ̆ng tơl trei. Ñu mdang pui anăn msĕ mơh leh anăn lač: Ahah, kâo mđao leh, kâo ƀuh leh pui. 17. Leh anăn hŏng sa mkrah kyâo adôk ñu ngă rup yang, ñu krah ñu pô, ñu buôn kkuh ti anăp gơ̆, leh anăn iêu wah lač kơ gơ̆, lač: Bi mtlaih kâo bĕ, kyuadah ih jing yang kâo. 18. Diñu amâo thâo săng ôh, kăn thâo ksiêm rei, kyuadah arăng bi pĭt leh ală diñu, snăn diñu amâo dưi ƀuh ôh, leh anăn arăng kđăl klei mĭn diñu, snăn diñu amâo dưi thâo săng ôh. 19. Amâo mâo pô dôk mĭn ôh, kăn mâo klei thâo săng amâodah klei ksiêm rei tơl lač: Kâo čuh leh sa mkrah kyâo anăn hŏng pui, ti dlông hdăng ñu kâo ăm kpŭng, kâo ghang čĭm leh anăn kâo ƀơ̆ng leh, leh anăn hŏng mkrah adôk kâo srăng mjing mơ̆ sa mnơ̆ng arăng bi êmut kheh. Kâo srăng buôn kkuh mơ̆ ti anăp sa klŏ kyâo. 20. Ñu čiêm ñu pô hŏng hbâo, ai tiê hêñ đei khăp bi weh ñu leh, leh anăn ñu amâo dưi bi mtlaih mngăt ñu ôh. Kăn dưi lač rei: Amâo djŏ hĕ mnơ̆ng kâo djă hlăm kngan kâo jing klei luar? Yêhôwa jing Pô bi tui phung Israel. Êlan 21. Brei diih hdơr kơ klei anei, Ơ phung Yakôp, leh anăn Ơ phung Israel, kyuadah diih jing phung dĭng buăl kâo. Kâo mjing diih leh, diih jing dĭng buăl kâo, Ơ phung Israel. Kâo amâo srăng wơr bĭt diih ôh. 22. Kâo lăm leh klei diih gao klei bhiăn msĕ si knam jŭ, leh anăn klei soh diih msĕ si knam kpal. Lŏ wĭt bĕ kơ kâo, kyuadah kâo bi tui diih leh. 23. Ơ phung adiê, mmuñ hơ̆k bĕ, kyuadah Yêhôwa ngă leh klei anăn. Ơ phung anôk ti gŭ lăn ala, ur driâo bĕ. Ơ phung čư̆, mmuñ kraih bĕ. Ơ phung kmrơ̆ng leh anăn jih jang kyâo tinăn, kyuadah Yêhôwa bi tui leh phung Yakôp, leh anăn bi êdah klei guh kơang ñu hlăm phung Israel. 24. Snei Yêhôwa lač, Pô bi tui diih, Pô mjing diih leh hlăm tian: Kâo jing Yêhôwa, Pô mjing leh jih jang mnơ̆ng, hjăn kâo pô yơh mblang leh phung adiê, Pô lang leh lăn ala. 25. Pô bi luč klei bi knăl phung hưn êlâo soh, leh anăn Pô brei phung mjâo jing mluk, Pô bi kdŭn hĕ phung thâo mĭn, leh anăn brei klei diñu thâo săng jing klei mluk. 26. Pô bi sĭt klei dĭng buăl ñu blŭ, leh anăn bi truh ya klei phung ñu tiŏ nao hưn. Pô lač kơ ƀuôn Yêrusalem, arăng srăng dôk hlăm ñu, leh anăn kơ jih jang ƀuôn čar Yuđa, arăng srăng lŏ mdơ̆ng diñu, leh anăn kâo srăng rŭ mdơ̆ng djah diñu rai leh. 27. Pô lač kơ ƀăng êlam, Khuôt bĕ ih, kâo srăng bi khuôt hĕ êa krông ih. 28. Pô lač kơ Sirus, ñu jing mgăt biăp kâo, leh anăn ñu srăng ngă jih klei kâo čuăn. Êjai lač djŏ kơ ƀuôn Yêrusalem, brei arăng lŏ mdơ̆ng ñu, leh anăn kơ sang Yuđa, brei arăng lŏ dưm tur ih. Kdrêč 45. Klei mtă kơ Sirus. Êlan 1. Snei Yêhôwa lač kơ pô ñu trôč leh êa ƀâo mngưi, kơ Sirus, pô kâo djă kngan hnuă, čiăng bi mŭt phung găp djuê kơ ñu, leh anăn kleh hĕ hdrăng kơiêng phung mtao, čiăng pŏk ƀăng bhă ti anăp ñu, leh anăn arăng amâo srăng lŏ kđăl ôh ƀăng jang. 2. Kâo srăng nao êlâo kơ ih, leh anăn bi dăp anôk kngư. Kâo srăng bi mčah điêt điêt ƀăng bhă kông, leh anăn bi joh hĕ giê kal msei. 3. Kâo srăng brei kơ ih kngan yuôm klei mmăt, klei mdrŏng arăng pioh hlăm anôk hgăm, čiăng kơ ih dưi thâo kâo yơh jing Yêhôwa, Aê Diê phung Israel, pô iêu ih hŏng anăn ih. 4. Kyua phung dĭng buăl kâo, phung Yakôp, leh anăn phung Israel, phung kâo ruah leh, kâo iêu ih hŏng anăn ih, kâo brei anăn ih arăng mpŭ, wăt tơdah ih amâo thâo kral kâo ôh. 5. Kâo jing Yêhôwa, amâo mâo pô mkăn ôh. Ti êngao kơ kâo amâo mâo Aê Diê ôh. Kâo srăng hyuă brei hdrăng kơiêng kơ ih, wăt tơdah ih amâo thâo kral kâo ôh. 6. Čiăng kơ phung mnuih dưi thâo dơ̆ng mơ̆ng anôk yang hruê ƀlĕ truh kơ anôk yang hruê lĕ, amâo mâo pô mkăn ôh ti êngao kâo. Kâo jing Yêhôwa, leh anăn amâo mâo pô mkăn ôh. 7. Kâo mjing klei mngač leh anăn hrih klei mmăt. Kâo bi truh đĭ kyar leh anăn hrih klei bi rai. Kâo jing Yêhôwa, pô ngă jih jang klei anei. Yêhôwa pô hrih. Êlan 8. Ơ phung adiê, hjan bĕ mơ̆ng dlông, leh anăn brei adiê tuh klei kpă ênô, brei lăn ala pŏk bi prŏng, čiăng bi truh klei bi mtlaih, leh anăn brei klei kpă ênô kbiă hriê mđrăm mbĭt. Kâo gơ̆ Yêhôwa hrih leh klei anăn. 9. Knap mñai yơh kơ pô bi tăng hŏng pô mjing ñu. Ñu jing sa boh čeh ti krah lu čeh mkăn ti lăn ñu. Djŏ mơ̆ hlŭ srăng lač kơ pô mmai ñu, Ya ih ngă? Amâodah lač, Bruă ih amâo mâo anôk djă ôh? 10. Knap mñai yơh kơ pô lač kơ ama ñu, Ya ih kkiêng leh? Amâodah kơ mniê, Ya ih ruă kkiêng? 11. Snei Yêhôwa, Pô Doh Jăk Israel, leh anăn Pô Mjing ñu lač: Bi kơ klei srăng truh êdei, ih srăng êmuh kơ kâo mơ̆, kơ phung anak kâo, amâodah mtă kơ kâo mơ̆, kơ bruă kngan kâo ngă? 12. Kâo yơh mjing leh lăn ala, leh anăn hrih leh mnuih ti dlông ñu. Kngan kâo pô yơh mblang leh phung adiê, leh anăn kâo mjing leh jih jang phung kahan ñu. 13. Kâo bi mđĭ pô anăn leh hŏng klei kpă ênô kâo, leh anăn kâo srăng bi kpă jih êlan ñu. Ñu srăng lŏ mdơ̆ng ƀuôn prŏng kâo, leh anăn bi êngiê phung kâo arăng suôt mơ̆ng čar. Amâo djŏ kyua ênoh ôh, kăn kyua klei mưn rei, Yêhôwa kơ phung kahan lač. 14. Snei Yêhôwa lač: Ngăn drăp čar Êjip leh anăn dŏ mnia čar Êthiôpi leh anăn phung Sabê, mnuih awan dlông, srăng hriê kơ diih, leh anăn jing dŏ diih. Diñu srăng tui hlue diih, diñu srăng hriê kă hŏng klei săng đai, leh anăn buôn ti anăp diih. Diñu srăng kwưh kơ diih lač, Sĭt nik Aê Diê dôk mbĭt hŏng diih. Amâo mâo pô mkăn ôh, amâo mâo yang mkăn ôh. 15. Sĭt nik ih jing Aê Diê bi mdăp ih pô, Ơ Aê Diê, Pô bi mtlaih phung Israel. 16. Jih jang phung ngă rup yang srăng hêñ leh anăn rŭng răng. Diñu srăng êbat đuĕ mđrăm mbĭt hŏng klei rŭng răng. 17. Ƀiădah Yêhôwa srăng bi mtlaih phung Israel hŏng klei bi mtlaih hlŏng lar. Diih amâo srăng hêñ amâodah rŭng răng ôh hlăm jih jang ênuk hlŏng lar. 18. Kyuadah snei Yêhôwa lač, Pô hrih phung adiê, ñu yơh jing Aê Diê. Pô bi mmuôn lăn ala leh anăn mjing gơ̆, ñu yơh bi kjăp gơ̆. Ñu amâo hrih gơ̆ čiăng jing anôk êhŏng ôh, ƀiădah mjing gơ̆ kơ anôk arăng dôk. Kâo jing Yêhôwa, amâo lŏ mâo pô mkăn ôh. 19. Kâo amâo tuôm blŭ hgăm ôh hlăm čar klei mmăt. Kâo amâo lač ôh kơ phung anak čô Yakôp, Brei diih duah kâo amâo mâo boh tŭ dưn ôh. Kâo gơ̆ Yêhôwa blŭ klei sĭt nik, kâo hưn klei kpă. Rup yang Ƀaƀilôn leh anăn Yêhôwa. Êlan 20. Bi kƀĭn bĕ diih leh anăn hriê bĕ, hriê giăm mđrăm mbĭt, diih phung găp djuê tlaih leh. Phung kkuh rup yang krah hŏng kyâo leh anăn iêu wah lač kơ yang amâo dưi bi mtlaih diñu jing phung amâo thâo săng ôh. 21. Hưn bĕ leh anăn bi êdah klei diih, brei diñu trông čhai mđrăm mbĭt. Hlei pô bi êdah leh klei anei mơ̆ng ênuk đưm? Hlei pô hưn leh klei anei mơ̆ng mphŭn dô? Amâo djŏ hĕ kâo gơ̆ Yêhôwa, leh anăn ti êngao kâo amâo mâo Aê Diê mkăn ôh? Sa čô Aê Diê kpă leh anăn Pô bi mtlaih, ti êngao kâo amâo mâo Aê Diê mkăn ôh. 22. Wĭt bĕ kơ kâo leh anăn mâo klei bi mtlaih, Ơ jih jang knhal lăn ala, kyuadah kâo jing Aê Diê, leh anăn amâo mâo pô mkăn ôh. 23. Kâo kat asei leh hŏng kâo pô, klei blŭ kbiă leh mơ̆ng ƀăng êgei kâo hŏng klei sĭt, leh anăn amâo srăng bi mlih ôh. Jih jang srăng čuôn kơŭt ti anăp kâo, leh anăn jih jang êlah srăng kat asei kơ kâo. 24. Djŏ kơ kâo arăng srăng lač, knŏng hlăm Yêhôwa yơh mâo klei kpă ênô leh anăn klei ktang. Jih jang hlei pô ăl kơ ñu srăng hriê kơ ñu leh anăn hêñ. 25. Ƀiădah hlăm Yêhôwa jih jang anak čô Israel srăng mâo klei kpă leh anăn klei guh kơang. Kdrêč 46, êlan 1. Yang Bêl ƀuôn, yang Nêbô êbuh, rup yang diñu dôk ti rŏng hlô mnơ̆ng leh anăn êmô. Mnơ̆ng anei diih mdiăng jing sa mnơ̆ng ktrŏ bi êmăn hlô mnơ̆ng. 2. Phung yang anăn buôn leh anăn êbuh mđrăm mbĭt, diñu amâo dưi bi mtlaih mnơ̆ng ktrŏ ôh, ƀiădah diñu pô đuĕ nao jing mnă. 3. Dôk hmư̆ bĕ kâo, Ơ sang Yakôp, jih jang phung adôk mơ̆ng sang Israel, phung kâo răng kriê leh mơ̆ng hruê arăng kkiêng kơ diih, phung kâo mă pŭ mơ̆ng tian amĭ diih. 4. Tơl diih jing mduôn, kâo ăt jing msĕ. Tơl diih čăt ƀŭk kô̆, kâo srăng pŭ diih. Kâo mjing leh, leh anăn kâo srăng răng kriê, kâo srăng pŭ, leh anăn srăng bi mtlaih diih. 5. Hŏng hlei pô diih srăng bi msĕ leh anăn bi mđơr hŏng kâo? Hŏng hlei pô diih srăng bi msĕ kâo čiăng kơ hmei dưi jing mđơr? 6. Phung bi liê lu mah mơ̆ng kdŭng leh anăn mkă prăk hŏng knăng, mưn sa čô mnuih tia mah brei ñu ngă rup yang, leh anăn diñu buôn leh anăn kkuh mpŭ. 7. Diñu pŭ klam gơ̆ ti mra, diñu mdơ̆ng ti anôk gơ̆, leh anăn gơ̆ dôk dơ̆ng tinăn. Gơ̆ amâo kpư̆ đuĕ mơ̆ng anôk gơ̆ ôh. Wăt tơdah arăng ur kơ gơ̆, gơ̆ amâo dưi lŏ wĭt lač ôh, kăn bi mtlaih ñu mơ̆ng klei rŭng răng rei. 8. Brei diih hdơr klei anei leh anăn ksiêm mĭn, Ơ phung gao klei bhiăn, brei diih lŏ hdơr kơ klei anăn. 9. Brei diih hdơr kơ klei ênuk đưm, kyuadah kâo jing Aê Diê, amâo mâo pô mkăn ôh. Kâo jing Aê Diê, leh anăn amâo mâo pô msĕ si kâo ôh. 10. Kâo hưn klei srăng truh mơ̆ng mphŭn truh kơ knhal tuč, leh anăn hưn mơ̆ng ênuk đưm klei ka truh ôh, lač: Klei kâo kčĕ srăng ăt dôk, leh anăn kâo srăng bi leh jih klei kâo čuăn. 11. Kâo srăng iêu mơ̆ng ngŏ sa drei čĭm tlang, sa čô mnuih mơ̆ng čar kbưi bi truh klei kâo čiăng. Klei kâo blŭ leh, kâo srăng bi truh klei anăn. Klei kâo čuăn leh, kâo srăng ngă klei anăn. 12. Dôk hmư̆ bĕ kâo, Ơ phung mâo ai tiê khăng, phung dôk kbưi mơ̆ng klei kpă ênô. 13. Kâo ba klei kpă ênô kâo giăm, ñu amâo dôk kbưi ôh, leh anăn klei kâo bi mtlaih amâo srăng dôk guôn sui ôh. Kâo srăng brei klei bi mtlaih hlăm ƀuôn Siôn, pioh klei guh kơang kơ phung Israel. Kdrêč 47. Klei phat kđi kơ ƀuôn Ƀaƀilôn. Êlan 1. Trŭn leh anăn dôk gŭ bĕ hlăm ƀruih lăn, Ơ anak mniê êra hrông ƀuôn Ƀaƀilôn, dôk gŭ bĕ ti lăn amâo mâo jhưng mtao ôh, Ơ anak mniê phung Kaldê, kyuadah arăng amâo srăng lŏ pia kơ ih êdu êun jăk siam ôh. 2. Mă bĕ êsŭng leh anăn kwă kpŭng, mă hĕ čhiăm guôm ƀô̆ ih, toh hĕ ao jhung ih, đăm guôm pha ih ôh. Găn bĕ êa krông. 3. Klei lưng mhlŭn ih srăng êdah, leh anăn arăng srăng ƀuh klei ih hêñ. Kâo srăng rŭ ênua, kâo amâo srăng hơưi sa čô ôh. 4. Pô bi tui drei, anăn ñu Yêhôwa kơ phung kahan, jing Pô doh jăk phung Israel. 5. Dôk gŭ kriêp bĕ, leh anăn đuĕ nao kơ anôk mmăt, Ơ anak mniê phung Kaldê, kyuadah arăng amâo srăng lŏ pia ih ôh khua mniê kơ jih jang ƀuôn ala mtao. 6. Kâo ngêñ leh kơ phung ƀuôn sang kâo, kâo bi čhŏ leh phung jing ngăn dưn kâo. Kâo jao leh diñu hlăm kngan ih, ih amâo tuôm pap kơ diñu ôh. Ih dưm leh knông ih ktrŏ snăk ti dlông mnuih mduôn. 7. Ih lač leh, kâo srăng jing khua mniê hlŏng lar, Ƀiădah ih amâo tuôm mĭn kơ klei anei, kăn ih hdơr rei kơ klei srăng truh ti knhal tuč. 8. Kyuanăn ară anei hmư̆ bĕ klei anei, Ơ pô khăp kơ klei tluh, pô dôk gŭ hŏng klei hơĭt leh anăn lač hlăm ai tiê ih pô: Knŏng kâo yơh, leh anăn ti êngao kâo amâo mâo pô mkăn ôh. Kâo amâo srăng jing mniê djiê ung ôh, leh anăn kâo amâo srăng luč phung anak kâo ôh. 9. Ƀiădah dua klei anei srăng truh kơ ih mđrăm, bhiâo riâo rit hlăm sa hruê: klei luč phung anak leh anăn klei jing mniê djiê ung. Diñu srăng truh kơ ih bŏ hnơ̆ng, wăt tơdah ih jing mjâo knhăk leh anăn mâo klei myang prŏng thâo mdian dưn. 10. Ih mĭn ih mâo klei hơĭt hlăm klei ƀai ih, ih lač: Amâo mâo pô ƀuh kâo ôh. Klei thâo mĭn leh anăn klei ih thâo săng bi klah đuĕ ih leh. Tơdah ih lač leh hlăm ai tiê ih: Knŏng kâo yơh, leh anăn ti êngao kâo amâo mâo pô mkăn ôh. 11. Ƀiădah klei jŭ jhat srăng truh kơ ih, ih amâo thâo mơ̆ng ñu hriê ôh. Klei knap mñai srăng lĕ ti ih, ih amâo dưi suôt ñu ôh. Leh anăn klei bi rai srăng truh kơ ih bhiâo riâo rit, ih amâo yŏng thâo ôh. 12. Dôk ngă bĕ klei ih mdian, leh anăn klei ih jing mjâo knhăk, hlăm klei anăn ih mă bruă leh mơ̆ng ênuk ih hlăk kđeh. Năng ai ih srăng mâo klei dưi, năng ai ih dưi bi huĭ arăng. 13. Ih êmăn leh hŏng klei ih trông čhai lu. Brei klei kčĕ anăn hriê bi mtlaih ih. Brei phung thâo kral adiê, phung ksiêm mtŭ, phung ksiêm mlan mrâo, čiăng kgŭ dơ̆ng bi mtlaih ih kơ klei srăng truh kơ ih. 14. Nĕ anei, diñu jing msĕ si drăng pui dôk ƀơ̆ng diñu, diñu amâo dưi bi mtlaih diñu pô ôh mơ̆ng klei myang êlah pui. Pui anei amâo jing ôh hdăng arăng mdang, amâodah pui răm ti djiêu. 15. Phung mă bruă leh mbĭt hŏng ih jing hơăi mang msĕ snăn kơ ih, phung ih bi mnia mblei leh mơ̆ng ênuk ih hlăk ai. Grăp čô diñu hiu rưng tui si êlan soh diñu pô, amâo mâo pô dưi mtlaih ih ôh. Kdrêč 48. Klei hưn êlâo kơ klei mrâo srăng truh. Êlan 1. Dôk hmư̆ bĕ klei anei, Ơ sang Yakôp, phung arăng bi anăn Israel, phung kbiă hriê mơ̆ng akŏ êa Yuđa, phung kat asei hŏng anăn Yêhôwa, leh anăn kwưh kơ Aê Diê phung Israel, ƀiădah amâo djŏ hŏng klei sĭt nik amâodah hŏng klei kpă ôh. 2. Kyuadah diñu pia diñu pô phung ƀuôn sang mơ̆ng ƀuôn doh jăk, leh anăn knang kơ Aê Diê phung Israel, anăn gơ̆ Yêhôwa kơ phung kahan. 3. Klei mphŭn dô kâo hưn leh mơ̆ng ênuk đưm, ƀăng êgei kâo blŭ leh djŏ kơ klei anăn, leh anăn kâo bi êdah leh klei anăn. Bhiâo riâo rit kâo ngă klei anăn, leh anăn diñu truh sĭt. 4. Kyuadah kâo thâo leh kơ ih jing khăng kŏ, kkuê ih jing sa aruăt klei msei, leh anăn adhei ih jing kông. 5. Kâo hưn leh klei anăn kơ ih mơ̆ng ênuk đưm, êlâo klei anăn truh kâo bi êdah leh diñu kơ ih. Huĭdah ih lač, rup yang kâo ngă leh klei anăn, rup kâo krah leh anăn, rup kâo tuh tia mtă leh klei anăn. 6. Ih hmư̆ leh, ară anei dlăng bĕ jih klei anăn, leh anăn diih amâo srăng hưn hĕ klei anăn? Mơ̆ng anei kơ anăp kâo srăng bi êdah klei mrâo kơ ih, mnơ̆ng hgăm ih amâo tuôm thâo ôh. 7. Arăng hrih klei anăn ară anei, amâo djŏ ôh hlăm ênuk đưm. Êlâo kơ hruê anei ih amâo tuôm hmư̆ klei anei ôh. Huĭdah ih lač, nĕ anei, kâo thâo leh klei anăn. 8. Diih amâo tuôm hmư̆ ôh, ih amâo tuôm thâo ôh, mơ̆ng ênuk đưm knga ih amâo tuôm pŏk ôh. Kyuadah kâo thâo leh kơ ih srăng ngă hŏng klei mnêč, leh anăn mơ̆ng hruê amĭ kkiêng arăng pia kơ ih pô bi kdơ̆ng. 9. Kyuanăn kâo pô kâo ư̆ hĕ klei kâo ngêñ, kyua klei bi mni kơ kâo pô kâo kơ̆ng hĕ klei anăn, čiăng kơ kâo amâo bi rai hĕ ih ôh. 10. Nĕ anei, kâo bi doh ih leh, ƀiădah amâo djŏ msĕ si prăk ôh. Kâo lông dlăng ih leh hlăm kpur pui klei knap mñai. 11. Kyua kơ kâo pô, kyua kơ kâo pô yơh kâo ngă klei anăn. Kyuadah si ngă arăng srăng bi čhŏ anăn kâo? Kâo amâo srăng brei ôh klei guh kơang kâo kơ pô mkăn. Yêhôwa srăng bi tui phung Israel. Êlan 12. Hmư̆ bĕ kâo, Ơ phung Yakôp, leh anăn phung Israel, phung kâo iêu leh. Kâo gơ̆ yơh, kâo jing pô êlâo hĭn, kâo jing pô knhal tuč mơh. 13. Kngan kâo pô dưm leh atur lăn ala, leh anăn kngan hnuă kâo mblang leh adiê. Tơdah kâo iêu diñu, diñu kgŭ dơ̆ng mđrăm mbĭt. 14. Bi kƀĭn bĕ jih jang diih, leh anăn hmư̆ bĕ. Hlei hlăm phung diih hưn leh klei anei? Yêhôwa khăp kơ pô srăng bi truh klei ñu čuăn kơ ƀuôn Ƀaƀilôn, leh anăn păl gơ̆ srăng bi kdơ̆ng hŏng phung Kaldê. 15. Kâo, kâo gơ̆ yơh blŭ leh. Ơ, kâo iêu leh gơ̆. Kâo srăng atăt gơ̆ truh, leh anăn gơ̆ srăng dưi hlăm bruă gơ̆. 16. Brei diih hriê giăm kơ kâo, hmư̆ bĕ. Mơ̆ng phŭn dơ̆ng kâo amâo tuôm blŭ hŏng klei hgăm ôh. Mơ̆ng phŭn klei anăn kâo dôk leh tinăn. Leh anăn ară anei Khua Yang Yêhôwa tiŏ nao leh kâo, leh anăn Mngăt Myang ñu. 17. Snei Yêhôwa lač, pô bi tui ih, Pô Doh Jăk Israel: Kâo gơ̆ Yêhôwa, Aê Diê ih, pô bi hriăm ih dưi mâo klei tŭ dưn, pô atăt ih hlăm êlan ih srăng êbat. 18. Ơ, čiăng snăk tơdah ih dôk hmư̆ leh kơ klei kâo mtă, tơdah snăn klei êđăp ênang ih jing leh msĕ si êa krông, leh anăn klei kpă ênô ih msĕ si êlah êa ksĭ. 19. Msĕ mơh phung anak ih jing leh msĕ si čuah, leh anăn čô čĕ ih msĕ si asăr čuah. Anăn diñu arăng amâo srăng lăm ôh, amâo dưi bi luč mơ̆ng anăp kâo hlŏng lar. 20. Kbiă bĕ mơ̆ng ƀuôn Ƀaƀilôn, đuĕ bĕ mơ̆ng čar Kaldê, ur driâo bĕ hưn klei anei, yăl dliê bĕ, ba hưn klei anei truh ti knhal lăn ala, lač bĕ: Yêhôwa bi tui leh dĭng buăl ñu phung Yakôp. 21. Digơ̆ amâo mhao ôh tơdah ñu atăt digơ̆ găn kdrăn tač, ñu brei êa ƀlĕ kơ digơ̆ mơ̆ng boh tâo. Ñu blah boh tâo, leh anăn êa ƀlĕ bluh kơ tač. 22. Yêhôwa lač: Amâo mâo klei êđăp ênang ôh kơ phung ƀai. Kdrêč 49. Dĭng buăl Yêhôwa srăng jing klei mngač kơ phung găp djuê mnuih. Êlan 1. Ơ jih jang plao êa, hmư̆ bĕ kâo, Ơ phung ƀuôn sang dôk kbưi, mđing knga bĕ. Yêhôwa iêu leh kâo mơ̆ng tian, mơ̆ng tian amĭ kâo ñu bi anăn kâo. 2. Ñu brei ƀăng êgei kâo jing msĕ si đao gưm ƀơ̆ng snăk. Ñu mdăp kâo leh hlăm êyui kngan ñu. Ñu mjing kâo sa aruăt ƀrăm knur. Ñu mdăp kâo leh hlăm đĭng tiông ñu. 3. Ñu lač kơ kâo: Ih jing dĭng buăl kâo, Israel, hlăm ih kâo srăng bi êdah klei guh kơang kâo. 4. Ƀiădah kâo lač: Kâo mă bruă leh hơăi mang, kâo yua leh klei ktang kâo kơ klei hơăi mang, klei amâo yuôm ôh. Ƀiădah sĭt nik klei năng kơ kâo dôk mbĭt hŏng Yêhôwa, leh anăn klei mưn kâo dôk mbĭt hŏng Aê Diê kâo. 5. Ară anei snei Yêhôwa lač, pô mjing leh kâo hlăm tian brei jing dĭng buăl ñu, čiăng lŏ atăt wĭt phung Yakôp kơ ñu, leh anăn bi kƀĭn phung Israel kơ ñu, kyuadah kâo mâo klei mpŭ ti anăp ală Yêhôwa, leh anăn Aê Diê kâo jing leh klei ktang kâo. 6. Ñu lač: Jing klei điêt đei kơ ih jing dĭng buăl kâo, čiăng lŏ kơrŭ phung găp djuê Yakôp, leh anăn čiăng lŏ mdơ̆ng phung Israel ăt dôk. Kâo msĕ mơh srăng brei ih jing klei mngač kơ phung tue, čiăng kơ klei kâo bi mtlaih dưi truh ti knhal lăn ala. 7. Snei Yêhôwa, pô bi tui leh anăn Pô Doh Jăk Israel, lač kơ pô arăng bi êmut snăk, kơ pô phung găp djuê mnuih bi êmut kheh, kơ dĭng buăl phung khua kiă kriê, phung mtao srăng ƀuh leh anăn kgŭ, wăt phung anak mtao srăng buôn kkuh. Kyua Yêhôwa, pô jing sĭt suôr, Pô Doh Jăk Israel, pô ruah ih leh klei ƀuăn kơ klei lŏ mdơ̆ng Siôn. Êlan 8. Snei Yêhôwa lač: Hlăm hruê găl kâo srăng lŏ wĭt lač kơ ih, leh anăn hlăm hruê klei bi mtlaih kâo srăng đru ih. Kâo srăng mgang pioh ih leh anăn brei ih jing sa klei bi mguôp hŏng phung ƀuôn sang, čiăng lŏ mdơ̆ng čar, čiăng bi mbha ngăn dưn anôk ênguôl. 9. Lač kơ phung mnă: Kbiă bĕ! Kơ phung dôk hlăm klei mmăt: Bi êdah bĕ diih pô! Diñu srăng ƀơ̆ng huă ktuê êlan, leh anăn diñu srăng mâo kdrăn rơ̆k ti dlông jih jang čư̆ kla. 10. Diñu amâo srăng êpa ôh, kăn mhao rei, angĭn hlơr amâodah mđiă yang hruê amâo srăng ngă kơ diñu ôh. Kyuadah pô pap kơ diñu srăng atăt diñu, gơ̆ srăng gai diñu giăm akŏ êa. 11. Kâo srăng brei jih jang čư̆ kâo jing êlan, êlan prŏng kâo arăng srăng bi mđĭ. 12. Nĕ, phung anei srăng hriê mơ̆ng kbưi, leh anăn mơ̆ng dưr, leh anăn mơ̆ng yŭ, phung mkăn mơ̆ng čar Sinim. 13. Ơ phung adiê, mmuñ hơ̆k mơak bĕ, mơak bĕ, Ơ lăn ala, Ơ phung čư̆, ur driâo mmuñ bĕ, kyuadah Yêhôwa bi juh leh phung ƀuôn sang ñu, leh anăn srăng pap kơ phung ñu knap. 14. Ƀiădah ƀuôn Siôn lač, Yêhôwa hngah leh kơ kâo, Khua Yang kâo wơr bĭt kâo leh. 15. Dưi mơ̆ sa čô mniê wơr bĭt hĕ anak ñu dôk mam, tơl ñu amâo pap ôh kơ anak mơ̆ng tian ñu? Wăt tơdah ñu dưi wơr bĭt, ăt kâo amâo srăng wơr bĭt ih ôh. 16. Nĕ anei, kâo ktur leh ih ti plă kngan kâo, mnư̆ ih dôk nanao ti anăp ală kâo. 17. Phung lŏ mdơ̆ng ih ngă pral, leh anăn phung bi rai leh ih đuĕ mơ̆ng ih. 18. Angưr ală ih dlăng jŭm dar, jih jang diñu bi kƀĭn mbĭt hriê kơ ih. Tui si kâo dôk hdĭp, Yêhôwa lač, ih srăng bi hơô ih pô hŏng jih jang diñu msĕ si kdrăp siam. Ih srăng hyuă ih pô hŏng diñu msĕ si sa čô mniê bi kuôl leh. 19. Sĭt nik anôk êhŏng ih, anôk ênguôl ih, leh anăn lăn ih arăng bi rai leh, srăng jing kniă đei kơ phung ƀuôn sang ih, leh anăn phung bi rai ih srăng dôk kbưi. 20. Phung anak ih kkiêng êjai ênuk čŏk hia srăng ăt lač kơ knga ih: Anôk anei kniă đei kơ hmei, brei bĕ anôk prŏng hĭn kơ hmei dưi dôk. 21. Hlăk anăn ih srăng lač hlăm ai tiê ih: Hlei kkiêng leh phung anei kơ kâo? Kyuadah kâo lač, kâo luč leh anak leh anăn jing plao. Arăng suôt kâo leh, arăng lui kâo leh, ƀiădah hlei pô rông ba leh phung anei? Nĕ anei, arăng lui kâo dôk hjăn mơ̆ng phung anei kbiă hriê. 22. Snei Khua Yang Yêhôwa lač: Nĕ anei, kâo srăng yơr kngan kâo kơ phung găp djuê mnuih, kâo srăng mđĭ čhiăm gru kâo kơ lu phung ƀuôn sang, leh anăn diñu srăng pŭ phung anak êkei ih ti đah da diñu, leh anăn diñu srăng klam ba phung anak mniê ih ti dlông mra diñu. 23. Phung mtao êkei srăng jing ama čiêm rông ih, leh anăn phung mtao mniê srăng jing amĭ bi mam ih. Diñu srăng buôn ƀô̆ sô̆ ti lăn ti anăp ih, leh anăn hlia ƀruih jơ̆ng ih. Hlăk anăn ih srăng thâo kơ kâo jing Yêhôwa. Hlei phung čang guôn kơ kâo amâo srăng hêñ ôh. 24. Dưi mơ̆ arăng sua mă mnơ̆ng plah mơ̆ng pô ktang, amâodah arăng dưi bi mtlaih mơ̆ phung mnă mơ̆ng pô jhŏng ƀai? 25. Sĭt nik Yêhôwa lač snei: Wăt arăng srăng sua mă phung mnă mơ̆ng pô ktang, leh anăn arăng srăng bi mtlaih mnơ̆ng plah mơ̆ng pô jhŏng ƀai, kyuadah kâo srăng bi tăng hŏng phung bi tăng hŏng ih, leh anăn kâo srăng bi mtlaih phung anak ih. 26. Kâo srăng brei phung ktư̆ juă ih ƀơ̆ng kđeh diñu pô, diñu srăng ruă mnăm êrah diñu pô msĕ si mnăm êa boh kriăk ƀâo. Hlăk anăn jih jang mnuih srăng thâo kơ kâo jing Yêhôwa, Pô Bi Mtlaih ih, Pô Bi Tui ih, Pô Myang phung Yakôp. Kdrêč 50, êlan 1. Snei Yêhôwa lač: Ti hră klei bi lui ung mô̆ amĭ diih, hŏng hră anăn kâo lui ñu leh, amâodah kơ hlei pô hlăm phung kâo đuôm nư kâo čhĭ diih leh? Nĕ anei, kyua klei wê ih yơh arăng čhĭ leh diih, leh anăn kyua klei diih gao klei bhiăn arăng lui leh amĭ diih. 2. Si ngă tơdah kâo hriê, amâo mâo mnuih ôh, tơdah kâo iêu, amâo mâo mnuih lŏ wĭt lač ôh hĕ? Kngan kâo jing đŭt đei mơ̆, tơl ñu amâo dưi bi tui? Amâodah kâo amâo mâo klei myang dưi bi mtlaih mơ̆? Nĕ anei, hŏng klei kâo ƀuah kâo bi khuôt êa ksĭ, kâo brei êa krông jing kdrăn tač. Kan diñu ƀâo brŭ kyua amâo mâo êa ôh. leh anăn djiê kyua mhao êa. 3. Kâo bi hơô phung adiê hŏng klei mmăt jŭ, leh anăn brei klŭng jing mnơ̆ng guôm ñu. Klei dĭng buăl Yêhôwa gưt asăp. Êlan 4. Khua Yang Yêhôwa brei leh kơ kâo êlah phung hriăm leh, čiăng kơ hŏng klei kâo blŭ kâo dưi krơ̆ng pô êmăn. Grăp aguah ñu pŏk knga kâo, čiăng kơ kâo dôk hmư̆ msĕ si pô hriăm. 5. Khua Yang Yêhôwa pŏk leh ƀăng knga kâo, kâo amâo bi kdơ̆ng ôh, kâo amâo wir phă tluôn ôh. 6. Kâo jao leh rŏng kâo kơ phung čăm, leh anăn miêng kâo kơ phung buč mlâo kang kâo. Kâo amâo tuôm mdăp ƀô̆ kâo ôh kơ klei arăng bi hêñ leh anăn kčuh êa bah. 7. Kyuadah Khua Yang Yêhôwa đru kâo, kâo amâo mâo klei hêñ ôh. Kyuanăn hŏng jih ai tiê kâo čuăn dôk kjăp msĕ si boh tâo, leh anăn kâo thâo arăng amâo srăng bi hêñ kâo ôh. 8. Pô yap kâo kpă dôk giăm, hlei pô srăng bi kdơ̆ng hŏng kâo? Brei drei kgŭ dơ̆ng mđrăm mbĭt. Hlei jing pô kčŭt kơ kâo? Brei ñu hriê giăm kơ kâo. 9. Nĕ anei, Khua Yang Yêhôwa đru kâo, hlei pô srăng hưn kâo jing soh? Nĕ anei, jih jang diñu srăng tĭ sô msĕ si čhiăm ao, muôr srăng ƀơ̆ng diñu. 10. Hlei pô hlăm phung diih huĭ mpŭ kơ Yêhôwa, leh anăn gưt asăp kơ dĭng buăl ñu, pô êbat hlăm klei mmăt leh anăn amâo mâo klei mngač ôh, brei ñu knang kơ anăn Yêhôwa, băng kơ Aê Diê ñu. 11. Nĕ anei, jih jang phung diih răm pui, čuh pui arôk, êbat bĕ hlăm klei mngač pui, leh anăn pui arôk diih čuh leh. Mơ̆ng kngan kâo yơh diih srăng mâo klei anei, diih srăng đih hŏng klei knap mñai. Kdrêč 51. Klei blŭ bi juh Siôn. Êlan 1. Dôk hmư̆ bĕ kâo, Ơ diih phung duah klei kpă ênô, phung duah Yêhôwa. Brei diih dlăng kơ boh tâo anôk arăng krah diih leh, kơ ƀăng êlam anôk arăng ktŭng mă diih leh. 2. Brei diih dlăng kơ Abraham ama diih, leh anăn kơ H'Sara pô kkiêng kơ diih. Tơdah kâo iêu ñu leh, ñu dôk knŏng sa čô. Kâo hơêč hmưi kơ ñu, leh anăn brei ñu jing lar. 3. Sĭt nik Yêhôwa srăng bi juh ƀuôn Siôn, ñu srăng bi juh jih jang anôk gơ̆ hŏng. Ñu srăng brei kdrăn tač gơ̆ jing msĕ si êdeh. Ñu srăng brei dliê hŏng gơ̆ jing msĕ si war djam Yêhôwa. Klei hơ̆k leh anăn klei mơak srăng dôk tinăn, klei bi mni leh anăn asăp mmuñ. 4. Ơ phung ƀuôn sang kâo, hmư̆ bĕ kâo. Ơ phung găp djuê kâo, mđing bĕ knga kơ kâo. Kyuadah klei bhiăn srăng kbiă mơ̆ng kâo, leh anăn klei kpă kâo srăng jing klei mngač kơ phung găp djuê mnuih. 5. Klei kpă ênô kâo giăm truh pral, klei kâo bi mtlaih dơ̆ng truh leh, leh anăn păl kâo srăng bi truh klei djŏ kơ phung găp djuê mnuih. Jih jang plao ksĭ čang guôn kơ kâo, diñu knang kơ păl kâo. 6. Kngưr bĕ ală diih phă phung adiê, leh anăn dlăng bĕ kơ lăn ala ti gŭ, kyuadah phung adiê srăng luč msĕ si săp pui, lăn ala srăng sô tĭ msĕ si čhiăm ao, leh anăn phung dôk tinăn srăng djiê msĕ si tŭk mrui. Ƀiădah klei kâo bi mtlaih srăng dôk hlŏng lar, leh anăn klei kpă ênô kâo amâo srăng tuč ôh. 7. Hmư̆ bĕ kâo, Ơ diih phung thâo klei kpă ênô, phung ƀuôn sang mâo klei bhiăn kâo hlăm ai tiê diih. Đăm huĭ ôh kơ klei mnuih ƀuah, leh anăn đăm rŭng răng ôh kơ klei diñu dlao wač. 8. Kyuadah muôr srăng ƀơ̆ng diñu msĕ si sa blah čhiăm, leh anăn hluăt srăng ƀơ̆ng diñu msĕ si mrai mlâo biăp. Ƀiădah klei kpă ênô kâo srăng dôk hlŏng lar, leh anăn klei kâo bi mtlaih srăng truh kơ jih jang ênuk. 9. Mdih bĕ, mdih bĕ, hơô bĕ klei ktang, Ơ păl Yêhôwa. Mdih bĕ msĕ si hlăm ênuk đưm đă, ênuk mphŭn dô. Amâo djŏ ih hĕ khăt leh čar Êjip đơ điêt, pô tlŏ leh anak rai? 10. Amâo djŏ ih hĕ bi khuôt leh êa ksĭ, êa hlăm anôk êlam snăk, pô brei anôk êlam hlăm êa ksĭ jing êlan, čiăng kơ phung ih bi tui leh dưi găn? 11. Phung Yêhôwa bi tui leh srăng lŏ wĭt, leh anăn hriê kơ ƀuôn Siôn hŏng klei mmuñ. Đua đuôn mtao klei mơak hlŏng lar, diñu srăng mâo klei mơak leh anăn klei kdơ̆k. Klei ênguôt leh anăn klei krao srăng đuĕ jih. 12. Kâo, kâo yơh jing pô bi juh diih. Hlei ih jing tơl ih huĭ kơ mnuih thâo djiê, leh anăn kơ anak êkei mnuih jing msĕ si rơ̆k? 13. Ih wơr bĭt leh Yêhôwa, pô mjing ih, pô mblang leh phung adiê leh anăn dưm leh atur lăn ala. Ih huĭ nanao jih hruê kyua klei pô ktư̆ juă ngêñ, tơdah gơ̆ mkra čiăng bi rai. Ti klei ngêñ pô ktư̆ juă? 14. Ƀiă riă arăng srăng bi mtlaih phung jing mnă, diñu amâo srăng djiê hlăm war mnă ôh, kăn diñu srăng kƀah mnơ̆ng ƀơ̆ng huă rei. 15. Kyuadah kâo jing Yêhôwa Aê Diê diih, pô brei êa ksĭ poh yă, leh anăn brei êlah êa ñu bi ênai. Yêhôwa kơ phung kahan jing anăn ñu. 16. Kâo dưm leh klei kâo blŭ hlăm ƀăng êgei ih, leh anăn mdăp ih leh hŏng êyui kngan kâo, êjai mblang phung adiê, leh anăn dưm atur lăn ala, leh anăn lač kơ ƀuôn Siôn, Ih jing phung ƀuôn sang kâo. 17. Mdih bĕ, mdih bĕ, kgŭ bĕ ih, Ơ ƀuôn Yêrusalem, pô mnăm leh mơ̆ng kngan Yêhôwa kčok klei ñu ngêñ, pô mnăm tơl jih leh mtĭl brei êbat tĭng ring rang. 18. Amâo mâo sa čô hlăm phung anak êkei ñu kkiêng leh thâo gai ñu ôh, amâo mâo ôh sa čô hlăm jih jang phung anak êkei ñu rông ba leh srăng djă ti kngan ñu. 19. Dua klei dleh anei truh leh kơ ih, hlei pô srăng čŏk hia kyua ih? Klei jing ênguôl leh anăn klei bi rai, klei ư̆ êpa leh anăn đao gưm, hlei srăng bi juh ih? 20. Phung anak êkei ih djiê huăt leh, diñu dôk đih hlăm jih kkiêng êlan, msĕ si hlô rang djŏ ñuăl. Diñu bŏ hŏng klei Yêhôwa ngêñ, klei Aê Diê ih ƀuah. 21. Kyuanăn hmư̆ bĕ klei anei, Ơ pô knap mñai, pô kpiê ruă, ƀiădah amâo djŏ hŏng êa boh kriăk ƀâo ôh. 22. Snei Khua Yang ih, Yêhôwa Aê Diê ih, pô mgang klei phung ƀuôn sang ñu lač: Nĕ anei, kâo mă hĕ leh kčok klei êbat tĭng ring rang mơ̆ng kngan ih, ih amâo srăng lŏ mnăm ôh mtĭl klei kâo ngêñ. 23. Kâo srăng dưm gơ̆ hlăm kngan phung bi knap ih, phung lač leh kơ ih, Kkui bĕ ih čiăng kơ hmei dưi găn, leh anăn ih brei leh rŏng ih jing msĕ si lăn, msĕ si êlan brei arăng găn. Kdrêč 52. Aê Diê srăng bi mtlaih Siôn mơ̆ng klei jing mnă. Êlan 1. Mdih bĕ, mdih bĕ, Ơ ƀuôn Siôn, hơô bĕ klei ktang ih, hơô bĕ čhiăm ao siam ih, Ơ Yêrusalem, ƀuôn doh jăk. Kyuadah amâo srăng lŏ mâo ôh phung amâo khăt klĭt leh anăn phung amâo doh mŭt hlăm ih. 2. Ktuh bĕ ƀruih lăn mơ̆ng ih, kgŭ bĕ ih, Ơ ƀuôn Yêrusalem. Kleh hĕ klei kă ti kkuê ih, Ơ mnă anak mniê ƀuôn Siôn. 3. Kyuadah snei Yêhôwa lač: Arăng čhĭ leh diih hơăi mang, leh anăn arăng srăng bi tui diih hơăi mang msĕ mơh. 4. Kyuadah snei Khua Yang Yêhôwa lač: Tal êlâo phung ƀuôn sang kâo trŭn nao kơ čar Êjip, čiăng dôk bhiâo tinăn, leh anăn phung Asiri ktư̆ juă leh gơ̆ amâo mâo klei. 5. Snăn ară anei ya kâo mâo tinei? Yêhôwa lač. Kyuadah arăng mă leh amâo mâo klei phung ƀuôn sang kâo, Yêhôwa lač. Phung khua kiă kriê diñu mưč, leh anăn arăng dlao wač kơ anăn kâo jih hruê nanao. 6. Kyuanăn phung ƀuôn sang kâo srăng thâo kral anăn kâo. Kyuanăn diñu srăng thâo hlăm hruê anăn kâo jing pô blŭ yơh. Nĕ anei, tinei kâo. 7. Siam jăk yơh ti dlông čư̆, jơ̆ng phung ba klei mrâo mrang jăk, phung hưn klei êđăp ênang, phung ba klei mrâo mrang kơ klei jăk, phung hưn klei bi mtlaih, phung lač kơ ƀuôn Siôn, Aê Diê diih dôk kiă kriê. 8. Hmư̆ bĕ, phung gak ih ur driâo, diñu mmuñ mđrăm mbĭt hŏng klei hơ̆k, kyuadah grăp čô ƀuh hŏng ală diñu klei Yêhôwa lŏ wĭt kơ ƀuôn Siôn. 9. Ur driâo bĕ hŏng klei mmuñ mđrăm mbĭt, Ơ anôk êhŏng hlăm ƀuôn Yêrusalem, kyuadah Yêhôwa bi juh leh phung ƀuôn sang ñu, ñu bi tui leh ƀuôn Yêrusalem. 10. Yêhôwa bi êdah leh bruă kpal doh jăk ñu ngă ti anăp ală jih jang phung găp djuê mnuih, leh anăn jih jang knhal lăn ala srăng ƀuh klei Aê Diê drei bi mtlaih. 11. Đuĕ bĕ, đuĕ bĕ, kbiă bĕ mơ̆ng anôk anăn. Đăm ruêh sa mta mnơ̆ng amâo doh ôh, kbiă bĕ mơ̆ng krah ñu, bi doh bĕ diih pô, Ơ phung djă čhiên mngan Yêhôwa. 12. Kyuadah diih amâo srăng kbiă ôh klei jêč ôh, kăn diih srăng đuĕ hŏng klei arăng tiŏ rei, kyuadah Yêhôwa srăng nao ti anăp diih, leh anăn Aê Diê Israel srăng jing pô gak ti tluôn diih. 13. Nĕ anei, dĭng buăl kâo srăng đĭ kyar, arăng srăng mpŭ kơ ñu leh anăn bi mđĭ ñu. Ñu srăng dôk ti anôk dlông snăk. 14. Msĕ si lu mnuih dôk bi kngăr kơ ñu, kyua ƀô̆ mta ñu êka êgao hĭn kơ mnuih tuôm mâo, leh anăn asei mlei ñu êka hĭn kơ phung anak êkei mnuih. 15. Msĕ snăn yơh ñu srăng bi kngăr lu phung găp djuê mnuih, kyua ñu phung mtao srăng kđhĭp ƀăng êgei digơ̆, kyuadah digơ̆ srăng ƀuh klei arăng amâo tuôm yăl dliê kơ digơ̆ ôh, leh anăn digơ̆ srăng thâo săng klei digơ̆ amâo tuôm hmư̆ ôh. Kdrêč 53, êlan 1. Hlei pô đăo leh kơ klei hmei hưn, leh anăn kơ hlei pô bruă păl Yêhôwa ngă bi êdah leh? 2. Kyuadah ñu hriê kơ prŏng leh ti anăp Yêhôwa msĕ si sa mnơ̆ng mda arăng pla, msĕ si kƀiêng kbiă leh mơ̆ng lăn thu. Ñu amâo mâo klei kƀăt amâodah klei kdrăm ôh tơl brei drei čiăng dlăng kơ ñu, leh anăn amâo mâo klei siam ôh tơl drei khăp kơ ñu. 3. Ñu jing pô arăng bi êmut leh anăn hngah leh, sa čô mnuih tuôm thâo ênguôt leh anăn thâo kral klei ruă, msĕ si sa čô arăng mdăp ƀô̆ mta kơ ñu, arăng bi êmut kơ ñu, leh anăn drei amâo mpŭ kơ ñu ôh. 4. Sĭt nik ñu klam leh klei ruă duam drei, ñu gui leh klei ênguôt hnĭng drei, ƀiădah drei yap ñu msĕ si pô Aê Diê bi kmhal, pô Aê Diê čăm leh anăn bi knap. 5. Ƀiădah arăng bi êka ñu leh kyua klei drei gao klei bhiăn, bi brăm mčah ñu leh kyua klei wê drei. Klei bi kmhal lĕ ti ñu brei klei suaih kơ drei, leh anăn kyua klei kplač êka ñu drei hlao leh. 6. Jih jang drei msĕ si biăp klah đuĕ leh, grăp čô drei wir tui hlue êlan ñu pô, leh anăn Yêhôwa dưm leh ti ñu klei wê jih jang drei. 7. Arăng ktư̆ juă ñu leh anăn bi knap ñu, ƀiădah ñu amâo tuôm ha ƀăng êgei ñu ôh. Msĕ si sa drei êđai biăp arăng atăt kơ anôk koh bi mdjiê, msĕ si sa drei êđai biăp dôk kmlô ti anăp phung kăp mlâo ñu, msĕ snăn mơh ñu amâo ha ƀăng êgei ñu ôh. 8. Hŏng klei ktư̆ juă leh anăn klei phat kđi arăng bi luč ñu leh. Bi kơ phung ênuk ñu, hlei tuôm mĭn kơ arăng bi mdjiê leh ñu mơ̆ng lăn ala phung hdĭp, leh anăn čăm ñu leh kyua klei phung ƀuôn sang kâo gao leh klei bhiăn? 9. Arăng brei msat kơ ñu mbĭt hŏng phung ƀai, mbĭt hŏng sa čô mnuih mdrŏng tơdah ñu djiê, wăt tơdah ñu amâo tuôm ngă klei jhat ƀai dưn, leh anăn ƀăng êgei ñu amâo tuôm blŭ klei mplư ôh. 10. Ƀiădah jing klei bi mơak kơ Yêhôwa bi brăm mčah gơ̆, ñu bi ruă gơ̆ tơdah ñu brei mngăt gơ̆ jing mnơ̆ng myơr kyua klei soh. Ñu srăng ƀuh phung anak čô gơ̆, leh anăn srăng bi sui hruê gơ̆, leh anăn klei Yêhôwa čiăng srăng đĭ kyar hlăm kngan gơ̆. 11. Leh gơ̆ tŭ klei knap mngăt gơ̆, gơ̆ srăng ƀuh boh tŭ dưn mơ̆ng klei knap anăn leh anăn srăng mơak. Hŏng klei gơ̆ thâo mĭn, dĭng buăl kpă kâo srăng brei arăng yap kpă lu mnuih, leh anăn gơ̆ srăng klam klei wê diñu. 12. Kyuanăn kâo srăng bi mbha kơ ñu sa kdrêč mbĭt hŏng phung prŏng, leh anăn gơ̆ srăng bi mbha dŏ plah mă mbĭt hŏng phung ktang. Kyuadah gơ̆ jao klei hdĭp gơ̆ tơl djiê, leh anăn arăng yap gơ̆ mbĭt hŏng phung gao klei bhiăn, ƀiădah gơ̆ klam leh klei soh lu mnuih, leh anăn wah lač brei kơ phung gao klei bhiăn. Kdrêč 54. Klei Yêhôwa khăp hlŏng lar kơ phung Israel. Êlan 1. Mmuñ bĕ, Ơ mniê plao, pô amâo tuôm kkiêng ôh, bi kčăi bĕ klei mmuñ leh anăn ur hơ̆k, Ơ pô amâo tuôm ruă kkiêng ôh, kyuadah phung anak čô mniê arăng lui leh srăng jing lu hĭn kơ phung anak čô mniê mâo ung, Yêhôwa lač. 2. Bi ƀai bĕ anôk sang čhiăm ih, brei arăng lang bi prŏng čhiăm păng anôk ih dôk, đăm kơ̆ng ôh. Dhiăng klei ih leh anăn bi kjăp giê krơ̆ng ih. 3. Kyuadah ih srăng bi lar tĭng hnuă leh anăn tĭng điâo. Phung anak čô ih srăng mă bha phung găp djuê mnuih, leh anăn lŏ bi bŏ hŏng mnuih ƀuôn prŏng digơ̆ jing ênguôl leh. 4. Đăm huĭ ôh, kyuadah ih amâo srăng hêñ ôh, đăm rŭng răng ôh, kyuadah arăng amâo srăng bi hêñ ih ôh. Kyuadah ih srăng wơr bĭt klei ih hêñ êjai hlăk hđeh, leh anăn ih amâo srăng hdơr ôh kơ klei ih hêñ jing mniê djiê ung. 5. Kyuadah pô hrih ih jing ung ih, Yêhôwa kơ phung kahan jing anăn ñu, leh anăn Pô Doh Jăk Israel jing Pô Bi Tui ih. Arăng pia ñu Aê Diê kơ jih lăn ala. 6. Kyuadah Yêhôwa iêu leh ih msĕ si sa čô mô̆ arăng lui leh, leh anăn mâo ai tiê ênguôt, msĕ si sa čô mô̆ ênuê hlăk ai, ƀiătơdah arăng lui hĕ, Aê Diê ih lač. 7. Kâo lui ih leh bhiâo, ƀiădah hŏng klei pap prŏng kâo srăng lŏ iêu ih. 8. Hlăm klei ngêñ êbeh dlai kâo mdăp leh ƀô̆ mta kâo kơ ih bhiâo, ƀiădah hŏng klei khăp hlŏng lar kâo srăng pap kơ ih, Yêhôwa Pô Bi Tui ih lač. 9. Kyuadah kâo yap klei anei jing msĕ si ênuk ênuê, msĕ si kâo kat asei leh kơ êa ênuk ênuê amâo srăng lŏ lip lăn ala ôh, msĕ snăn mơh kâo kat asei leh kơ kâo amâo srăng ngêñ kơ ih ôh, kăn ƀuah kơ ih hlŏng lar rei. 10. Kyuadah čư̆ dưi đuĕ, leh anăn kbuôn srăng mlih anôk, ƀiădah klei jăk kâo amâo srăng đuĕ mơ̆ng ih ôh, kăn klei kâo bi mguôp kơ klei êđăp ênang srăng bi mlih rei, Yêhôwa lač, Pô mâo klei pap kơ ih. Ƀuôn Yêrusalem mrâo. Êlan 11. Ơ pô knap mñai, pô angĭn êbŭ, kpuh mđung, leh anăn pô amâo mâo klei bi juh ôh, nĕ anei, kâo srăng bhĭr boh tâo ih hŏng êa ƀlĭt jăk hĭn, leh anăn kâo srăng dưm atur ih hŏng boh tâo saphir. 12. Kâo srăng ngă čuôr găp ih hŏng boh tâo rubi, ƀăng jang ih hŏng boh tâo êskabuk, leh anăn jih mnư̆ ih hŏng boh tâo yuôm. 13. Yêhôwa srăng bi hriăm jih jang phung anak êkei ih, leh anăn phung anak êkei ih srăng đĭ kyar snăk. 14. Kâo srăng bi kjăp ih hŏng klei kpă ênô, ih srăng dôk kbưi hŏng klei arăng ktư̆ juă, kyuadah ih amâo srăng huĭ ôh, leh anăn dôk kbưi hŏng klei bi huĭ, kyuadah klei anăn amâo srăng hriê giăm ih ôh. 15. Tơdah arăng mčhur klei bi kdơ̆ng, klei anăn amâo kbiă hriê mơ̆ng kâo ôh. Hlei pô srăng mčhur klei bi kdơ̆ng hŏng ih srăng rai kyua ih. 16. Nĕ anei, kâo hrih leh pô tia, pô ayŭ pui hdăng, leh anăn ngă mnơ̆ng bi blah pioh yua kơ klei bi blah. Leh anăn kâo hrih mơh pô bi rai čiăng bi rai. 17. Amâo mâo ôh sa mnơ̆ng bi blah arăng mkra čiăng ngă kơ ih srăng dưi. Ih srăng dưi hŏng grăp êlah blŭ kđi bi kdơ̆ng hŏng ih. Klei anei yơh jing ngăn dưn kơ phung dĭng buăl Yêhôwa, leh anăn klei kpă ênô diñu mâo mơ̆ng kâo, Yêhôwa lač. Kdrêč 55. Klei pap myơr hơăi mang kơ jih jang. Êlan 1. Hơi grăp čô mhao, hriê bĕ kơ êa, leh anăn hlei pô amâo mâo prăk ôh, hriê bĕ, blei leh anăn ƀơ̆ng. Hriê bĕ, blei êa boh kriăk ƀâo leh anăn êa ksâo êmô, amâo mâo hŏng prăk, amâo mâo hŏng ênoh ôh. 2. Si ngă diih bi liê prăk kơ mnơ̆ng amâo jing mnơ̆ng ƀơ̆ng huă ôh, leh anăn mă bruă kơ mnơ̆ng amâo thâo bi trei ôh? Hmư̆ kâo bi nik, ƀơ̆ng bĕ ya mnơ̆ng jăk jing jăk, leh anăn bi mơak mngăt diih pô hŏng mnơ̆ng ƀơ̆ng jăk siam. 3. Mđing bĕ knga diih, leh anăn hriê bĕ kơ kâo. Dôk hmư̆ bĕ, čiăng kơ mngăt diih dưi hdĭp, leh anăn kâo srăng ngă hŏng diih klei bi mguôp hlŏng lar, si tô hmô klei jăk sĭt kơ Y-Đawit. 4. Nĕ anei, kâo brei ñu jing pô hưn bi sĭt kơ phung ƀuôn sang, sa čô khua gai gĭt kơ phung ƀuôn sang. 5. Nĕ anei, diih srăng iêu phung găp djuê diih amâo thâo kral ôh, leh anăn phung găp djuê amâo thâo kral diih srăng êran nao kơ diih, kyua Yêhôwa Aê Diê diih, leh anăn kyua Pô Doh Jăk phung Israel, kyuadah ñu bi guh kơang diih leh. 6. Duah bĕ Yêhôwa êjai arăng dưi ƀuh ñu. Iêu wah lač bĕ kơ ñu êjai ñu dôk giăm. 7. Brei pô ƀai lui hĕ êlan ñu pô, leh anăn brei mnuih wê lui klei ñu mĭn. Brei ñu lŏ wĭt kơ Yêhôwa, čiăng kơ gơ̆ srăng pap kơ ñu, kơ Aê Diê drei, kyuadah gơ̆ srăng pap brei êbeh dlai. 8. Kyuadah klei kâo mĭn amâo jing klei diih mĭn ôh, êlan diih kăn jing êlan kâo rei, Yêhôwa lač. 9. Kyuadah msĕ si phung adiê dlông hĭn kơ lăn ala, snăn mơh êlan kâo dlông hĭn kơ êlan diih, leh anăn klei kâo mĭn dlông hĭn kơ klei diih mĭn. 10. Kyuadah msĕ si êa hjan leh anăn pliêr trŭn mơ̆ng adiê, amâo lŏ wĭt tinăn ôh, ƀiădah krih lăn, brei gơ̆ čăt mnơ̆ng leh anăn bi mnga, leh anăn brei mjeh kơ pô rah leh anăn mnơ̆ng ƀơ̆ng huă kơ pô ƀơ̆ng. 11. Msĕ snăn mơh klei kâo blŭ kbiă mơ̆ng ƀăng êgei kâo srăng jing, ñu amâo srăng wĭt kơ kâo hơăi mang ôh, ƀiădah ñu srăng bi leh klei kâo čiăng, leh anăn ñu srăng dưi hlăm klei kâo tiŏ nao ñu leh. 12. Kyuadah diih srăng kbiă nao hŏng klei hơ̆k, leh anăn arăng srăng atăt diih hŏng klei êđăp ênang. Čư̆ leh anăn kbuôn srăng bi kčah klei mmuñ ti anăp diih, leh anăn jih jang ana kyâo hlăm dliê srăng pah kngan. 13. Hrô kơ êruê ana kyâo hngô srăng čăt, hrô kơ êruê ana, ana kyâo mirtơ srăng čăt. Klei anăn srăng jing mnơ̆ng bi hdơr kơ Yêhôwa, klei bi knăl hlŏng lar arăng amâo dưi bi luč ôh. Kdrêč 56. Klei mưn kyua djă pioh klei Aê Diê bi mguôp. Êlan 1. Snei Yêhôwa lač: Djă pioh bĕ klei djŏ leh anăn ngă bĕ klei kpă ênô, kyuadah klei kâo bi mtlaih giăm truh leh, leh anăn klei kpă ênô kâo srăng djăl bi êdah. 2. Jăk mơak yơh kơ mnuih ngă klei anăn, leh anăn kơ anak mnuih djă pioh gơ̆ kjăp, pô pioh hruê sabat, amâo bi čhŏ gơ̆ ôh, leh anăn kơ̆ng kngan ñu amâo ngă sa mta klei jhat ôh. 3. Đăm brei mnuih tue bi mguôp leh ñu pô hŏng Yêhôwa lač: Sĭt nik yơh Yêhôwa srăng bi ktlah kâo mơ̆ng phung ƀuôn sang ñu. Đăm brei dĭng buăl kriâo lač: Nĕ anei, kâo jing sa ƀĕ ana kyâo krô. 4. Kyuadah snei Yêhôwa lač kơ phung dĭng buăl kriâo djă pioh hruê sabat kâo, ruah klei bi mơak kơ kâo, leh anăn djă pioh kjăp klei kâo bi mguôp. 5. Kơ diñu yơh kâo srăng brei hlăm sang kâo leh anăn hlăm wăl kâo sa klei arăng hdơr leh anăn sa anăn jăk hĭn kơ phung anak êkei leh anăn kơ phung anak mniê. Kâo srăng brei kơ diñu sa anăn hlŏng lar, arăng amâo srăng lăm hĕ ôh. 6. Leh anăn phung tue bi mguôp diñu pô hŏng Yêhôwa, čiăng mă bruă kơ ñu, čiăng khăp kơ anăn Yêhôwa, čiăng jing phung dĭng buăl ñu, grăp čô djă pioh hruê sabat amâo bi čhŏ gơ̆ ôh, leh anăn djă pioh kjăp klei kâo bi mguôp. 7. Diñu yơh kâo srăng atăt ba kơ čư̆ doh jăk kâo, leh anăn brei diñu hơ̆k mơak hlăm sang kâo wah lač, mnơ̆ng diñu čuh leh anăn mnơ̆ng diñu ngă yang. Kâo srăng tŭ ti dlông knưl kâo, kyuadah sang kâo arăng srăng pia sang wah lač pioh kơ jih jang phung găp djuê mnuih. 8. Khua Yang Yêhôwa, Pô bi kƀĭn phung Israel srăng suôt leh lač: Kâo srăng bi kƀĭn phung mkăn kơ ñu, mdê hŏng phung bi kƀĭn leh. Klei tăm pah kơ klei phung Israel kkuh rup yang. Êlan 9. Ơ jih jang hlô dliê, Ơ jih jang hlô hlăm kmrơ̆ng, hriê ƀơ̆ng bĕ. 10. Phung mnuih Yêhôwa yua gak jing bum ală, jih jang diñu amâo mâo klei thâo săng ôh, jih jang diñu jing asâo kmlô amâo dưi groh ôh. Diñu đih, diñu êpei, diñu khăp pĭt. 11. Jih jang asâo anăn ră, amâo thâo trei ôh. Diñu jing phung mgăt biăp amâo mâo klei thâo săng ôh. Jih jang diñu wir tui êlan diñu pô, grăp čô čiăng ƀơ̆ng đĭ kơ ñu pô sơăi. 12. Diñu lač: Hriê bĕ, brei drei duah êa boh kriăk ƀâo, leh anăn brei drei srăng mnăm kpiê, leh anăn mgi srăng jing msĕ si hruê anei, sa hruê prŏng êgao hnơ̆ng. Kdrêč 57, êlan 1. Pô kpă rai tuč, leh anăn amâo mâo pô uêñ kơ klei anăn ôh. Arăng mă mđuĕ hĕ leh phung huĭ mpŭ kơ Aê Diê, leh anăn amâo mâo pô thâo săng ôh, kyuadah arăng mă mđuĕ hĕ leh pô kpă ênô êlâo truh klei jhat ƀai. 2. Phung êbat hlăm klei kpă ênô mŭt hlăm klei êđăp ênang, diñu ƀuh klei mdei êjai pĭt hlăm klei djiê. 3. Ƀiădah bi diih, Ơ phung anak êkei kơ mniê mjâo, phung anak pô tlĕ piu leh anăn mniê knhông, hriê giăm bĕ. 4. Kơ hlei pô diih mưč? Kơ hlei pô diih ha prŏng ƀăng êgei leh anăn liăl lah? Amâo djŏ hĕ diih jing phung anak gao klei bhiăn, anak čô phung luar? 5. Diih hung hang hŏng klei tluh ƀô ti krah ana kyâo têrêbin, ti gŭ jih jang ana kyâo mtah. Phung bi mdjiê phung anak diih hlăm tlung, ti gŭ ƀăng kđang boh tâo. 6. Ti krah boh tâo ƀlia hlăm tlung jing anôk pioh kơ diih. Dŏ anăn yơh kdrêč pioh kơ diih. Kơ dŏ anăn yơh diih tuh leh mnơ̆ng myơr mnăm, diih myơr leh mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ. Klei anăn srăng bi hlai ai ngêñ kâo mơ̆? 7. Ti čư̆ dlông snăk diih mkra leh jhưng pĭt diih, tinăn mơh diih đĭ čiăng myơr mnơ̆ng ngă yang. 8. Diih dưm mnơ̆ng diih bi hdơr ti tluôn ƀăng jang leh anăn gơ̆ng, kyuadah diih lui leh kâo leh anăn pŏk bi êdah jhưng pĭt diih. Diih đih leh, diih bi prŏng ñu leh, leh anăn diih ngă klei bi mguôp hŏng phung anăn. Diih khăp jhưng pĭt anăn, diih dlăng leh klei lưng mhlŭn diñu. 9. Diih nao kơ mtao hŏng êa boh ôliwơ, leh anăn bi lar êa ƀâo mngưi diih. Diih tiŏ nao phung dĭng ktang diih kơ anôk kbưi, leh anăn tiŏ nao diñu kơ ƀuôn phung djiê. 10. Diih măn leh kyua êlan diih kbưi, ƀiădah diih amâo lač ôh klei anăn hơăi mang. Diih mâo klei lŏ bi mrâo ai ktang diih, kyuanăn diih amâo djiê huăt ôh. 11. Kơ hlei pô diih krưp leh anăn huĭ tơl diih luar kơ kâo, leh anăn amâo hdơr kơ kâo ôh? Kăn mĭn kơ kâo rei, amâo djŏ hĕ kyuadah sui leh kâo dôk ñăt, snăn diih amâo huĭ kơ kâo ôh? 12. Kâo srăng hưn bi êdah klei kpă ênô diih leh anăn bruă diih, ƀiădah mnơ̆ng anăn amâo srăng jing tŭ dưn kơ diih ôh. 13. Tơdah diih ur kwưh klei đru, brei phung rup yang diih bi mtlaih diih. Angĭn srăng kpuh mđung hĕ diñu jih, sa bliư̆ thut srăng mă ba hĕ diñu. Ƀiădah hlei pô đuĕ dăp hlăm kâo srăng mă bha čar, leh anăn srăng dưn čư̆ doh jăk kâo. Klei Aê Diê đru leh anăn bi hlao. Êlan 14. Arăng srăng lač: Mdơ̆ng bĕ, mdơ̆ng bĕ, mkra bĕ êlan, mă bĕ boh tâo bi têč hnêč mơ̆ng êlan phung ƀuôn sang kâo. 15. Kyuadah snei Pô ti dlông hĭn lač, Pô dôk hlŏng lar, anăn ñu jing doh jăk: Kâo dôk hlăm anôk ti dlông leh anăn doh jăk, leh anăn msĕ mơh mbĭt hŏng pô mâo ai tiê ênguôt kơ klei soh leh anăn thâo luă gŭ, čiăng lŏ bi hdĭp ai tiê phung luă gŭ, čiăng lŏ bi hdĭp ai tiê pô ênguôt kơ klei soh. 16. Kyuadah kâo amâo srăng bi êtăng nanao ôh, kăn srăng ăl nanao rei, kyuadah mngăt mnuih srăng êdu ai ti anăp kâo, leh anăn êwa phung kâo hrih leh srăng tuč. 17. Kyua klei ñu wê hŏng klei tluh kâo ngêñ, leh anăn kâo čăm ñu leh, kâo mdăp ƀô̆ mta kâo leh hŏng klei ngêñ, ƀiădah ñu ăt lui wir tui si êlan ai tiê ñu. 18. Kâo ƀuh leh êlan ñu, ƀiădah kâo srăng bi hlao ñu. Kâo srăng atăt ñu leh anăn bi wĭt kơ ñu klei bi juh. Kâo srăng brei phung čŏk hia thâo bi mni kơ kâo. 19. Yêhôwa lač: Klei êđăp ênang, klei êđăp ênang kơ pô dôk kbưi leh anăn kơ pô dôk giăm, leh anăn kâo srăng bi hlao diñu. 20. Ƀiădah phung ƀai jing msĕ si êa ksĭ poh yă amâo thâo mdei ôh, leh anăn êa ñu bi kdloh hlŭ leh anăn lăn čhŏ. 21. Aê Diê kâo lač: Amâo mâo klei êđăp ênang ôh kơ phung ƀai. Kdrêč 58, êlan 1. Ur kraih bĕ, đăm kơ̆ng ôh, ur kraih msĕ si sa ƀĕ ki. Hưn bĕ kơ phung ƀuôn sang kâo klei diñu gao klei bhiăn, leh anăn kơ sang Yakôp klei soh diñu. 2. Ƀiădah grăp hruê diñu duah kâo, leh anăn mgưt mơak thâo kral êlan kâo, msĕ si diñu jing sa găp djuê ngă klei kpă ênô, leh anăn amâo lui ôh klei bhiăn Aê Diê diñu. Diñu akâo kơ kâo klei phat kđi kpă, diñu mgưt mơak Aê Diê nao giăm diñu. 3. Ya yuôm hmei kăm ƀơ̆ng huă tơdah ih amâo ƀuh ôh? Ya yuôm hmei bi knap hmei pô tơdah ih amâo uêñ kơ klei anăn ôh? Ƀiădah hruê diih kăm ƀơ̆ng huă, diih duah klei bi mơak kơ diih pô, leh anăn ktư̆ juă jih jang phung mă bruă kơ diih. 4. Nĕ anei, diih kăm ƀơ̆ng huă knŏng čiăng bi msao leh anăn bi tăng, leh anăn čiăng tŭk hŏng kngan klei ƀai. Klei diih kăm ƀơ̆ng huă msĕ si hruê anei amâo srăng brei ôh arăng hmư̆ asăp diih ti dlông. 5. Djŏ mơ̆ klei kăm ƀơ̆ng huă snei kâo ruah leh, knŏng pioh sa hruê mnuih bi luă gŭ ñu pô? Djŏ mơ̆ knŏng kkui boh kŏ msĕ si sa ƀĕ mbô leh anăn dôk gŭ ti dlông klŭng leh anăn hbâo? Diih srăng pia klei anăn jing klei kăm ƀơ̆ng huă, leh anăn sa hruê bi mơak kơ Yêhôwa mơ̆? 6. Amâo djŏ hĕ snei jing klei kăm ƀơ̆ng huă kâo ruah, klei kleh hĕ klei săng đai klei ƀai, ruh hĕ bră kă knông, bi êngiê phung arăng ktư̆ juă, leh anăn bi joh hĕ grăp ƀĕ knông? 7. Amâo djŏ hĕ jing klei bi mbha mnơ̆ng ƀơ̆ng huă ih hŏng pô êpa, leh anăn atăt ba hlăm sang ih phung ƀun ƀin amâo mâo sang ôh? Tơdah ih ƀuh pô lưng mhlŭn, bi hơô brei gơ̆, leh anăn đăm kui rŏng kơ găp djuê ih pô ôh. 8. Hlăk anăn klei mngač ih srăng mtrang msĕ si ang dar, leh anăn klei bi hlao ih srăng truh djăl. Klei kpă ênô ih srăng nao ti anăp ih, leh anăn klei guh kơang Yêhôwa srăng gak ti tluôn ih. 9. Hlăk anăn ih srăng iêu, leh anăn Yêhôwa srăng lŏ wĭt lač. Ih srăng ur kwưh, leh anăn ñu srăng lač: Nĕ tinei kâo. Tơdah ih mă hĕ knông mơ̆ng krah ih, wăt klei ktrâo kđiêng leh anăn klei blŭ ƀai. 10. Tơdah ih brei mnơ̆ng ƀơ̆ng huă ih pô kơ pô êpa, tơdah ih bi trei mnuih knap mñai, hlăk anăn klei mngač ih srăng ƀlĕ hlăm klei mmăt, leh anăn klei mmăt ih srăng jing msĕ si yang hruê dơ̆ng. 11. Yêhôwa srăng atăt ih nanao, ñu srăng bi trei ih hlăm anôk yang hruê hơr, leh anăn ñu srăng brei klang ih jing ktang. Ih srăng jing msĕ si sa boh war djam arăng krih êa, msĕ si sa akŏ êa amâo thâo khuôt ôh. 12. Arăng srăng lŏ mdơ̆ng anôk hdĭp ih rai leh, ih srăng lŏ rŭ jih atur hđăp mơ̆ng lu ênuk gao leh. Arăng srăng pia kơ ih phung mkra ƀăng hluh mnư̆, phung lŏ mkra êlan mâo sang arăng dôk. Klei djă pioh hruê sabat. Êlan 13. Tơdah ih mdei mă bruă êjai hruê sabat, amâo ngă ôh klei ih čiăng hlăm hruê doh jăk kâo, leh anăn pia hruê sabat jing klei mơak, leh anăn hruê doh jăk Yêhôwa năng arăng mpŭ, leh anăn tơdah ih mpŭ kơ hruê sabat, amâo ngă ôh tui si êlan ih pô, amâo duah ôh klei bi mơak kơ ih pô, kăn blŭ klei hơăi mang rei. 14. Hlăk anăn ih srăng mâo klei mơak hlăm Yêhôwa, leh anăn kâo srăng brei ih đĭ ti anôk dlông hĭn hlăm lăn čar. Kâo srăng čiêm ih hŏng ngăn dưn Yakôp aê ih, kyuadah ƀăng êgei Yêhôwa blŭ leh klei anăn. Kdrêč 59. Klei phung ƀuôn sang hưn klei soh. Êlan 1. Nĕ anei, kngan Yêhôwa amâo jing đŭt ôh tơl ñu amâo dưi bi mtlaih. Knga ñu kăn dăl rei tơl ñu amâo dưi hmư̆ ôh. 2. Ƀiădah klei wê diih yơh bi ktlah leh diih mơ̆ng Aê Diê diih. Klei soh diih yơh mdăp hĕ leh ƀô̆ mta ñu mơ̆ng diih, tơl ñu amâo hmư̆ ôh. 3. Kyuadah kngan diih čhŏ leh hŏng êrah, leh anăn kđiêng diih hŏng klei wê, ƀăng kƀông diih blŭ klei luar, êlah diih blŭ klei ƀai. 4. Amâo mâo sa čô kčŭt hŏng klei kpă ôh, amâo mâo sa čô phat kđi hŏng klei kpă ôh. Diñu knang kơ klei blŭ hơăi mang leh anăn blŭ luar. Diñu mĭn kơ klei jhat leh anăn ngă klei wê. 5. Diñu dôk krăm boh ala pui, leh anăn diñu mñam eh wăk wai. Hlei pô ƀơ̆ng boh diñu djiê yơh. Leh anăn tơdah arăng bi mčah sa asăr, sa drei ala kpơ̆ng kbiă. 6. Eh wăk wai diñu amâo srăng jing čhiăm ao ôh, kăn diñu dưi guôm diñu pô hŏng bruă diñu rei. Bruă diñu jing bruă klei wê, leh anăn bruă kngan diñu ngă jing klei ƀai. 7. Jơ̆ng diñu êran čiăng ngă klei jhat, leh anăn diñu ruăt tuh êrah amâo soh ôh. Klei mĭn diñu jing wê, klei bi luč leh anăn klei bi rai dôk ti êlan diñu. 8. Diñu amâo thâo kral êlan klei êđăp ênang ôh, leh anăn amâo mâo klei kpă ôh hlăm êlan diñu. Diñu brei êlan diñu jing wê. Hlei pô êbat tinăn amâo thâo klei êđăp ênang ôh. 9. Kyuanăn klei kpă dôk kbưi hŏng drei, leh anăn klei kpă ênô amâo dưi hmao drei ôh. Drei duah klei mngač, ƀiădah nĕ anei klei mmăt truh. Drei duah klei kmlăi, ƀiădah drei êbat hlăm klei mmăt. 10. Drei duah êwư mtih msĕ si mnuih bum ală. Drei duah êwư msĕ si phung amâo mâo ală ôh. Drei têč hnêč êjai yang hruê dơ̆ng msĕ si êjai mmăt wai băk. Ti krah phung mâo klei suaih pral, drei jing msĕ si phung djiê. 11. Jih jang drei gruh msĕ si kgâo, drei krao ênguôt msĕ si mgăm. Drei duah klei kpă, ƀiădah amâo mâo ôh. Drei duah klei bi mtlaih, ƀiădah ñu dôk kbưi hŏng drei. 12. Kyuadah klei hmei gao klei bhiăn jing lar ti anăp ih, leh anăn klei soh hmei hưn bi kdơ̆ng hŏng hmei. Klei hmei gao klei bhiăn bi êdah leh, leh anăn hmei thâo kral klei wê hmei. 13. Gao klei bhiăn hngah kơ Yêhôwa, lui wir amâo tui hlue ôh Aê Diê hmei. Blŭ kơ klei ktư̆ juă leh anăn klei bi kdơ̆ng, mĭn leh anăn ha blŭ klei luar mơ̆ng ai tiê. 14. Klei kpă kdŭn đuĕ leh, leh anăn klei kpă ênô dôk kbưi. Kyuadah klei sĭt nik êbuh leh hlăm êlan dơ̆ng, leh anăn klei kpă ênô amâo dưi mŭt ôh. 15. Hmei kƀah klei sĭt nik, leh anăn hlei pô đuĕ mơ̆ng klei jhat mjing ñu pô mnơ̆ng arăng plah. Yêhôwa ƀuh klei anăn, leh anăn klei anăn bi ênguôt ñu, kyua amâo mâo klei kpă ôh. 16. Ñu ƀuh amâo mâo sa čô mnuih ôh, ñu bi kngăr kyua amâo mâo pô đru dŏng brei. Hlăk anăn hŏng păl ñu pô ñu bi truh klei bi mtlaih, leh anăn klei kpă ênô ñu pô krơ̆ng ñu. 17. Ñu hơô klei kpă ênô msĕ si sa blah ao msei, leh anăn ñu đua đuôn klei bi mtlaih. Ñu hơô klei rŭ ênua jing čhiăm ao, leh anăn ñu guôm ñu pô hŏng klei hur har jing sa blah ao kpal. 18. Ñu srăng bi wĭt kơ grăp čô tui si bruă gơ̆, klei ngêñ kơ phung bi kdơ̆ng hŏng ñu, klei mưn jhat kơ phung roh ñu. Ñu srăng bi wĭt klei msĕ kơ jih jang plao ksĭ. 19. Snăn digơ̆ srăng huĭ kơ anăn Yêhôwa dơ̆ng mơ̆ng yŭ, leh anăn mpŭ kơ klei guh kơang ñu mơ̆ng anôk yang hruê ƀlĕ. Kyuadah ñu srăng hriê msĕ si êa hnoh êtăng, angĭn Yêhôwa kpuh mđung. 20. Leh anăn pô bi tui srăng hriê kơ ƀuôn Siôn, kơ phung hlăm sang Yakôp wir đuĕ mơ̆ng klei soh, Yêhôwa lač. 21. Bi kâo dê, anei jing klei kâo bi mguôp hŏng diñu, Yêhôwa lač. Mngăt Myang kâo pô dôk ti dlông diih, leh anăn klei kâo blŭ kâo dưm leh hlăm ƀăng êgei ih amâo srăng kbiă đuĕ ôh mơ̆ng ƀăng êgei ih, wăt mơ̆ng ƀăng êgei phung anak ih, kăn kbiă rei mơ̆ng ƀăng êgei phung čô ih mơ̆ng ară anei truh kơ hlŏng lar, Yêhôwa lač. Kdrêč 60. Klei guh kơang Siôn hruê êdei. Êlan 1. Kgŭ bĕ, mtrang bĕ, kyuadah klei mngač ih truh leh, leh anăn klei guh kơang Yêhôwa ƀlĕ leh ti dlông ih. 2. Kyuadah nĕ anei, klei mmăt guôm lăn ala, leh anăn klei mmăt kpal guôm phung ƀuôn sang. Ƀiădah Yêhôwa kgŭ ti dlông ih, leh anăn arăng srăng ƀuh klei guh kơang ñu ti dlông ih. 3. Phung găp djuê mnuih srăng hriê kơ klei mngač ih, leh anăn phung mtao kơ klei kmlăi klei ih kgŭ. 4. Angưr bĕ ală ih leh anăn dlăng jŭm dar, jih jang diñu bi kƀĭn mbĭt hriê kơ ih. Phung anak êkei ih hriê mơ̆ng kbưi, leh anăn arăng pŭ ti păl phung anak mniê ih. 5. Hlăk anăn ih srăng ƀuh leh anăn mtrang mngač, leh anăn ai tiê ih srăng kpư̆ leh anăn hơ̆k mơak. Kyuadah mơ̆ng êbeh dlai mơ̆ng êa ksĭ arăng srăng ba kơ ih, ngăn drăp phung găp djuê mnuih srăng hriê kơ ih. 6. Lu aseh samô srăng guôm lăn čar ih, lu êdeh aseh samô mơ̆ng čar Madian leh anăn čar Êjip, leh anăn čar Êpha. Jih jang aseh samô mơ̆ng čar Sêba srăng hriê. Diñu srăng mdiăng ba mah leh anăn mnơ̆ng ƀâo mngưi, leh anăn srăng hưn klei bi mni kơ Yêhôwa. 7. Jih jang biăp bê mơ̆ng čar Kêdar srăng bi kƀĭn kơ ih. Jih jang biăp knô mơ̆ng čar Nêbaôt srăng mă bruă kơ ih. Kâo srăng tŭ arăng myơr diñu ti knưl kâo. Kâo srăng bi siam sang klei guh kơang kâo. 8. Hlei phung anei phiơr msĕ si knam, msĕ si mgăm kơ hruh diñu? 9. Sĭt nik phung ƀuôn sang plao ksĭ srăng guôn kơ kâo, leh anăn kŭmpăn mơ̆ng čar Tarsis hriê êlâo, čiăng atăt phung anak êkei ih mơ̆ng kbưi, mbĭt hŏng prăk leh anăn mah diñu, pioh kơ anăn Yêhôwa Aê Diê ih, leh anăn pioh kơ Pô Doh Jăk Israel, kyuadah ñu brei leh klei guh kơang kơ ih. 10. Phung tue srăng lŏ mdơ̆ng mnư̆ ih, leh anăn phung mtao diñu srăng mă bruă kơ ih. Wăt tơdah kâo čăm ih leh êjai kâo ngêñ, ƀiădah êjai pap kơ ih kâo srăng ngă jăk kơ ih. 11. Ƀăng jang ih srăng ăt dôk pŏk nanao, hruê mlam arăng amâo srăng kđăl diñu ôh, čiăng kơ arăng dưi ba kơ ih ngăn drăp phung găp djuê mnuih, leh anăn phung mtao diñu arăng đoh ba hŏng klei dưi. 12. Kyuadah găp djuê leh anăn ƀuôn ala mtao amâo čiăng mă bruă kơ ih ôh srăng rai tuč. Arăng srăng bi rai hĕ phung găp djuê anăn jih nguêč. 13. Klei guh kơang čar Liƀan srăng hriê kơ ih, ana kyâo čiprơ, kyâo hngô, leh anăn kyâo buis, čiăng bi siam adŭ doh jăk kâo, leh anăn kâo srăng bi guh kơang anôk kâo trông jơ̆ng. 14. Phung anak êkei phung ktư̆ juă ih srăng hriê lua kkuh kơ ih, leh anăn jih jang phung bi êmut kơ ih srăng buôn ti anăp jơ̆ng ih. Diñu srăng pia ih ƀuôn Yêhôwa, ƀuôn Siôn kơ Pô Doh Jăk Israel. 15. Wăt tơdah arăng lui leh anăn bi êmut kơ ih leh, snăn amâo mâo pô găn ti krah ih ôh. Kâo srăng brei ih jing kdrăp dôk nanao, klei hơ̆k mơak hlăm jih jang ênuk. 16. Ih srăng mnăm êa ksâo jih jang phung găp djuê mnuih, wăt jih jang phung mtao srăng bi êmam ih. Hlăk anăn ih srăng thâo kâo gơ̆ Yêhôwa, jing Pô bi mtlaih ih, Pô bi tui ih, Pô Myang phung Yakôp. 17. Hrô kơ kông kâo srăng ba mah, hrô kơ msei kâo srăng ba prăk, hrô kơ kyâo mâo kông, leh anăn hrô kơ boh tâo mâo msei. Kâo srăng brei klei êđăp ênang jing khua prŏng ih, leh anăn klei kpă ênô ih jing khua kiă kriê ih. 18. Arăng amâo srăng lŏ hmư̆ ôh klei jhat ƀai hlăm čar ih, kăn mâo klei bi luč leh anăn klei bi rai leh hlăm knông lăn ih. Ih srăng pia mnư̆ ih klei bi mtlaih, leh anăn ƀăng jang ih klei bi mni. 19. Yang hruê amâo srăng lŏ jing klei mngač kơ ih êjai hruê ôh, mlan kăn srăng brei rei klei mngač ñu mtrang kơ ih êjai mlam, ƀiădah Yêhôwa srăng jing klei mngač ih hlŏng lar, Aê Diê ih srăng jing klei guh kơang ih. 20. Yang hruê ih amâo srăng lŏ lĕ ôh, mlan ih kăn srăng đuĕ rei, kyuadah Yêhôwa srăng jing klei mngač ih hlŏng lar, leh anăn hruê ih kơŭ kyăm srăng ruê̆. 21. Hlăk anăn jih jang phung ƀuôn sang ih srăng jing kpă sơăi, diñu srăng dưn čar nanao hlŏng lar. Diñu jing kƀiêng kâo pla leh, bruă kngan kâo ngă leh, čiăng kơ kâo mâo klei guh kơang. 22. Pô ƀiă hĭn srăng jing sa phung ƀuôn sang, leh anăn pô điêt hĭn srăng jing sa găp djuê mnuih ktang. Kâo jing Yêhôwa, kâo srăng bi truh djăl klei anăn hlăm ênuk ñu. Kdrêč 61. Klei mrâo mrang jăk kơ klei bi mtlaih Siôn. Êlan 1. Mngăt Myang Khua Yang Yêhôwa dôk ti kâo, kyuadah Yêhôwa trôč leh êa ƀâo mngưi ti kâo, čiăng hưn klei mrâo mrang jăk kơ phung ƀun ƀin. Ñu tiŏ hriê leh kâo čiăng bi hlao phung mâo ai tiê ênguôt, čiăng hưn klei êngiê kơ phung mnă, leh anăn klei pŏk sang mnă kơ phung arăng krư̆. 2. Čiăng hưn thŭn Yêhôwa pap, leh anăn hruê Aê Diê drei rŭ ênua, čiăng bi juh jih jang phung kơŭ kyăm. 3. Čiăng brei kơ phung kơŭ kyăm hlăm ƀuôn Siôn, čiăng brei kơ diñu kuang mnga hrô kơ êa ƀâo mngưi, klei hơ̆k hrô kơ klei kơŭ kyăm, čhiăm ao klei bi mni hrô kơ klei mĭn êdu ai. Arăng srăng pia diñu kyâo klei kpă ênô mnơ̆ng Yêhôwa pla leh, čiăng kơ Yêhôwa dưi mâo klei guh kơang. 4. Diñu srăng lŏ mdơ̆ng anôk hđăp rai leh, diñu srăng lŏ rŭ mnơ̆ng hđăp jing ênguôl leh, diñu srăng lŏ mkra jih jang ƀuôn rai leh, jing ênguôl lu ênuk leh. 5. Phung tue srăng dôk tinăn čiêm biăp bê diih. Phung tue srăng jing phung kai hma diih leh anăn kiă phŭn boh kriăk ƀâo diih. 6. Ƀiădah arăng srăng pia diih phung khua ngă yang Yêhôwa, arăng srăng pia diih phung dĭng buăl Aê Diê drei. Diih srăng ƀơ̆ng klei mdrŏng phung găp djuê mnuih, leh anăn diih srăng bi mni kơ diih pô hŏng klei mdrŏng diñu. 7. Hrô kơ klei diih hêñ, diih srăng mâo dua tal klei mdrŏng. Hrô kơ klei arăng amâo mpŭ ôh, diih srăng hơ̆k mơak hŏng kdrêč bi mbha kơ diih. Kyuanăn diih srăng mâo dua tal lu hĭn mnơ̆ng anăn hlăm čar diih, leh anăn klei hơ̆k mơak diih srăng dôk hlŏng lar. 8. Kyuadah kâo gơ̆ Yêhôwa khăp kơ klei kpă, kâo bi êmut kơ klei tlĕ leh anăn klei wê. Hŏng klei sĭt suôr kâo srăng brei klei mưn kơ diñu, leh anăn kâo srăng ngă hŏng diñu klei bi mguôp hlŏng lar. 9. Arăng srăng thâo kral phung anak čô diñu ti krah phung găp djuê mnuih, leh anăn phung čô čĕ diñu ti krah phung ƀuôn sang. Jih jang phung ƀuh diñu srăng thâo săng diñu jing sa phung ƀuôn sang Yêhôwa hơêč hmưi leh. 10. Kâo srăng hơ̆k mơak snăk hlăm Yêhôwa, mngăt kâo srăng bŏ hŏng klei hơ̆k kdơ̆k hlăm Aê Diê kâo, kyuadah ñu bi hơô leh kâo hŏng čhiăm ao klei bi mtlaih, ñu guôm leh kâo hŏng ao jhung klei kpă ênô, msĕ si êkei dôk mô̆ mprăp ñu pô hŏng kwang mnga, msĕ si sa čô mniê dôk ung mprăp ñu pô hŏng boh tâo yuôm ñu. 11. Kyuadah msĕ si lăn bi đuh mnơ̆ng, leh anăn msĕ si war djam bi čăt mjeh arăng rah leh hlăm ñu, msĕ snăn mơh Khua Yang Yêhôwa srăng bi truh klei kpă ênô leh anăn klei bi mni ti anăp jih jang găp djuê mnuih. Kdrêč 62, êlan 1. Kyua ƀuôn Siôn kâo amâo srăng dôk ñăt ôh, kyua ƀuôn Yêrusalem kâo amâo srăng mdei ôh, tơl klei kpă ênô ñu mtrang msĕ si klei mngač, leh anăn klei bi mtlaih ñu msĕ si pui arôk dôk trơ̆ng. 2. Phung găp djuê mnuih srăng ƀuh klei kpă ênô ih, leh anăn jih jang phung mtao srăng ƀuh klei guh kơang ih, leh anăn arăng srăng pia ih hŏng anăn mrâo Yêhôwa pô srăng brei. 3. Ih srăng jing sa boh đuôn klei siam hlăm kngan Yêhôwa, leh anăn đuôn mtao hlăm kngan Aê Diê ih. 4. Arăng amâo srăng lŏ pia ôh ih pô arăng lui, Leh anăn arăng amâo srăng lŏ pia ôh čar ih Ênguôl, ƀiădah arăng srăng pia ih Kâo Mơak Hŏng Ñu, leh anăn arăng srăng pia Lăn Ih Bi Kuôl Leh. Kyuadah Yêhôwa srăng mâo klei mơak hŏng ih, leh anăn lăn ih srăng mâo klei bi kuôl. 5. Kyuadah msĕ si sa čô êkei hlăk ai dôk mô̆ sa čô mniê êra hrông, msĕ snăn mơh phung anak êkei ih srăng dôk hŏng ih. Leh anăn msĕ si êkei dôk mô̆ hơ̆k mơak kyua mniê ñu dôk, msĕ snăn mơh Aê Diê ih srăng hơ̆k mơak kyua ih. 6. Ơ ƀuôn Yêrusalem, kâo dưm leh phung gak ti dlông mnư̆ ih, hruê mlam diñu amâo srăng dôk êñăt ôh. Ơ diih phung brei Yêhôwa hdơr, đăm dôk mdei ôh. 7. Leh anăn đăm brei Yêhôwa mdei ôh tơl ñu bi kjăp ƀuôn Yêrusalem, leh anăn mjing gơ̆ ƀuôn arăng bi mni hlăm lăn ala. 8. Yêhôwa kat asei leh hŏng kngan hnuă ñu, leh anăn hŏng păl myang ñu. Kâo amâo srăng lŏ brei ôh mdiê ih jing mnơ̆ng ƀơ̆ng huă kơ phung roh ih, leh anăn phung tue amâo srăng lŏ mnăm ôh êa boh kriăk ƀâo ih, boh mơ̆ng bruă ih. 9. Ƀiădah phung mkăm pioh leh mdiê srăng huă gơ̆, leh anăn bi mni kơ Yêhôwa, leh anăn phung pĕ leh boh kriăk ƀâo srăng mnăm êa gơ̆ hlăm wăl sang adŭ doh jăk kâo. 10. Găn bĕ, găn bĕ ƀăng jang, mkra bĕ êlan kơ phung ƀuôn sang, bi dap bĕ, bi dap bĕ êlan prŏng, mă mđuĕ hĕ boh tâo. Mđĭ bĕ čhiăm gru kơ phung găp djuê mnuih. 11. Nĕ anei, Yêhôwa hưn leh truh ti knhal lăn ala: Lač bĕ kơ anak mniê ƀuôn Siôn, Nĕ anei, Pô Bi Mtlaih ih hriê! Nĕ anei, ñu djă ba klei mưn leh anăn mnơ̆ng brei kơ arăng. 12. Arăng srăng pia diñu phung ƀuôn sang doh jăk, phung Yêhôwa bi tui leh, leh anăn arăng srăng pia ih pô arăng duah, ƀuôn amâo lŏ dôk ênguôl ôh. Kdrêč 63. Hruê Yêhôwa rŭ ênua. Êlan 1. Hlei pô anei hriê mơ̆ng čar Êđôm, mơ̆ng ƀuôn Bôsra, hơô čhiăm ao hrah, čhiăm ao guh kơang, êbat phă anăp hŏng klei ktang myang ñu? Kâo gơ̆ yơh pô hưn klei kpă ênô, pô myang dưi bi mtlaih. 2. Si ngă čhiăm ao ih hrah, jing msĕ si čhiăm ao pô juă boh kriăk ƀâo hlăm mbrŏng? 3. Kâo juă leh mbrŏng êa boh kriăk ƀâo hjăn kâo, leh anăn amâo mâo sa čô phung ƀuôn sang mbĭt hŏng kâo ôh. Kâo juă diñu leh hŏng klei kâo ăl, kâo ktrăm diñu leh hŏng klei kâo ngêñ. Êrah diñu kčăi ti čhiăm ao kâo, leh anăn kâo bi giă leh jih jang čhiăm ao kâo. 4. Kyuadah ai tiê kâo mĭn kơ hruê rŭ ênua, leh anăn thŭn kâo bi tui truh leh. 5. Kâo dlăng, ƀiădah amâo mâo pô đru ôh. Kâo bi kngăr kyuadah amâo mâo pô đru krơ̆ng ôh. Snăn păl kâo pô bi truh klei bi mtlaih, leh anăn klei kâo ngêñ krơ̆ng kâo. 6. Kâo juă leh phung găp djuê mnuih hŏng klei kâo ăl. Kâo brei diñu kpiê ruă leh hŏng klei kâo ngêñ, leh anăn kâo tuh leh êrah diñu ti lăn. Klei Yêhôwa ngă jăk kơ phung Israel. Êlan 7. Kâo srăng yăl dliê klei jăk Yêhôwa, klei bi mni kơ Yêhôwa, tui si jih klei Yêhôwa ngă brei leh kơ drei, leh anăn klei ñu ngă jăk lu kơ sang Israel, klei ñu brei leh kơ digơ̆ tui si klei ñu pap leh anăn ngă jăk êbeh dlai. 8. Kyuadah ñu lač leh, Sĭt nik digơ̆ jing phung ƀuôn sang kâo, phung anak amâo srăng ngă hŏng klei luar ôh. Snăn ñu jing leh pô bi mtlaih digơ̆. 9. Hlăm jih jang klei knap mñai digơ̆, ñu mâo klei knap mơh, leh anăn dĭng buăl jăk ñu dôk mbĭt bi mtlaih leh digơ̆. Hŏng klei ñu khăp leh anăn pap ñu bi tui leh digơ̆. Ñu pŭ ba digơ̆ jih jang hruê ênuk đưm. 10. Ƀiădah digơ̆ bi kdơ̆ng leh anăn bi ênguôt leh Yang Mngăt Doh Jăk ñu. Kyuanăn ñu lŏ wir jing roh digơ̆, ñu pô bi blah hŏng digơ̆. 11. Leh anăn phung ƀuôn sang ñu hdơr kơ hruê ênuk đưm, leh anăn kơ Môis dĭng buăl ñu, ti pô brei diñu kbiă đĭ mơ̆ng êa ksĭ mbĭt hŏng mgăt biăp kơ phung biăp ñu, ti pô dưm leh ya mngăt doh jăk ñu ti krah digơ̆. 12. Pô bi êdah klei ktang guh kơang ñu tĭng hnuă Môis, pô bi kah êa ti anăp digơ̆, čiăng mjing kơ ñu pô anăn hing ang hlŏng lar. 13. Pô atăt digơ̆ găn anôk êlam msĕ si sa drei aseh hlăm kdrăn tač, digơ̆ amâo tač hnêč ôh. 14. Msĕ si êmô trŭn nao kơ tlung, Mngăt Myang Yêhôwa brei kơ diñu klei mdei. Snăn ih atăt leh phung ƀuôn sang ih, čiăng mjing kơ ih pô anăn guh kơang. Klei wah lač akâo klei pap leh anăn klei đru. Êlan 15. Kkui iêp mơ̆ng adiê leh anăn dlăng mơ̆ng anôk ih dôk doh jăk leh anăn guh kơang, ti klei hur har ih leh anăn bruă myang ih, ih amâo lŏ bi êdah kơ hmei ôh klei ih khăp leh anăn pap. 16. Kyuadah ih jing ama hmei, wăt tơdah Abraham amâo thâo klei hmei ôh, leh anăn Israel kăn thâo kral hmei rei. Ơ Yêhôwa, ih yơh jing ama hmei, mơ̆ng ênuk hlŏng lar anăn ih jing pô bi tui hmei. 17. Ơ Yêhôwa, si ngă ih brei hmei klah đuĕ mơ̆ng êlan ih, leh anăn bi khăng hĕ ai tiê hmei tơl hmei amâo lŏ huĭ mpŭ kơ ih ôh? Lŏ wĭt bĕ kyua phung dĭng buăl ih, phung găp djuê ngăn dưn ih. 18. Phung ƀuôn sang doh jăk ih mâo leh adŭ doh jăk ih mbhiâo, ƀiădah ară anei phung roh hmei juă leh adŭ anăn. Hmei jing leh msĕ si phung ih amâo tuôm kiă kriê ôh, msĕ si phung arăng amâo pia hŏng anăn ih ôh. Kdrêč 64, êlan 1. Ơ, čiăng snăk kơ ih hiêk phung adiê leh anăn trŭn hriê, čiăng kơ phung čư̆ ktư̆ mgei ti anăp ih. 2. Msĕ si pui ƀơ̆ng adhan krô, msĕ si pui bi ktơ̆ng êa, čiăng brei phung roh ih thâo anăn ih, čiăng kơ phung găp djuê mnuih ktư̆ yơ̆ng ti anăp ih. 3. Tơdah ih ngă mnơ̆ng bi huĭ hmei amâo yŏng mĭn ôh, ih trŭn leh anăn phung čư̆ ktư̆ mgei ti anăp ih. 4. Mơ̆ng ênuk đưm arăng amâo tuôm hmư̆ ôh, kăn ală tuôm ƀuh rei Aê Diê ti êngao ih, pô mă bruă đru phung dôk guôn ñu. 5. Ih tŭ drông pô mă bruă kpă ênô hŏng klei hơ̆k, phung hdơr kơ ih hlăm êlan ih. Nĕ anei, ih ngêñ leh kyua hmei ngă soh leh, sui leh hmei dôk ngă soh, leh anăn hmei srăng mâo klei bi mtlaih mơ̆? 6. Jih jang hmei jing leh msĕ si pô amâo doh, leh anăn jih bruă kpă ênô hmei jing msĕ si čhiăm ao čhŏ leh. Jih jang hmei dliu msĕ si hla kyâo, leh anăn klei wê hmei kpuh mđung hmei msĕ si angĭn. 7. Amâo mâo pô iêu wah lač kơ anăn ih ôh, kăn mâo pô mdih pĭt čiăng bi mguôp hŏng ih rei, kyuadah ih mdăp leh ƀô̆ mta ih kơ hmei, leh anăn ih jao leh hmei kơ klei myang klei wê hmei. 8. Ƀiădah, Ơ Yêhôwa, ih ăt jing Ama hmei, hmei jing lăn lŭ, leh anăn ih jing pô mmai hmei. Jih jang hmei jing bruă kngan ih ngă. 9. Ơ Yêhôwa, đăm ngêñ êgao hnơ̆ng ôh, kăn hdơr hlŏng lar rei kơ klei wê hmei. Nĕ anei, dlăng bĕ, jih jang hmei jing phung ƀuôn sang ih. 10. Jih jang ƀuôn doh jăk ih jing hĕ kdrăn tač, wăt čư̆ Siôn mơh jing hĕ kdrăn tač, ƀuôn Yêrusalem jing ênguôl. 11. Sang yang hmei doh jăk leh anăn siam, anôk phung aê hmei bi mni kơ ih, arăng čuh leh hŏng pui. Jih jang mnơ̆ng yuôm hmei jing mnơ̆ng rai leh. 12. Ơ Yêhôwa, ih srăng hngah mơ̆ amâo đru ôh kyua jih klei anăn? Ih srăng dôk ñăt leh anăn bi knap hmei êgao hnơ̆ng mơ̆? Kdrêč 65. Klei bi kmhal kơ phung bi kdơ̆ng. Êlan 1. Kâo bi êdah kâo pô kơ phung amâo tuôm duah êmuh kơ kâo ôh. Phung amâo tuôm duah kâo ôh ƀuh kâo leh. Kâo lač: Nĕ tinei kâo, nĕ tinei kâo, kơ sa găp djuê mnuih amâo tuôm iêu wah lač kơ anăn kâo ôh. 2. Kâo yơr leh kngan kâo jih hruê kơ sa phung ƀuôn sang khăng bi kdơ̆ng, phung êbat hlăm êlan amâo jăk tui si klei mĭn diñu pô. 3. Sa phung ƀuôn sang bi mčhur ai ngêñ kâo nanao. Wăt ti anăp ƀô̆ mta kâo diñu ngă yang hlăm war djam, leh anăn čuh mnơ̆ng ƀâo mngưi ti dlông lăn čeh. 4. Phung dôk gŭ hlăm anôk msat leh anăn dôk jih mlam hlăm anôk hgăm, phung ƀơ̆ng čĭm ŭn leh anăn pioh hlăm jam diñu čĭm amâo doh. 5. Diñu lač: Ñĕ bĕ ih, đăm hriê giăm kâo ôh, kyuadah kâo jing doh jăk hĭn kơ ih. Phung anăn jing msĕ si săp pui hlăm ƀăng adŭng kâo, msĕ si pui dôk trơ̆ng jih hruê. 6. Nĕ anei, mâo klei čih leh ti anăp kâo: Kâo amâo srăng dôk ñăt ôh, ƀiădah kâo srăng phat kđi sĭt nik. Kâo srăng phat kđi ngă kơ diñu kyua klei wê diñu. 7. Leh anăn klei wê phung aê diñu mbĭt, Yêhôwa lač, kyuadah diñu čuh leh mnơ̆ng ƀâo mngưi ti dlông čư̆, leh anăn dlao wač kơ kâo ti dlông kbuôn. Kâo srăng mkă klei phat kđi bi ênŭm diñu, tui si bruă diñu ngă leh mphŭn dô. 8. Snei Yêhôwa lač: Msĕ si mâo êa boh kriăk ƀâo hlăm kmrŭ, leh anăn arăng lač, Đăm bi rai gơ̆ ôh, kyuadah ăt mâo klei jăk jĭn hlăm gơ̆. Msĕ snăn mơh kâo srăng ngă kyua phung dĭng buăl kâo, leh anăn amâo bi rai jih jang diñu ôh. 9. Kâo srăng brei Yakôp mâo phung anak čô, leh anăn brei Yuđa mâo phung dưn ngăn čư̆ kâo. Phung kâo ruah srăng dưn čar anăn, leh anăn phung dĭng buăl kâo srăng dôk tinăn. 10. Lăn dap Sarôn srăng jing anôk kdrăn rơ̆k kơ biăp, leh anăn tlung Akôr srăng jing anôk kơ êmô đih, anôk pioh kơ phung ƀuôn sang kâo duah kâo leh. 11. Ƀiădah bi kơ diih, phung lui wir leh Yêhôwa, phung wơr bĭt čư̆ doh jăk kâo, phung mkra jhưng huă kơ Gat, leh anăn bi bŏ kčok hŏng êa boh kriăk ƀâo bi lŭk leh Mêni. 12. Kâo srăng čuăn pioh diih kơ đao gưm, leh anăn jih jang diih srăng buôn tŭ klei arăng bi mdjiê, kyuadah diih amâo lŏ wĭt lač ôh tơdah kâo iêu. Tơdah kâo blŭ diih amâo hmư̆ ôh, ƀiădah diih ngă leh klei jhat ti anăp ală kâo, leh anăn diih ruah leh čiăng ngă klei amâo bi mơak kơ kâo ôh. 13. Kyuanăn Khua Yang Yêhôwa lač snei: Nĕ anei, phung dĭng buăl kâo srăng ƀơ̆ng huă, ƀiădah diih srăng êpa. Nĕ anei, phung dĭng buăl kâo srăng mnăm, ƀiădah diih srăng mhao. Nĕ anei, phung dĭng buăl kâo srăng hơ̆k mơak, ƀiădah diih srăng mâo klei hêñ. 14. Nĕ anei, phung dĭng buăl kâo srăng mmuñ kyua ai tiê hơ̆k, ƀiădah diih srăng ur krao kyua ruă ai tiê, leh anăn srăng čŏk hia kyua klei ênguôt ktrŏ. 15. Phung kâo ruah leh srăng yua anăn diih čiăng tăm pah kơ arăng, leh anăn Khua Yang Yêhôwa srăng bi mdjiê diih, ƀiădah ñu srăng pia phung dĭng buăl ñu hŏng anăn mkăn. 16. Leh anăn hlei pô hơêč hmưi hlăm čar srăng hơêč hmưi hŏng anăn Aê Diê kơ klei sĭt nik, leh anăn hlei pô kat asei hlăm čar srăng kat asei hŏng anăn Aê Diê kơ klei sĭt nik. Kyuadah kâo srăng wơr bĭt klei rŭng răng mphŭn dô, leh anăn kâo amâo lŏ dlăng kơ klei anăn ôh. Adiê mrâo leh anăn lăn ala mrâo. Êlan 17. Kyuadah nĕ anei, kâo hrih adiê mrâo leh anăn lăn ala mrâo. Arăng amâo srăng lŏ hdơr ôh kơ mnơ̆ng mphŭn dô, kăn arăng lŏ mĭn kơ mnơ̆ng anăn rei. 18. Ƀiădah hơ̆k mơak bĕ diih nanao kyua mnơ̆ng kâo hrih. Kyuadah nĕ anei, kâo hrih ƀuôn Yêrusalem jing klei hơ̆k, leh anăn phung ƀuôn sang ñu jing klei mơak. 19. Kâo srăng hơ̆k kyua ƀuôn Yêrusalem, leh anăn mơak kyua phung ƀuôn sang kâo. Tinăn arăng amâo srăng lŏ hmư̆ asăp hia leh anăn asăp ur krao ôh. 20. Amâo srăng lŏ mâo tinăn ôh hđeh ĭ dôk hdĭp knŏng bhiâo, kăn mâo rei khua mduôn amâo dôk hdĭp mduôn jŏk. Kyuadah tơdah djiê hlăk mâo 100 thŭn, ăt yap jing hlăk ai. Leh anăn pô ngă soh hlăk 100 thŭn arăng srăng yap pô mâo klei tăm pah. 21. Diñu srăng mdơ̆ng sang leh anăn dôk tinăn. Diñu srăng pla đang boh kriăk ƀâo leh anăn ƀơ̆ng boh gơ̆. 22. Diñu amâo srăng lŏ mdơ̆ng sang leh anăn pô mkăn dôk ôh. Diñu amâo srăng lŏ pla phŭn boh kriăk ƀâo leh anăn pô mkăn ƀơ̆ng boh gơ̆ ôh. Kyuadah hruê phung ƀuôn sang kâo dôk hdĭp, srăng jing msĕ si hruê ana kyâo dôk hdĭp, leh anăn phung kâo ruah srăng hơ̆k mơak sui kơ bruă kngan diñu ngă. 23. Diñu amâo srăng mă bruă hơăi mang ôh, kăn diñu srăng kkiêng anak kơ klei bi rai rei, kyuadah ñu srăng jing djuê ana kơ phung mâo leh klei Yêhôwa hơêč hmưi, wăt phung čô čĕ diñu mbĭt. 24. Êlâo diñu iêu wah lač, kâo srăng lŏ wĭt lač. Êjai diñu ăt dôk blŭ, kâo srăng hmư̆. 25. Asâo tan leh anăn êđai biăp srăng ƀơ̆ng rơ̆k mbĭt, êmông gu srăng ƀơ̆ng adrăng msĕ si êmô, ƀiădah ala srăng ƀơ̆ng ƀruih lăn, diñu amâo srăng bi ruă, kăn bi rai rei ti jih čư̆ doh jăk kâo, Yêhôwa lač. Kdrêč 66. Klei Yêhôwa phat kđi leh anăn klei Siôn čăt đĭ lu hruê êdei. Êlan 1. Snei Yêhôwa lač: Adiê jing jhưng mtao kâo, leh anăn lăn ala jing mdhô̆ kâo trông jơ̆ng. Snăn ti sang diih čiăng mdơ̆ng kơ kâo, leh anăn ti anôk kâo srăng mdei? 2. Kyuadah kngan kâo ngă leh jih jang mnơ̆ng anăn sơăi, snăn jih jang mnơ̆ng anăn jing leh, Yêhôwa lač. Ƀiădah kơ mnuih msĕ snei kâo srăng dlăng, pô luă gŭ leh anăn ênguôt kơ klei soh, leh anăn ktư̆ yơ̆ng kơ klei kâo blŭ. 3. Hlei pô bi mdjiê sa drei êmô jing msĕ si pô bi mdjiê sa čô mnuih. Hlei pô ngă yang hŏng êđai biăp jing msĕ si pô bi joh kkuê asâo. Hlei pô myơr mnơ̆ng kpŭng ƀhĭ jing msĕ si pô myơr êrah ŭn. Hlei pô čuh mnơ̆ng ƀâo mngưi jing msĕ si pô kkuh mpŭ kơ rup yang. Phung anăn ruah leh êlan diñu pô, leh anăn mngăt diñu mơak hlăm klei diñu ngă klei kâo bi êmut kheh. 4. Kâo msĕ mơh srăng ruah klei bi knap kơ diñu, leh anăn bi truh kơ diñu klei diñu huĭ, kyuadah tơdah kâo iêu, amâo mâo pô lŏ wĭt lač ôh. Tơdah kâo blŭ, diñu amâo hmư̆ ôh, ƀiădah diñu ngă leh klei jhat ti anăp ală kâo, leh anăn ruah klei amâo bi mơak kơ kâo ôh. 5. Hmư̆ bĕ klei Yêhôwa blŭ, Ơ diih phung ktư̆ yơ̆ng kơ klei ñu blŭ, phung ayŏng adei diih bi êmut kơ diih, leh anăn suôt diih kyua anăn kâo. Diñu lač leh, Brei Yêhôwa mâo klei guh kơang, čiăng kơ hmei dưi ƀuh klei hơ̆k mơak diih. Ƀiădah diñu yơh arăng srăng bi hêñ. 6. Hmư̆ bĕ, mâo asăp hao hao mơ̆ng ƀuôn prŏng, mâo ênai mơ̆ng sang yang Yuđa. Ñu jing asăp Yêhôwa bi wĭt klei phat kđi kơ phung roh ñu. 7. Êlâo ñu ruă kkiêng, ñu truh tian leh. Êlâo kơ klei ruă truh kơ ñu, ñu kkiêng leh kơ sa čô anak êkei. 8. Hlei tuôm hmư̆ leh klei msĕ snăn? Hlei tuôm ƀuh leh mnơ̆ng msĕ snăn? Arăng srăng mkŏ mjing mơ̆ sa boh čar hlăm sa hruê? Arăng srăng mkŏ mjing mơ̆ sa găp djuê mnuih bhiâo riâo rit? Kyuadah tơdah ƀuôn Siôn dơ̆ng đih pui, ñu kkiêng kơ phung anak ñu. 9. Kâo srăng brei mmông kkiêng truh, leh anăn amâo brei kkiêng mơ̆? Yêhôwa lač. Kâo pô brei arăng dưi kkiêng, snăn kâo srăng ghă kkiêng mơ̆? Aê Diê ih lač. 10. Hơ̆k bĕ mbĭt hŏng ƀuôn Yêrusalem, leh anăn dôk mơak kyua ñu. Ơ jih jang phung diih khăp kơ ñu, hơ̆k mơak bĕ mbĭt hŏng ñu, Ơ jih jang phung diih kơŭ kyăm kơ ñu. 11. Kyuadah diih srăng mam leh anăn trei, hŏng ksâo klei ñu bi juh diih srăng mam lu, leh anăn mơak hŏng êa ksâo ñu êbeh dlai. 12. Kyuadah snei Yêhôwa lač: Nĕ anei, kâo srăng mđĭ klei êđăp ênang kơ ñu msĕ si êa krông đoh, leh anăn klei guh kơang kơ phung găp djuê mnuih msĕ si sa êa hnoh dlai hang. Leh anăn diih srăng mam, arăng srăng pŭ diih ti djiêu, leh anăn kthơ̆ng hơuôn diih ti kơŭt. 13. Msĕ si sa čô amĭ bi juh anak ñu, msĕ snăn mơh kâo srăng bi juh diih. Diih srăng mâo klei bi juh hlăm ƀuôn Yêrusalem. 14. Diih srăng ƀuh klei anăn, leh anăn ai tiê diih srăng hơ̆k mơak. Klang diih srăng čăt mda msĕ si rơ̆k, leh anăn arăng srăng thâo kngan Yêhôwa dôk mbĭt hŏng phung dĭng buăl ñu, ƀiădah klei ñu ngêñ dôk ngă kơ phung roh ñu. 15. Kyuadah nĕ anei, Yêhôwa srăng hriê hlăm pui, leh anăn jih jang êdeh aseh ñu srăng jing msĕ si angĭn rŭng. čiăng bi êdah klei ñu ngêñ ktang, leh anăn klei ñu ƀuah hŏng êlah pui. 16. Kyuadah hŏng pui leh anăn hŏng đao gưm yơh Yêhôwa srăng phat kđi jih jang mnuih, leh anăn phung Yêhôwa bi mdjiê srăng jing lu. 17. Phung pioh brei diñu pô leh anăn bi doh diñu pô čiăng mŭt hlăm war djam tui hlue sa čô ti krah phung dôk ƀơ̆ng čĭm ŭn, mnơ̆ng Aê Diê bi êmut kheh, leh anăn kuih srăng rai tuč mbĭt, Yêhôwa lač. 18. Kyuadah kâo thâo kral bruă diñu leh anăn klei diñu mĭn. Kâo srăng hriê bi kƀĭn jih jang phung găp djuê mnuih leh anăn jih jang klei blŭ. Diñu srăng hriê leh anăn ƀuh klei guh kơang kâo. 19. Kâo srăng dưm sa mnơ̆ng bi knăl ti krah diñu, leh anăn mơ̆ng phung diñu ăt dôk kâo srăng tiŏ nao đa đa kơ phung găp djuê mnuih, kơ phung Tarsis, phung Pul, phung Lut, thâo mnah hna, phung Tubal, leh anăn phung Jawan, phung plao êa ksĭ kbưi, phung amâo tuôm hmư̆ ôh klei hing ang kâo, kăn tuôm ƀuh rei klei guh kơang kâo, leh anăn diñu srăng hưn klei guh kơang kâo ti krah phung găp djuê mnuih. 20. Diñu srăng atăt ba jih jang phung ayŏng adei diih mơ̆ng jih jang găp djuê mnuih jing mnơ̆ng myơr kơ Yêhôwa: đĭ aseh, êdeh aseh, đih hlăm êjao, đĭ aseh dliê, leh anăn aseh samô, nao kơ čư̆ doh jăk kâo hlăm ƀuôn Yêrusalem, Yêhôwa lač. Msĕ si phung Israel djă ba mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ hlăm sa boh čeh doh kơ sang Yêhôwa. 21. Đa đa phung diñu ba anăn kâo srăng mă brei jing khua ngă yang leh anăn phung Lêwi, Yêhôwa lač. 22. Kyuadah msĕ si adiê mrâo leh anăn lăn ala mrâo kâo srăng mjing srăng ăt dôk ti anăp kâo, Yêhôwa lač. Msĕ snăn mơh phung anak čô diih leh anăn diih srăng ăt dôk. 23. Mơ̆ng grăp mlan mrâo kơ mlan mrâo, leh anăn mơ̆ng grăp hruê sabat kơ sabat mrâo, jih jang mnuih srăng hriê čiăng kkuh mpŭ ti anăp kâo, Yêhôwa lač. 24. Diñu srăng kbiă nao dlăng kơ atâo phung mnuih bi kdơ̆ng hŏng kâo leh, kyuadah hluăt digơ̆ amâo srăng djiê ôh, pui digơ̆ kăn srăng ram rei, leh anăn jih jang mnuih srăng bi êmut kheh kơ digơ̆.